Samoa e tulaia, ia malamalama ia i le uiga o lo tatou faavae. Sea ea le mafuaaga o nei mau mea ua tutupu, e le o se toe fafagu ea lea lou atunuu. Ia sisi le fua o le manumalo o le talalelei ia Iesu. Ia agiagia o le tagavai mautu e favae alu. Samoa le atunuu. Ua tele faaosoosoga o fanau a pule i le ola, po o le atonu ea le saolotoga. Toe fesili ane lava o faamuamua le Atua o Samoa manuia. Ia sisi le fua o le manumalo o le talalelei ia Iesu. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia, faafetai i le Atua i Lana tausiga ua tatou aulia le aso Lulu, 25 o le masina o Iuni 2025. O le auaunaga ma le tautua lenei a le siufofoga le laumua. Ia alo mai loa le tatou sauniga lotu o le taeao nei, taitaia e le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa Johnsonville. Ia usi mai loa le faafofoga. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao fou. Maleifua maia Samoa le atunuu pele, se i tatou fai tapuaiga faatasi ma au i lo tatou Atua i lenei aso fou. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tatou te amataina ai le tatou tapuaiga faaleaiga. Omai ia, ia outou matamata i galuega a le Atua, e matautia ia i mea na na faia i le fanau a tagata. Na ia liua le sami ma laueleele matutu, na latou sopoia atu le vaitafe i o latou vae. Na tatou fiafia ia te ia i lea mea. Le nuu e, ia outou faafetai atu i lo tatou Atua, ia lagona mai le leo o lona viiga. Tatou tatalo. Matou fanaunau atu Agaga Paia e, afio maia ma lau faauuga mana i o matou loto i lenei aso fou ua matou aunia mai. Faatumu ma faapaiaina ai i matou, ina ia paia ma mamalu ai la matou sauniga a faia nei. Faamanuia i lau upu o le a matou faalogologo i ai, ona o Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le tusi filifilia mo i tatou i lenei taeao, maua ai foi se faamalosiau mo i tatou, e ala foi i lenei aso fou ua tatou aulia mai. Maua le tusi a Kenese i lona mataupu e 22, fia faitauina le fuaiupu e 2, fuaiupu e 4, ma le fuaiupu e 5. Faafofoga o le au faitauina. Ona fetalai mai lea o ia, ia e ave lou atalii, o lou atalii e toatasi, o le ua pele ia te oe, o Isaako lava. Ma e alu i le nuu o Moria, ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mu i lea mea i le tasi mauga, ou te tauina atu ai ia te oe. Ua oo i le aso tolu ona tepa ae lea o Aperamo, ma ua iloa lea mea ae mamao. Ua fai atu foi Aperamo i ona taulelea, tali atu ia i nei ma le asini, a o a'u ma le tama, ma te o i o e tapua'i i ai, i lo matou e fo'i mai ai ia te oulua. O nai fuaiupu e fia faamamafaina e matua i ai se tautalaga, e maua mai i fuaitau sa faitauina e faapea, ave lou atalii o Isaako, ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mu i lea mea i le tasi mauga, ou te tauina atu ai ia te oe. Tali atu ia i nei ma le asini, a o a'u ma le tama, ma te o i o e tapua'i, ma toe o mai ai. A toe faamatalaina faafaigofie nei fuaitau, ona faapea lea, vaai le mauga ou te faasino ia te oe osi ai le taulaga mu, a o a'u ma le tama, ma te o i le mauga e tapua'i ai, ona ma toe o mai ai lea. O le tatou autū o lenei aso ua faaupuina faapea, tautuanā lou mauga tapua'i i le Atua. E le o toe po se lilo i le mea na tupu. Ua aveese atu Lota ma Aperamo e tusa ma le faaaliga mai le Atua. Fanau mai Isamaeli, aveese atu ma Aperamo e tusa ma le fetalaiga a le Atua ia te ia, ia usitai i le mea o lo o manao i ai Sara lana ava. A o lea foi ua fanau mai Isaako, a o lea foi ua fetalai le Atua, e aveese mai le tama ma ia, e osi ai le taulaga. Faapea mai le mau, ave lou atalii pele e toatasi, o lou atalii o Isaako, ma o atu i le nuu o Moria, ma avatu ia te ia i le mea e fai ai le taulaga mu, i le tasi mauga ou te tauina atu ai ia te oe. O lona uiga, ua mautinoa e Aperamo le nuu o Moria lea, ae le i mautinoa le mauga e tapuai ai, pe osi ai le taulaga mu. O le nuu o Moria, e tele ona atu mauga, ma o le nuu e i le itu i matu o Ierusalema. A fua i fetalaiga a le Atua ia Aperamo, alu i le nuu o Moria, o loo i ai le mauga ou te faailoa ia te oe, e osi ai le taulaga mu. O lona uiga, e le o Moria le igoa o le mauga, e tatau ona osi ai le taulaga mu. A o loo i ai le mauga i totonu lava o Moria, e le i faailoaina e le Atua ia Aperamo sona igoa. O manatu ma mafaufauga o le aupopoto o le Tusi Paia, o loo i ai lava le mauga ua faaigoaina o le mauga o Moria. Lea faapea mai, sa fau ai e Solomona le malumalu o Ieova i ona luga, ae ua faapea mai le mau, o le mauga o Kolokota, e le mamao ma le mauga o Moria. O le mauga tonu lea, na ave ai e Aperamo lona atalii e osi ai le taulaga ia Ieova. Ona o le mauga o Kolokota, sa leai sona igoa na mua, na faatoa faaigoaina lea mauga ia Kolokota i le taimi o le tulai mai o Roma, ma ia puleaina le lalolagi i ona po o le Mesia. O le mauga sa tafetotoi ma lepa ai le toto masaa i faasalaga ma sauaga tagata Roma i le aukerisiano. Ua taua la le mauga o Kolokota, o lona uiga, o le mea o i ai le ulupoo. Ae o loo taua foi i Kolokota, o le mauga o Kalevaria, o lona uiga, o le ulupoo. E faapea mai le tala na tulai Aperamo mai loa atu lea mea, ae mamao. Leitioa fatu le pese a le fatu pese i lea mauga, mauga e mamao e, tu ai le satauro, ato o le tiga ma le mā. E le mamao ese le mauga o Kolokota ma le mauga o Olive. E vavalalata mauga ia e lua, ma o le fesootaiga o ia mauga e lua, na afio ifo ai Iesu ma faamaea lana galuega faamisionare i le mauga o Kolokota. A o le mauga o Olive, na toe faaee ai lana malaga ma toe fo'i atu i lona tamā i le lagi, ina ua mavae lona toe tū. O le mauga sa ulua'i pisipisia i le toto o le tama'i mamoepoa, sa auina ifo e le Atua ia Aperamo, e osi ai le taulaga e sui ia Isaako. Lea lava foi ua tatou molimauina, na fasia ai le tama'i mamoe a le Atua, na maligi ai foi lona toto i luga o lea lava mauga, o lona lava alo pele o Iesu Keriso. Ui i lea, e le o le faataua lea o le tatou savali o lenei aso, e taofi ese tagata ma o latou talitonuga, a o le faataua, tautuana, po faapei lou mauga tapuai i le Atua. O ni upu faavaloaga sa tautala ai Aperamo e faapea, ma te o e tapuai, ma toe o mai ai. Ona o le tagata e alu e tapuai, e le tatau ona fo'i fua mai, e tatau ona e fo'i mai ua tumu lau utu faaleagaga ma ua faasaolotoina oe. Lona uiga, e tatau ona fo'i le tagata tapuai ua tupu se mea lelei ma se mea fou i lona tagata, i le faatinoina o lana tapuaiga. O le tāautū o lenei aso e faapea, tautuana lou mauga tapuai i le Atua. E le o toe po se lilo, e eseese uma mauga o loo e auauna ma tatou tapuai atu ai i le Atua. Ua felefele solo ai lagona ma manatu o nisi tagata, po o fea tonu le mauga sao e tatau ona tapuai ai. O le a taatia ia la tatou mauga tapuai o lo e auauna ma tapuai ai nei, ae se i tatou o i le mauga tapuai o Aperamo. Atonu o le a fesoasoani lea mo i tatou, e tapenapena malie ai lou loto ma lou finagalo i au faaiuga tatau e ao ona fai i lau tapuaiga i le va o oe ma lou Atua. Tautuana lou mauga tapuai i le Atua. O le mauga tapuai o Aperamo, muamua, na faalogo ma lagona ai e Aperamo le siufofoga o le Atua. A tatou o e tapuai i le Atua, e taua tele i le tagata tapuai ona ia faalogo ma lagona le Atua i taimi o lana tapuaiga. A e fesili mai ia te au i lenei taeao, e faapefea ona ou lagona le siufofoga o le Atua i taimi o lau tapuaiga? Mea lea e taua tele ai fetalaiga a lo tatou Alii o Iesu Keriso. O e tapuai ia te ia, e ao ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. A e faamaoni i lau tapuaiga i le Atua, e mafai ona e lagonaina le Atua o fetalai ia te oe, e ala i lana upu o lo o laugaina i le faifeau. Ona e toatele tagata e faalogo, ae latou te le lagonaina. Ae le gata i lea, e te lagonaina ma faalogoina le fetalai atu o le Atua, e ala i le musumusuga a lona Agaga Paia i lou loto ma lou agaga. Ioe, na faalogo ma lagonaina e Aperamo le siufofoga lea, o fetalai mai ia te ia i le taimi a o fai lana tapuaiga i le Atua. Aperamo, Aperamo e, soia le oo o lou lima i le tama. Aua foi e te fai se mea e tasi ia te ia, auā ua ou iloa nei, ua e mata'u i le Atua, ina ua e lē taofia lou atalii, o lou atalii e toatasi, a ua e tuu mai ia te au. E taua le manatu, tautuana lou mauga tapuai i le Atua. O lau ekalesia o lo o e tapuai ma auauna ai i le Atua. E le na o le tatou o e ta'u ma ia tau ina faataunuuina o tatou tiute ma faatino tulaga masani i aso o tapuaiga, ae taua lo tatou lagonaina o le siufofoga o le Atua o fetalai atu ia te oe i taimi o lau tapuaiga. Tautuana lou mauga tapuai i le Atua. O le mauga tapuai o Aperamo, lua, na feiloai ai Aperamo ma le Atua. A tatou o e tapuai i le Atua, tasi lenei o vaega taua i le olaga tapuai o le tagata, ia mautinoa, ia lua feiloai ma le Atua. E le gata ina e lagonaina ma faalogoina lona siufofoga o fetalai atu ia te oe, a ia e taumafai ia lua feiloai ma lou Atua. Tele taimi tatou te feiloai atu ai i lea tamā ma lea tinā, i lea tama ma lea taine, feiloai atu i au uō ma lou aiga i taimi o tapuaiga. A o le fesili tuusa'o, ua lua feiloai ma Iesu i taimi o lau tapuaiga? Fai mai le mau, ua tepa ae Aperamo, ua iloa atu, faauta, o le mamoe poa i ona tua ua lavelavea ona nifo i le laau filifili. Na faaigoa ai e Aperamo lea mea, o Ieova o Irae, o lona uiga, o Ieova na te aumai. Ua fai lea mea ma faamanatu ia Aperamo, o le nofoaga na la feiloai ai ma lona Atua. Na afio mai ai le Atua e ala i le tama'i mamoe, e sui tulaga i lona atalii o Isaako. O a mai lou mauga tapuai i le Atua, o maua ea se taimi ma se avanoa, lua te feiloai ai ma Iesu i taimi o lau tapuaiga. Tautuana, aua ne i tau faatauaina lou tautiga i le Atua ma lona finagalo, i taimi o lau tapuaiga i lou Atua. Ia maua sou avanoa e te lua feiloai ai ma lou Alii o Iesu. Tautuana lou mauga tapuai i le Atua. O le mauga tapuai o Aperamo, tolu, na osia ai le la feagaiga ma lona Atua. O le feagaiga o le manuia, o le feagaiga o le ola, o le feagaiga e faavavau. Ua tatou maua i le tala lenei, na toe afio faapitoa mai lava le agelu ia Aperamo, ina ua maea lana osiga taulaga. E osi le feagaiga i le va o Aperamo ma lona Atua. Ua folafola ia te ia le manuia o le a oo i ai lana fanau e faavavau. Ae ua faapena foi ona folafola ia te ia, o so lau fanau, e manuia ai le lalolagi atoa. E le gata o le feagaiga mo ia ma lana fanau e tupuga mai ia te ia, ae o le feagaiga ua manuia atu ai ma tagata o nuu ese. Oa mai lou mauga tapuai i le Atua. So o se tagata ua faakerisianoina ma faaolaina i le toto o Iesu, e ao ona fai se lua feagaiga ma lou alii o Iesu Keriso. O le feagaiga o lou loto fuatia ifo, e te tautino ai i lou gutu ma talitonu ai i lou loto i le alii o Iesu Keriso, e fai o ia ma alii ma faaola i lou olaga. O le feagaiga lena e faavavau, pe afai e te ola ma tumau ai, seia oo i le aso o lona toe afio mai. Fai mai le Tusi Paia, e manuia ai oe, e manuia lau fanau, e manuia foi fanau a lau fanau e faavavau. Samoa e, se a se mea tatou te fesiligia ai le sao ma le sese o tapuaiga eseese ua i ai nei, ua tele ai le fefinauai ma le fesueai, o ai e moni, a o ai foi e faamaoni, ma ua tauau ai ina tatou le iloa le vatapuia ma isi o tatou uso a kerisiano. A o le fesoasoani atu a la outou auauna i lenei taeao, fai mai le ta manatu muamua, tautuana lou mauga tapuai i le Atua, ia e lagonaina ai le siufofoga o le Atua, o fetalai ia te oe. Lua, taumafai lua te feiloai ma Iesu i taimi o lau tapuaiga. Tolu, ia osia se lua feagaiga ma lou alii o Iesu, e ala i le tuuina atu o lou soifua ma lou ola, e te auauna ai mo ia, ma faia lona finagalo. O le a tatou vivii atu i le Atua, i lona viiga ua saunia. O le a tatou faaiu le tatalo. Faafetai tele lo matou Tama i lau Afioga ua matou faalogologo i ai i lenei aso fou. E le gata ina taialaina ai feau ma galuega fai o lenei aso, a ia fai lea ma oso lelei aua la matou savaliga o lenei vaiaso ua matou savalia nei. Faafetai mo au faamanuiaga i ou tagata faatuatua ma talitonu i lau afio. Ua le gata i lo matou ola i le tino lenei, ae ua faapea foi i lo matou ola faaleagaga. E ui lava i le faigata ma le ogaoga o lenei foi vaitau o le soifuaga ua matou i ai, i le oo mai o faamai eseese ua aafia ai lo matou ola i le tino lenei, o nisi foi ua maumau ai le soifua ma le ola. Ae faafetai o lo o matou lagonaina pea le pai mai o ou aao alofa ma ou aao laveai, e ala i lau faamalologa mana i o matou nei tino. Faafetai mo lou faasoa i lea aso ma lea aso, o mea ua e foai mai e tausi ai lo matou ola i le tino lenei, ae silisili ai o meaai faaleagaga e ala mai i au Afioga Paia, o lo o matou malolosi ma saogalemu ai, ia viia ai pea lou suafa mamalu. E ui lava foi i le vevesi ma le le mautonu ua oo i ai le lalolagi i lenei vaitau ua matou i ai Tama, ae faafetai i le filemu ma le mafanafana o lau afio i o matou loto, o lo o maua ai pea lo matou fiafia ma le olioli i aso uma o lo matou nei ola. Faafetai mo lau faaolataga e ala i lou alo pele o Iesu Keriso, i lona soifua paia na ofofuaina mai, e ala i lona maliu i luga o le satauro, ua le gata ina mamā ma magalo ai a matou agasala, ae ua maua ai lo matou avanoa, matou te ulufale atu ai i le mea silisili ona paia, o le lagi lea ua e saunia mo i matou. Paga lea le Alii e ua matou faalogologo i lenei taeao ma le totoa, i le iuga e oo i ai le tagata amioleaga ma le sauā, o lau pule faitoatasi ma lau faamasinoga tonu, e leai lava se tasi e tu ma tetee atu i lau afio. Le ala lea o le matou faapaia atu ma le loto faamaulalo Tama, faamolemole faamagalo lou atunuu o Samoa. O lo matou ola soona fai ma le leiloa na tausisia le vatapuia ma isi tagata, ae ua sili ai lo matou leiloa ona ava ia te oe. Matou ola faamaualuluga, ua matou teena pea lau talalelei, ua matou le iloa ai ona faamaulalo i amioga leaga ma le sauā, o lo o matou faia pea. Tama alofa e, talia maia la matou tatalo, ma ia faamagalo i matou uma i le toto paia o lou alo pele o Iesu Keriso. Faamamalu mai ou aao alofa i luga o matou tagata uma lava i lenei aso. Ia malutia pea i matou uma e le mana laveai o lou lava Agaga Paia. Ia i ai lou manuia ma lou filemu i luga o lau fanau Kerisiano uma i le lalolagi. Faamalosia pea i matou ina ia matou tutumau ia te oe, ma lau faaolataga e oo i le faavavau. Avea ai i matou o tagata iloa na tapuai faamaoni i lau afio Tama, seia oo i le aso o lou toe afio mai. Agalelei mai lau afio Tama i feau ma galuega o le a feagai ai ma ou tagata i lenei aso. Taitai ma laveai mai lau afio mo i matou uma lava. Tainane le tapuaiga malu i tama ma tinā matutua i tonu o maota ma laoa. Lau aufaigaluega galulue o le talalelei, i le fatafaitaulaga ma le fatafaitaulaga, ia puipui ma laveai i matou uma e le mana o lau afio. Alofagia lau faamalologa mana i seomai ma mafatia i le tino lenei. O fea lava se mea o taoto ai i lenei aso, ia pai atu i ai lou mana faamalolo, lou mana alofa e ala i le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faamanuia i nai fanau ia latou aoaoga o lenei aso Tama, ia tausia pea ma laveaina i latou uma, i ala uma o lo o feoai ai aemaise o totonu o faleaoga. Tainane foi le Alii lenei ofisa faasalalau, le Alii Pule ma lana aufaigaluega, ia manuia galuega lelei uma o lo o latou faia pea, auā le tautuaina o matou tagata Samoa. E le gata i totonu o Niu Sila nei, a ua faapea foi le lalolagi atoa. Tupa mai o matou luga uma lava le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama. O le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Paola, ma ia mafutaina pea i matou uma lava i le mafutaga vavalalata ma oe Agaga Paia, nei, taeao, ma aso uma lava e oo i le faavavau e faavavau lava, ona o lou lava suafa pele Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o le taeao nei, na taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa Johnsonville. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo, faafetai tapena ia, mo le tatou sauniga lotu. Tatalo lava i le Alii ia agalelei ma faamanuia atu, ia manuteleina lenei aso ma fuafuaga o le a feagai ai, faafetai tele lava. E 27 minute ua tea ai nei le 7, afa le 7 o le polokalame o le ata o le taeao. Ia, o le pese faaleagaga ma le aufaipese Savali o Keriso, ia, ona faagasolo lea o le tatou polokalame. Talofa lava o le siufofoga lenei o le laumua. Iesu e ua faafetai i lou manatu mai i le tagata. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Love of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, e sufoga lau mua, ata o le taeao. Le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau le ea. O le taeao lenei o le aso Lulu, ioe, faamalo le folau manuia, malo le tauatai, faafetai i le Atua i lana tausiga ia te oe ma au ua tatou ulia lenei aso. O a mai lena itu o le atunuu, lena itu o le lalolagi o lo o e aumau ai, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia o lea ua faagasolo le polokalame o le ata o le taeao, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso, le suafa manumalo i le paia o le atunuu ma le aufaafofoga, nai tama ma tinā matutua, o le loaloa o le atunuu ma nai fanau, susuga i faafeagaiga ma faletua, talofa lava. Oe o lo o e galue, o e malaga, o lo o i luga o le auala, totonu o falefaigaluega, totonu o lou aiga. Talofa, talofa lava, malo le soifua. Talofa ni tatou uso tokelau, ia ma le tatou aiga uma o lo o maua mai faasalalauga, totonu o Wellington, totonu o Niu Sila, ia ma le vasa loaloa o lo o au atu i ai tatou faasalalauga. Malo le folau! Faagasolo le tatou polokalame lenei taeao, nei minute ona faafofoga lea i le tatou tala o le tau ma faamanuiaga o aso soifua. Talofa, talofa lava. Viviga mai le afioaga o Puapua. Ou te le tu i le vai papa'a, a o le a ou asa i le vai loloto e faigata oe Tutuila ma Manua, aemaise o le ee i tialologo o Samoa i Sisifo. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. E le atoatoa ia te au o paia sauoo. O le tala o le tau pei ona faaalia e le Ofisa o le Vaai Tau i le aso e i ai nai timu i le aso lenei. O le aso a taeao e lagi lelei le tau, tolu timuga i le aso Faraile ma le aso Toonai. E lagi lelei le tau i le aso Sa. O Kapiti, Manawatu, Whanganui ma Taranaki, ia, o Kapiti e vaaia le mata o le la i nisi o taimi e ui e i ai nai timu. E lagi lelei le tau i Manuatū ma Whanganui, paolo lenei aso i Taranaki, e lagi lelei le tau i Wairarapa, Hawke's Bay ma Taupo. Toulu timuga i Marlborough. O le malulu o le ea o lo o faamauina i nuu nei o le 13, amata mai le 7 faasolo mai i luga i le 13, ea mafanafana 12 agai atu i luga i le 18. Aukilani le aso e lagi lelei le tau i Aukilani. O le motu i Saute, ia, e timuga le pito i luga o le motu i Saute e aofia ai Blenheim, Motueka, Nelesoni ma Picton. Lagi lelei le tau i Kalaisitete, Dunedin, ia, e tau paolo le tau i Queenstown ma Invercargill. O le malulu o le ea e faamauina le motu i Saute e 5 agai i luga i le 11, ea mafanafana 12 faasolo i luga i le 17. O le aotelega o le atunuu nei aso e foliga mai e matele ina lagi lelei le tau i motu i Matu nei, seivagana Wellingtone lea e i ai nai timu i le aso. O Apia, ia, e faaititilia le aso e 27 le fua o le ea vevela e 25 le ea mafanafana. O le uiga la lea malu le tau i Samoa i le taimi lenei. O le a goto ifo le la i le aso Wellington e 2 minute e tea i le 5 nanei i le afiafi. E oso ae le la taeao i le toe 14 minute i le 8 i le taeao a taeao. O le fua o le ea malulu i Wellington e manuu tuaoi Masetone e toese le tolu, malulu Masetone. Ia e o o lo o i ai ia Upper Hutt ma Porirua toese le tasi i Wainui, tasi o lo o i ai Paraparaumu, ia ona see atu lea Wellington i le ono. Ea mafanafana, o le 12 faasolo i luga 14. Tatou vaai lea i le tulaga o le tai i le aso mo latou e fagota Wellington pe le tai tea o le 10 i le taeao nei, sua le tai, 29 minute e tea i le 4 i le afiafi ona toe pe lea o le tai toe 6 minute i le 11 nanei i le po. O Wellington na Porirua, sua le tai nei i le 9 i le taeao, pe le tai i le tea o le 3 i le aoauli, toe sua le tai lata i le 10 nanei le po. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Ia mo le aulafa tupe, malo lava le agalelei i si o tatou atunuu. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa, $1.53 sene. Tupe Toga, 1.32 le paaga Toga i le aso. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Ausetalia e 91 sene, tupe Amerika e 58 sene, ia ma le tala Fiti na o $1.31 sene. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.53 sene i le aso nei, $1.53 sene. Ia, malo, faamanuia le Alii i lou agalelei. O le avanoa faamanuiaga o aso soifua mo i latou uma le soifua lenei aso, le tatou imeli lava lena mo aso fanau, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia pe a fia mai sau faamanuiaga. O le tusi faitau o lo o maua le Mareko 10 fuaiupu e 50. Ona tiai lea e ia o lona ofu, ua tu i luga, ua sau iā Iesu. Manaia. Ia, o le fuaiupu e 50 o le Mareko e 10. Ona tiai lea e ia o lona ofu, ua tu i luga, ua sau iā Iesu. Loa lelei ia le tagata lea e le toe foi le olaga tuai la i ai o le aisi. La la malolo, la alu e pula loa le mata alu loa e faaaoga le malosi e faigaluega e tausi ai le aiga. Ia manuia lou aso soifua, pese nei faamanuia ai outou aso soifua. Le Atua e paia, ioe e matautia, ua faia mea sili, o mea silisili, mo oe le tagata, o le palealii, o ana galuega mamana, mai i le amataga, o lou soifua mai, i lenei lalolagi, o se aso fiafia, ta faamanuia, o le pati po, e le galo, le galo lea i le loto, mua ia mua o. Siva siva fatamilo, faaola o le pati ma le po, tulia i luga, pese i uma. Siva faatapati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Siva siva fatamilo, faaola o le pati ma le po, tulia i luga, pese i uma. Siva faatapati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Tamai o le pese, uso faaleotele, ua faatumulia le auala aulia, toatele o tagata, ua molimauina, manuia lou aso fanau, sa faasalalau, e ese lou fomu, manaia lou ofu, toaga i le lotu, se alu i le lotu, e te fiafia ai, e te malosi ai, malosi ai lou tino, o le Salamo. Siva siva fatamilo, faaola o le pati ma le po, tulia i luga, pese i uma. Siva faatapati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Siva siva fatamilo, faaola o le pati ma le po, tulia i luga, pese i uma. Siva faatapati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. mai ai faapea, siva mai faapea. Siva siva faatamilo, faaola o le pati ma le po, tuia i luga, pese i luga. Siva faataupati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Siva siva faatamilo, faaola o le pati ma le po, tuia i luga, pese i luga. Siva faataupati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Siva siva faatamilo, faaola o le pati ma le po, tuia i luga, pese i luga. Siva faataupati, siva faanatinati, siva mai ai faapea, siva mai faapea. Malo soifua le vaaiga foi lenei tala o mea na tutupu i le lalolagi i lenei aso i tausaga ua mavae ua tatou i ai i le aso 25 o Iuni. O le so tausaga e 1848 e talitonu tagata e le autusitala o le ata muamua lea na pue i le taimi na aliae ai le tetee a tagata Falani i lana faigamalo mai ia Iuni le aso 23 e oo ia Iuni le aso 26. E pei o le ata la na pue se tasi o alii pueata i le aso tonu lava lenei i le tausaga 1848. Na amata loa ona faaaogaina e le autusitala e faaaoga e tusi ai tala. Lea ua tatou iloa nei, e oo lava i nusipepa i le taimi lenei, so o se nusipepa e i ai le ata, ia ona tusi ai lea o tala. E faafaigofie ai le ata lea ona momoli mai le feau lea i totonu o le tusitusiga. Ae e taua la o le photojournalism na uluai pueina le ata na i le so tausaga 1848. O le so tausaga e 1950 na osofaia ai e Korea i Matu, Korea i Saute i le maea o le taua lona lua o le lalolagi. Sa i ai lava le lagolago a Lusia iā Korea i Matu. Ia Amerika sa ia lagolagoina Korea i Saute. E te ua faafuasei ona osofai i le aso lenei i le tausaga lena e 1950. Ia ona auina mai loa lea o fitafita a Amerika e fesoasoani iā Korea i Saute. Ae auina mai fitafita a Lusia e fesoasoani iā Korea i Matu. O le taimi na o tulai mai le Peresetene o Harry Truman, na ia fai ai se tala faapea, We are trying to prevent a third world war. O lea matou taumafai e puipuia le ono tupu mai o se taua lona tolu o le lalolagi. Ma le faaiuga o lena taua, na taua o le Korean War po o le taua o Korea, e oo atu i le 2.5 miliona i latou na maliliu ai, na mafua mai e feteenaiga ai itu e lua po o fea tonu e tatau ona i ai le tuaoi. Ia lea la ua taoto le tuaoi i le taimi nei ua lua foi Malo. Ae o le taua lena na amatalia i le aso o le tausaga 1950 e tau o le Korean War ina ua osofaia e Matu Saute. O le aso o le tausaga e 1975, o se nuu e i le itu i Saute i Sasae o Aferika. Ia, o lona uiga o le konitineta tele o Aferika, e tu la le nuu lenei i lona saute i Sasae. E taua o Masa Magiu, na tutoatasi i le aso mai pulega a Potukale. O le aso o le tausaga 1978, na agiagia ai mo le taimi muamua le fua lea o le Rainbow Flag, lea ua faaaogaina e i latou ia e i ai manaoga i ituaiga tutusa, faaipoipoga i ituaiga tutusa. O le latou tagavai lea po o le latou fua lea. Ae i le talitonuga faakerisiano e tusa ai ma le tala a le Tusi Paia, o le faailoga o le nuanua, o le faailoga lea o le feagaiga a le Atua ma le lalolagi, leai se lolo o toe oo mai, faaumatia ai le lalolagi. A ua faaaoga e ituaiga tutusa e fai ma latou tagavai. Ia, o le nuanua. O le aso o le tausaga e 1981 na toe faatulaga lelei ai le pisinisi po o le kamupani a le Microsoft i totonu o le nuu lea o Washingtone, ma avea i loma kamupani ma pisinisi e taua o le Incorporated Business. O le aso o le tausaga e 1984 na faalauiloa ai e le alii tautaua lava foi i mea tau pese o Prince lea ua maliu ia lana ata video na taua o le Purple Rain. O le aso tausaga 1993, o le tamaitai o Kim Campbell na faatautō i le aso lenei, o ia le uluai tamaitai ua avea ma Palemia o le Malo Kanata. O tatou tala na, e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. E faafofoga mai le tautua le siufofoga le laumua, lea ua toe 7 minute ona tale o le 8. Alofa atu le auaunae moe mai, faafetai lava ia le susuga foi ia Peniata, malo lava la i lau susuga ma le aiga Fuatino Faumuina, alofa atu polokalame ma le Tafa Sakai, Amelia Faamoana, alofa atu Papalii, aemaise si ou tinā matua Faafouina Tanielu, Fegauiai, alofa maua i le tinā, faafetai le mafuta mai Mafoe Eric, Teresa Ene, ia o Terini, Naomi Matoka, alofa tele atu polokalame Pele Tagaloa, malo lava, Susuga Vaalele Mati ma le aufaigaluega i Aukilani, ia manuia tele lenei aso i outou galuega, fai lelei galuega, alofa tele atu le polokalame, Susuga foi ia Joe Tunufi, ia malo. Tama o Ellen, ia ma le uso ia Saulo, manuia feau ma galuega o feagai ai, aemaise foi Tapusoa Lilomaiava mai i Aukilani ma le aufaigaluega alofa tele atu le polokalame. Ia, aemaise nei o tatou tama ma tinā matutua i tonu aiga, ia, manuteleina lenei aso, o lea ua tapena mai tatou talufou nei minute, ia ona faafofoga loa lea i ai ina ua toe 4 minute, leai toe 6 minute, ta lea o le 8. Manuia aoga a tamaiti i lenei aso, tapuaiga nai matua i aiga, susuga ia Falevai Palolo Maiava, ia po Peseta, ia ma lana pese i le faafiafiaga o le taeao. Talofa, o au o le ationgie i fafo aulalo o le tiamaa, faafofoga mai pea i le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, e faamalulu atu i viiviiga o le afioaga o Asau, fofogaina atu e Susuga Jerry Tapumana ia, ona o lea o le a ta le valu e uma tatou talafou ona toe faafofoga lea i ai. Alofa atu Pastor Tanu, ia manuia lenei aso mai Aukilani, ia pea Susuga Mia, manuia galuega o lenei aso. Loa lotomau valoia le mafuta mai ai Niue i Apia, ia o a mai le tau i Samoa, alofa tele atu mo lau susuga Sefelina Vaoa, faafetai. Ia o lea o le a faafofoga mai loa i tatou talafou, ia ona toe faaauau lea o faafiafiaga o le taeao o le tautua a le siufofoga o le laumua. I le agaga faaaloalo e toe faatalofa atu ai lo tatou aiga i lenei foi aso i le isi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Usi mai i ai lau faafofoga. O lea ua toe tasi le vaiaso na faamaea pe tapunia loa lea o le faitotoa mo le toe resitalaina atoa o le atunuu e sauni ai mo le faiga palota i le masina o Aukuso. Peitai e faamaea ifo galuega i le aso ananafi, ua toe 24% ma le faitauaofai o le atunuu o lo o totoe o lo o faagasolo i ai le resitala i le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ua 76% lea ua maea ona resitalaina, ma ua 88,766 le aofai atoa o i latou ua maea ona faatino atoatoa la latou resitala. Peitai o lea foi ua matauina le vaiaso lenei e le Komesina o le Komisi o Faiga Palota, ua faaopoopo foi isi gaoioiga faasolitulafono o le resitalaina o nisi, ua aumai ai foi ma tusifolau sese. A lea ua maea le suesuega a le isi toalua lea ua tuuina atu e molia i le Ofisa o Leoleo, taumafai foi le resitala i le pepa fanau a le isi tagata, e le o sana pepa fanau. Ia, a i ai foi la isi cases ia e i ai, lea foi ua maea suesuega toe tuuina atu i le Ofisa o Leoleo, ia o le mea lea o le e le gata ina resitala i le pepa fanau a le isi, a ua fai foi ma lana passport. Lea la ua sau tagata moi e resitala i lana, ia ae sau la ua fai atu le masini ua uma ona resitala, ia a o lea e view atu le ata, ia o lena na iloa ai le ia e lua Savaii, cases Savaii, lua i inei. A o nisi o faafitauli e afua mai i nisi o sui o Komiti a Sui Tauva, ua faaaogaina ai a latou imeli e tasi e faaresitala mai ai i luga o upega tafailagi nisi o le itumalo. Ma o ia faafitauli na faailoa e Toleafoa, ua o latou tofiaina ai loa se komiti e aofia ai ma nisi o sui mai le Ofisa o le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo e faasee i ai mataupu faapea latou te iloiloina ma faia i ai ni faaiuga faaletulafono. O le itula e 4 i le afiafi i le aso Lua o le masina fou, o le a tapunia ai loa le mafai ona toe resitala mai o se tasi i luga o upega tafailagi, ae sosoo ai ma le aso 4 o le masina fou lava e tapunia ai loa ma faitotoa o ofisa ma fale sa faatinoina ai le resitalaina o lo tatou atunuu, a o le ta o le itula e 4 i le afiafi o le aso lava lea, e tapuni ai loa ma le toe resitala o se tasi i luga o le lola palota, ae faasolo ai loa ona galulue le aufaigaluega mo le lua vaiaso e toe siaki atoa ai le lola palota ma faamamā mai ai nisi ua tatau ona aveese suafa e pei o e ua maliliu ma nisi ua malaga atu i atunuu i fafo e le i toe resitala mai. Ua aloaia nei i le vaiaso nei ona resitalaina le afioga ia Maulolo Tavita Amosa, o le sa avea ma faipule o le itumalo Sagaga numera 2, o le a toe tauvā foi mo le faiga palota o lo o loma nei e lalo o le tagavai a le pati o le Samoa ua Potopoto po o le SUP. I le faaiuga o le vaiaso ina ua faalauiloa le Vaega Faaupufai a le SLP po o le Samoa Labour Party, na auai ai le Afioga a Maulolo e pei ona ia faailoa i le nusipepa a le Observer, sa faalogologo ma mataitu foi a latou foi faalauiloa e fua i manaoga o le itumalo. Na teena le Faamasinoga le talosaga toe iloilo a le loia o lo o tulai mo le alii ia Taala Teaasi Tailo ina ia toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga ua faafalepuipuina ai o ia mo le 9 tausaga ona e manatu Taala ua fai si mamafa tele o le faasalaga ae pe le tatau ona toe silasila i le mafuaaga na afua ai ona toatamai Taala ma faatino le gaoioiga faasolitulafono ma maliu ai le ua afua ai ona faafalepuipuiina o ia. O le mataupu lenei na tulai mai i le tausaga 2018, na faia ai se inugaava i latou ia faatasi ma le ua maliu, ma tupu mai ai se feeseeseaiga, ma faaaoga ai e le ua molia lana taavale, e tai ai le ua maliu, ma toe faasolomuli lana taavale ma oso ai i luga o le ua maliu a o taatia. I le faaiuga o le iloiloga muamua o le mataupu lenei mai le Afioga Fepuleai Amperosa Roma, na amata mai le 12 tausaga, peitai na toe toese ai le isi tolu, e aofia ai le taimi na nofo taofia ai i Tanumalala ma lona ripoti lelei na tuuina atu. Peitai na toe faamautuina le faaiuga laulau a Faamasino ina ua maea le iloiloga o lo o talafeagai le faasalaga. O lo o laina tutusa Samoa ma isi atunuu tauatiae o le Pasefika e luitau ogaoga o le suiga o le tau, fesuiaiga o auala faatekinolosi faaonaponei, o atinae faaauau ma le fesuisuiaiga o le tamaoaiga o le lalolagi. O vaega ia na uga i ai le saunoaga autu a le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi i se fonotaga sa faatautei i le Iunivesite Aoao a Samoa. Na faatasi mai ai nisi o sui mai Iunivesite i Saina mo le faatalanoaina o ni auala mo aoaoga faaauau o ni tomai fou faatasi ma ni atinae. Na faatusa e le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi Samoa o lo o i totonu o fetaulaiga o ni auala felavasai o luitau o suiga o le tau, aemaise lava le tamaoaiga. E i ai le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi ina ia maea ane lenei fonotaga, ua mafai ona faapipii atu tomai masani i suiga faatekinolosi faaonaponei, e fatufatu ai ni auala ma ni metotia fou e faafetaia ia suiga ua aafia ai atunuu laiti o le Pasefika ina ia mafai ai ona gaosi ni atinae fou e faatupulaia ai le tamaoaiga. Na faamalosi atu foi le Afioga a Fiame i alo ma fanau aoga i le Iunivesite a Samoa, o se avanoa lelei lenei e latou te pueina ai metotia mai lenei fonotaga, e le gata ina taulai atu le latou vaavaai i suiga ua agai mai i le lalolagi e aoga mo lo tatou atunuu, a ia faapena foi mo le Iunivesite. O tala fou ia, manuia lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao 25 Iuni 2025. E 9,000 ma ona tupu le aofaiga o tagata i luga atu o le tai 65 tausaga le matutua, e silia ma le tai 200,000 tālā latou tupe maua i le tausaga, ma le isi toa 33,000 e i le va o le tai 100,000 ma le tai 200,000 tālā a latou tupe maua i le tausaga. Ma ua saunoa le Komesina mo e ua malolo retire e talafeagai le fesiligia pe tatau ona maua e tagata ia le Supa Tagata Matutua a Niu Sila. O faamaumauga ia e mai le tusiga igoa o le tausaga 2023. Ua pau le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le tai 150,000 tālā ma le 200,000 tālā mai le tausaga e 2018. Peitai. Peitai, e 10,000 na siitia ai le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le 100,000 ma le 150,000 tālā. Na faailoa foi i le tusigaigoa le siitia o le fuainumera o tagata i luga atu o le 65 tausaga le matutua o lo o faigaluega pea. E pito siitia le numera o tagata e tai 70 agai i le 74 tausaga le matutua. Na saunoa le Komesina Jane Wrightson, afai e i ai ni fesili e faatatau i le tau po o le tulaga talafeagai o le polokalame o le Supa, e le tatau ona vaavaai i se itu se tasi, ae ia vaavaai i siosiomaga uma o lea mataupu ona e faigata toe faigofie foi. E tatau ona faatalanoa e Vaega Faaupufai ina ia iloilo ai le alualu i luma o lenei mataupu. E le taliaina e le Minisita o Tupe Nicola Willis le fesoasoani o le Malo e faatupe se vaega o le suauu mo tagata Niu Sila ona o le siitia o le tau o suauu i le lalolagi i le tulai mai o le taua i Sasae Tutotonu. O lo o mataituina lelei e le Minisita o Tupe le tau o le paelo suauu. Manaia saunoa, pe tusa ma le 10 sene e toe faaopoopo i le tau e totogi e le ave taavale i Niu Sila mo le penisini. Sa fesiligia le tamaitai Minisita pe ono iloilo le faatupe e le Malo se vaega o tau o le suauu ina ia faamama avega ai mo ave taavale pe afai e siisii pea le tau o le suauu i le lalolagi. Peitai, ua mautū lava le tali a le Minisita o Tupe, e leai se fuafuaga e faamama avega ai le Malo i le tau o le penisini mo taavale ona e faapea o lea ua maua faamaoniga i le lalolagi e faigata tele ona tausisia se tulaga faapea. Na faapaua e le Faigamalo a le Leipa le 25 sene mai le tau o le penisini i le 2022, i le taimi na maualuga ai le tau o le soifuaga ina ua osofaina e Lusia le atunuu o Ukraine. Na toe faaopoopo atu i le faaiuga o Ianuari 2023, a o le i toe faaumiumi atu i se tau paū i le amataga o Iulai o lena lava tausaga. Na faailoa e le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale i la latou aufaigaluega i le aso ananafi le isi 46 galuega o le a vaea faatasi ai ma le isi 14 o lo o i se tulaga le mautinoa mo le taimi nei, ma ua faatiatia ai le tele o isi galuega i aufaigaluega o lo o totoe ma lamatia ai le soifuaga o tagata Niu Sila pei ona faaalia e le Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA. Na faamaonia ia suiga i le aufaigaluega i le aso ananafi, ma e tele galuega o le a tuufaatasia, e pei o le Manager Digital Violent Extremism, lea ua tuufaatasi ma le Manager Digital Messaging and Systems e tusa ai ma se pepa o faamatalaga a le Failautusi a le Asosi a Tagata Faigaluega a le Malo, Fleur Fitzsimons. Na saunoa foi le Failautusi, e matua matautia lava ma lē talafeagai le faia e le pule e toatasi o ni matātā se lua, aemaise lava i taimi o lo o faatuputupulaia ai lava gaoioiga ma upu a tagata ma faalapotopotoga ia e lagolagoina faiga faavevesi e ausia ai ni o latou talitonuga o lo o i ai. E amata atu i le vaiaso fou ona tasii tau o pasese i luga o pasi ma nofoafi i le atunuu atoa, a o taumafai ai pulega a nuu e faamalieina se poloaiga a le Malo ina ia faaopoopo le tau e totogi e i latou mo le faatinoga o ia auaunaga. Sa tusi atu le lala o felauaiga i pulega a nuu ma pulega mo feoaiga ma felauaiga i itumalo i le faaiuga o le tausaga talu ai, e talosagaina ai i latou ina ia faaopoopo a latou lavasia i le faatupega o faasalalauga faapisinisi ma le faatauga o pepa malaga i ia feoaiga, ae le o le faalagolago i lafoga po o rates po o vaegatupe mai le Malo. Sa faatalanoa e pulega a nuu taitasi le mataupu i le NZTA po o le Felauaiga a Niu Sila ma faatulaga se siitaga o tau o pasese a o le i tuuina atu i le aufailafoga. O le a siitia tau o pasese o Waikato, Taranaki, Wellingtone, Canterbury ma Invercargill. O le tau o pasese i Northland o le a siitia mai le amataga o Aokuso. E ono matala le Tulafono e faatau ai ava malosi i le aso Kerisimasi i lenei tausaga, ona e foliga ua agai atu lava le Palemene i le aveesea o tuutuuga i aso malolo ia e faamamaluina e le au kerisiano i le tausaga. O le aso Gafua, sa fofogaina ai luma o se Komiti Faa-Palemene finauga e uiga i le teuteuga o le pili mo le faatauga o ava malosi i le taeao o le ANZAC, o le aso Faraile Paia po o le Good Friday ma le Aso Sa o le Eseta, faapea ma le aso Kerisimasi. O le pili lea a le sui o le Labour, Karen McNulty, ma e ono mafai ona aveesea ai tuutuuga i le faatauga o ava malosi i le aso Faraile Paia, Aso Sa o le Eseta ma Aso Kerisimasi, faapea ma le taeao o le ANZAC. E lagolagoina e pisinisi talimalo lea teuteuga, peitai, e i ai foi nisi o le au kerisiano o lo o tetee, e aofia ai foi ma nisi o faipule ma faalapotopotoga e tetee i aafiaga mai le ava malosi. I le faitauga muamua o lea teuteuga o le pili ia Aperila, na mafai ona saofia atu le pili e iloilo e Komiti Faa-Palemene, ma e toa-67 sui o le Palemene sa lagolagoina ae toa-54 na tetee. Na tetee foi le Vaega Faaupufai a le Green, New Zealand First ma le Vaega Faaupufai a Māori, ae sa lagolagoina e faipule uma o le Act ma e luaina le National faapea ma le Labour. E le o le taimi muamua lea ua fai ai ni taumafaiga e tuuitiitia ai aiaiga ma Tulafono i le faatauga o ava malosi i nei aso paia mo le au kerisiano. E tusa ma le toa-50 tausi soifua i poto e fai ai taotoga ma tagata lagolago mo le tausiga o gasegase i le falemai Northland i Whangarei na tetee i le aso Lua ona o lo o faaauau pea faafinauga e uiga i o latou totogi ma le soifua maloloina a Niu Sila. Sa faaalia e le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila, o tausi soifua ia galulue fesoasoani i le tapenaga o taotoga faatasi ai ma HCAs mai le itu o taotoga o gasegase e feauauai ona ave a latou taimi e faatino ai le tetee, ma e tolu tetee tai 4 itula sa amata mai le 7 i le taeao ananafi e oo atu i le 7 i le afiafi. Na faaalia e Steph Mole, o se tausi soifua i poto o taotoga, o le ofo lea na faailoa atu e le Soifua Maloloina a Niu Sila e oo atu i le 1% i lenei tausaga, ma le isi 1% ia Aperila i le tausaga a sau. Manaia taua, e le ʻauʻau ma le tau o le soifuaga, ma o le a vaai ai le toe solomuli o tulaga tau tupe a tausi soifua ma tagata e galulue i le tausiga o gasegase. Ma o lea foi ofo, ua tuuina atu mo tausi soifua sinia e le mafai ona faatosina atu ai ni tausi soifua ua lava o latou silafia e galulue ai ia matātā. E matuā vaivai ma ova le faigaluega a tausi soifua ma HCAs pei ona faaalia ai e lea sui o le faalapotopotoga. I atunuu i fafo, sa faitioina le Peresetene o le United States e Donald Trump le Malo o Isaraelu faapea foi Iran, ona o le lē mulimulitaia o le maliega e taofia ai le taua, peitai, e mafuli lona lē fiafia iā Isaraelu ona o le toe faia o osofaiga ae faatoa maea le maliliega ma ia lalafo ai ni saunoaga malolosi. Na faaalia e le Ofisa o le Palemia a Isaraelu, na faia le faaiuga e taofia ai le toe faia o nisi a latou osofaiga ina ua maea se talanoaga i le va o Netanyahu ma Trump. Na faaalia foi e le Peresetene o Iran, o le a le solia e lona Malo tuutuuga o le taofiga o le taua, vagana ua solia foi e Isaraelu. Sa faaseleselaina i le Aso Lua lea maliliega e taofia ai le taua. Muamua atu sa osofai ai e Iran se nofoaga le militeli a le United States i Qatar. I le Aso Lua, e leai nisi na afaina ai ni soifua pei ona faaalia e le Pulega a Qatar. Na faaalia i lipoti a le Pulega o Malae Vaalele a Isaraelu, o le a toe amatalia feoaiga uma a vaalele laupasese a le atunuu ina ua toe aveesea tuutuuga a le militeli talu ai le taua ma Iran. Na faasilesila e Pulega Malae Vaalele le toe fo'i o galuega uma i malae vaalele i Ben Gurion ma Haifa. Na faaalia e le Failautusi o le Faalapotopotoga o le NATO, e le masalomia le taumauga o le United States i le vaega 5 o le maliliega a le Faalapotopotoga. I taaloga, ua filifilia le kapeteni fou o le au lakapi a le Māori Olopeleki, faatasi ai foi ma le filifiliga o ni tama fou e le i filifiliina muamua lava e toa-11 mo ni taaloga se lua ma le au a le Iapani 15 e faia i Tokyo faapea ma le au Sikotilani e faia lea i Whangarei. O le taimi muamua lea ua filifiliina ai le huka o Kurt Eklund e avea ma kapeteni, ma o le a ia taitaia le au e toa-29 e aofia ai le tama pito laitiiti o le au o Sevi Taele ma le alii pito matua o Jared Prophet, 31 tausaga le matua o Taranaki. Na faaalia e le faiaoga ulu Ross Filipo ua talafeagai lelei le filifiliga o Eklund o Aukilani e avea ma kapeteni. O le taaloga ma Iapani e faia i le aso 28 o Iuni, a o le taaloga ma Sikotilani e faia i Whangarei i le aso 5 o Iulai. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faamalo faafetai nau faafofoga le atunuu i tatou tala fou, toe maua le avanoa e faafofoga i ai i le taeao nei lava i le ta 9, tapena ma fofogaina atu e Savelina Kasiano o tatou tala i Niu Sila nei, ia o Tasesa Lamsam tatou tala mai Samoa. 17 minute ua tea nei le 8 le tautua siufofoga le laumua, ia o tala fiafia na ua alafai mai le atunuu lenei taeao ananafi na na faailoa mai e le Peresetene o Amerika ia le maea ai o le taua ia ae e le o Ua ile le uiga o le tala, o la ua malilie itu e lua e taofi le taua. E ui ia o lea na tafana atu loketi e Iran ia Qatar i le vaega o lo o tolauapi ai ia vaega au a Amerika. Ia, o te moomoo lava e uma lea taua aua o lea ta te iloa e tele le aafiaga i le lalolagi pe a tau atunuu nei ia ma so o se atunuu e fai ni taua. O le isi foi itu, o le isi lea mea e fai alofaga a isi pisinisi e tasii i luga le tau o latou oloa e tuuai le taua, ae lelei lava le uma o le taua ia aua ne i mea faapea e toe tutupu. Ia, tala fiafia la lena mo lenei taeao. O le faaiuga o le vaiaso nei lea o le a amata ai taaloga lakapi faava o Malo. Ia pei o lea o le a taalo ai le au a le Liona a Peritania ma le au a le, se vaai pei a le Force ea po o le Brumbies. Au a le Force. Faaiuga o le vaiaso nei i le aso 28 o Iuni le Aso Toonai. E la amata ai loa le tua a le Liona i totonu o Ausetalia. Ia lea foi na faaalia nei e tatou talafou Sevelina. Ia lea foi la taalo ai le au a le Maori All Blacks ia ma le au a Iapani. O lona uiga la, ia o lea ua oo tatou i le kalena o taaloga faava o Malo. Ia e ui e le o le autele Ausetalia lea la taalo i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia ona alu atu ai lava lea, ia lea foi la faagasolo le taamilosaga foi lea o le ipu faalotoifale i Niu Sila. O le a tatou toe foi atu i le faafiafiaga lenei i viiviiga o le afioaga o Asau ma le susuga Jerry Tapu Manaia. Ia, toe ofo alofa atu le polokalame radio, ia aloalofa atu tasi Sione Tupai, malo lava, Silulu Bolton, faafetai Sefelina, ia alofa tele atu le polokalame. Ia o le faafiafiaga ma le susuga ia Jerry Tapu Manaia. E la ua 19 minute ua tea nei le 8 tautua siufofoga le laumua. Mo le silafia, le minute ona see mai lea o Savelina ma Anna e tautua atu le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia ona faagasolo ai foi lea o polokalame masani o lenei aso e pei ona i ai le atu fevailiai, ia o le tatou polokalame o le moli o le ava o le aso Lulu lea ua tatou i ai. Alofa atu i le uso ia Asiata Maepu, mafuta mai Ausetalia, mo oe ma le aiga, aemaise le tina ia Luga, alofa tele atu. Ma le susuga ia Saulo, ia manuia feau ma galuega amata o le aso. E fau ai o maota ma laoa, o falesa ma faleauga, lo lafitaga i le vevela o le la matagi mafa. Tafesilafa'i o le laau, ana fanua le tamaitaitau, Ulimasao Samoa le igoa o le lautau. Le faiaoga ma le laau, e faatonutonu ai le fanau, le laau e tolua'i ou vae afai ua gau. O le laau e fai ai o laei, o le tausala ua lalelei, a o le tootoo ma le fue tausi ai lou nofo lelei. A o Iesu ma le faaolataga, na mo le kolusea mo i luga o le mauga, o le laau lea na tatou maua ai le saolotoga. E Samoa e sili lou lalelei, o lau fanua lanu lau ava laau malava, o laau e fai ai lau papa, o laau e tā ai souvaa, o laau e tafu ai lau afi mo mea taumafa. E taofiofi i le eleele, e ato timuga tetele, o laau faivai aua gasegase eseese. Le okesene o loo manavaina, le laau o loo ia puaina, suavai taumafa o laau o faatuputeleina. Sekia Samoa Capital Radio. Se lingolingo le alaga ua soo ai atuvasa, ua lologo i le atala, ua moe nei foga le fasa, o tupule faiva o tama, ua molia lau i fogaa, tama fanau au lamana, o sapi Samoa i le maasalafa. Malie toa malo tau, le atunuu au tama fanau, te faaeaea, ma sii oe i le vateatea. E lagona lava i si ou toto, e teu fatu Samoa i tou loto, ua ala i ona e malo, outou faiva ua le moe malolo. Ua le gata i faagatama, a o le puna o le malamalama, o mai o le mafaufau, matematika ma le poto salalau. Le atamai faapolokiki, polofesa ma saienetisi, tusitala matatifaga, iloga Samoa i faafiafiaga. Ua sisiva laau o le vao, ai nei o Salevao le tapuaiga e tupotuuao. Ko taaina tui fagalilo, a o lenei lava ua faamanino. Outou faae e Samoa, mafana faaulu i le vanimonimo. Malietoa Malotau, le atunuu au tamafanau, e faaeaea ma sii oe i le vateatea. E lagona lava i si ou toto, e te ufatu Samoa i tou loto, ua ala i ona e malo, outou faiva ua le moe malolo. Ua ala i ona e malo, outou faiva ua le moe malolo. Social. O le faafiafiaga ia mai ia Felice Mikaele lenei vaega o le taeao. Ia, le foi ua sui mai sa tou mafuta ma le susuga ia Tufuele sa tatala atu le tatou tautua ia mai le taeao analeila. Ia lea foi ua mafai foi ona faatasi mai ma le uso ia Savelina se taimi faatasi mai. Ia ae toe faamalo atu lenei vaega o le taeao lea ua tea laitiiti lava le afa o le 8 ia le tautua a le siufofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio i Wellington nei i lona ofisa faasalalau i Porirua. Ia faatimutimu lava foi lenei taeao i ia tatou i Wellington ma seesee le auala. Ia o le fautuaga masani lava o le taeao, ia tautuana lava le saogalemu i luga o le alatele i lenei taimi a o agai atu ai foi e ave ia nai fanau i aoga. Ia le gata i lea o i latou lea o lo o nanati atu aua tuli le taimi faigaluega o le 9, ia tautuana le saogalemu. Faamalo, faatalofa atu ma faamalo atu nai tatou matua matutua. Ia lea o lo o mafuta mai totonu o maota ma laoa. Malo le soifua manuia, malo lava le le tapuai foi, ia a o alofaiva foi si o tatou atunuu i tiute ma faiva i lea aso ma lea aso. Ia pei ona faailoa atu analeila, ia o le aso 25 lenei o le masina o Iuni lona aso Lulu. Ia o le aso Lulu mulimuli foi lea o lenei masina, ia o le masina o Iuni. Ia ae toe faamalo atu. O le faafiafiaga mai a Jerry Tapumanaia sili lava Samoa toe taliu mai ia ona ma galulue toalua atu lea ma le uso ia Savelina. Faafetai. Ia, faafiafiaga lena ma le tama lea o Jerry Tapumanaia po o Ieremia Tapumanaia, ia, lea e faapisapisa atu luga o le leitio i Aso Faraile taitasi. Ia, toe faamalo atu fiafia foi faailoa atu lea ua maua le taimi ma te galulue toalua toe ma le uso ia Savelina ia i lenei taeao lea sa foi sa feagai ma Talafou i lenei taeao timuga o le aso Lulu. Malo le soifua. Good morning Savelina. Ia, malo, talofa, good morning. Ia, aemaise foi le mamalu o lau faafofoga i lenei taeao. Talofa lava. Ioe, pisi le auala le sau mai tai a outou i le Hutton lenei taeao. Ah. Pisi, ua atili la na ou tuli mai ona sa alu foi e momoli se tasi o le aiga i le i le agai lea i le falemai Wellingtone. Ia, oka se pisi le sau agai i le taulaga, tau le masani foi i le alu o le pisi i le taulaga. Ia uma loa lea toe 100 mita, 100 maila. 105. Leai, ou te fefe mai, ou te usitai ai i talanoaga a Tasi ma, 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 ma Sua foi i le polokalame a leoleo. Aua ne i, ne i tulia lou sao i taimi faapenei, aemaise lava o le timuga. Moni. Ia, e tausisi foi lava i le, aua foi le, ia e tausisi i le saoasaoa foi lea e saogalemu ai luga o le aualatele. E le gata i le saogalemu ae te i ua maua atu ai se sala faatopetope. Ia aua e tele ia o, ia, o leoleo foi e tele ina faatatafa solo ma maitau ia taavale, ia puipui mai i isi ave taavale. Na, e le faapea o le fefele sala, a, ae o le puipui i se faalavelave e ono tupu. Ia atonu o le fautuaga foi lena mo tatou i lenei taeao, ou te iloa ua maea foi nisi o fautuaga. Moni. Ae o le tulaga lena, o le, o le alu atu foi lea, le, le fetaui lea le sau a matou, a le alu atu foi le solo taavale nei Polilua, oka se pisi. Ia, afai o i ai nisi o tulituli ni a latou faigamalaga i malae vaalele, ia po o ni faigamalaga foi o fuafuaina, ia, lelei lava le tapena mamao, Moni. ona e fai si pisi ia ma atimo loa, ia ua maseesee foi le auala, ia ma lemu le o a taavale, ia te i ua tuai misi, aemaise lava latou la e malaga i le aso nei. Malaga vaalele, aemaise i latou le malaga atu malolo, malaga lea i Samoa. Sao lelei. Ia, e toe, ia, e, e tele ia le, ia, ia gaioiga e toe fai pe a faapea, feoloolo le tagata le malaga i Aukilani moe ai, faatoa usu, aua e mafai lava ona sue le isi vaa nei e alu ai i luga i Aukilani. Sao lelei. Ia, o fautuaga masani, ma vaai lou tusi folau po. Sao lelei, vaai lou tusi folau pe le expire. Te ua sasalu, sasalu atu e alu atu o maua fiafia uma na fai le ticket ae fai le avanoa malaga e alu atu e leai se, a o la e ua uma le aoga o le tusi folau ua leva ona tatau ona toe faafou. Ia ma siaki pea luga o upega tafailagi a kamupani vaalele ia e, a, e te ua i ai ni suiga ia i ituaiga tau faapenei. Ia ae ou te iloa la e manaia le tau e le o faapea o matagi ma E le o puaoa tele foi i tai, ia ae manaia siaki vaega na nei taeao pe a faapea o fuafua ni malaga. Ia Savelina o taua pokalame, pokalame masani faafetai foi lea ua e sui momoe mai mo Mari le masani ona ma toalua atu ia Solulu. Faaauau foi le tau, tatou tautua. O lea na alu lava lenei vaiaso Savelina o tatala atu laina Tufue ma Tasi. Ia, e saili foi ni finagalo o tatou atunuu aemaise nai o tatou matua e uiga i le ta polokalame lea e fai Aso Faraile. E manaia foi ae sosoo atu le isi vaega i le aso manu lea ua maua le taimi e ta te galulue toalua ai foi i le aso Lulu. Pe, Manaia, manaia faailoa nisi vaega aua manaia le faalogologo mai i le faasoa a nisi foi o le au faafofoga i le aso ananafi i mataupu ia na tuuina atu. Ia e moni lelei, ae atonu la lea ua e ua e manatu e toe sosoo ai isi vaega ia, manaia foi faaauau se i tapue mai po o a le finagalo o le mamalu o lau faafofoga i mataupu faapenei. Moni lelei, Savelina, manaia le ta amata i le ae ta te le i toe o e otooto mai nisi vaega uma ona ta talanoa ai. Manaia foi ae tatou talatalanoa faasoa mai foi le atunuu e, i le upu lea leai. Ia. Le upu No. le no. Ia. Pe a e fai atu nei, pe a fai atu nei tamaiti leai. Ia, te iloa e eseese uma lava finagalo a, ia o, o lau whanau i aso ia fai atu nei leai pei e, e oso faafuasei ona fai loa lea o le faalii. Ia. Pe o le, o le isi foi vaega lea o le polokalame e talatalanoa ai Savelina, o e fesili mai matua, o a, o le a le mea e lei ona tou iloa e feita tamaiti pe a fai atu leai, pe a faapea nei fesili, e mafai ona ou alu e ai sau aisikulimi. Ia, e muamua lava tatou, pe a faapea e lelei tau ai ia meaai taumafa ia le dinner, leai, o le leai lava. Ae tatou te le o faamatalaina i tamaiti le mafuaaga e lei ona tatou fai atu ai leai. Ia. Lea e tuu atu ai le tali puupuu, a. Lea la e, e, e te fai atu loa leai, tagi loa ma, ma faalii. Ia. Lea e lei ona oso lelei tau tatou e tau te feita ona le fai atu ae pei e faalii mai le upu leai. A o le uiga o le uiga o lau tala e tatau ona faamalamalama mo le tamaitiiti le mafuaaga e ala ai ona leai, e, e le o le taimi lenei e, e ai ai le asokolimi. O le, o le, o le upu leai a Savelina, Ia. e i ai le metotia na aoaoina foi i le polokalame e mafai ona suia ai le upu leai. Oh, Tusa la e le faapea ua faasoa atu faapea o le a le mafai ai ona tatou faia le upu leai. Ae i ai lava vaega e mafai ona, faataitaiga la o le aisikulimi, e mafai ona ai sau aisikulimi. E i ai le strategy po o le metotia e tau o le first when then. E mafai ona faapea atu, e uma loa ona ai lau, le, le meaai lea, uma loa ona ai le dinner, ia, Ia. ai loa lau aisikulimi. E fuafua lava i le matua ia po o a foi Tulafono i totonu o le latou fale. Ae pei e tata'i lava mafaufau o tatou i le vaega lea, alu muamua e fai le mea lea, ona e alu laia e fai. Pe mafai ona o alu i le tafa o le paka, alu muamua e tapena lou potu, ia ona tao loa lea i le paka. Tusa e i ai le malosiaga o le suiga lena nai lo le fai atu i ai leai. Oh, ia. Pei o, o le isi vaega tele lava lea na suia ai ia aiga, ia nisi o matua i polokalame faapena foi ia maua ia, o le suiga o le upu leai e, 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 e le e le oso faatupu ai le ita i tamaiti, ma e le faatupu ai foi le ita iā tatou matutua. Pe a tali mai le tamaitiiti o faalii. Pe a tali mai le tamaitiiti o faalii. Ia. Faapea, e, faapea e mafai ona ta, matamata se tatou ata. A faapea leai se feau foi lea ua leva ona e manao le tamaitiiti e fai, o le avanoa la lena e te fai, alu muamua e teu ipu. Ia ona e sau loa lea e matamata le ata. Ae, ae, e, e i ai le suiga mai le fai atu i ai, leai, ua leva ona fai atu iā oe e teu ipu. E. E i ai le, e i ai le malosiaga o le vaega lena e eseese ai. Ae manaia foi, tatala talaina Ia, Savelina. manaia. E tusa la e faasoa mai tagata i le... Ah. Faasoa mai po i po o e faaaogaina tele le leai i totonu Ia, o le i totonu aiga. o le aiga. Manaia. Ae po e maitau, po e matauina foi uiga o tamaiti pe a e fai atu i ai leai. Ia. Manaia. E i ai si tamai fesili ia ou te vaai atu e manaia foi e faaata atu foi lea e... Manaia. Ah, e faataitaiga. E iloa ai le, le faaaogaga o le upu leai lea ma tau faamatalatala ai foi tagata. Ia, o le, o le faataitaiga, ia, o le fesili lea muamua, ah. Ia. Mom, can I have a biscuit? Ia, fa, po o le faapea, Mom, e mafai ona aumai sa'u, sa'u masi. Ia. Mafai ona ai sa'u masi. Ia, o tatou la e tele ina fai, e isi taimi e faapea, leai. Ae mafai ona e faapea atu, tago muamua e ai ia faauma lelei lau meaai, lau dinner, ia ona ai lea lea o lau masi. Ia, o le isi faataitaiga lona lua, Mom, can I have my friends sleep over? E mafai ona omai au uo e momoe, ia aua e i ai tatou e fai ia sleep overs. Ia, o tele o tatou e tali atu i le ita faapea, leai, o fea mea e ave ai au uo? E, e, e tehe lea ia, ia, ia tatou tali e faaaoga ai le leai. Ia, ae fua lava le matua ia e, ma, e, e mafai foi ona faapea, e tuua loa le aoga pe oo loa i tuuaga, ia ona mafai loa lea ona mai ni au friends sleep over. Ia ma le vaega lona tolu, ia faapea, Dad, ka tatou o le movies. Ia, e mafai ona tali atu tama faapea, ia, e oo loa i lou aso pei, ia ona ta o loa lea i le movie. Tusa pe le o se leai. Ae a fa, ae i ai lava le fesili e mafai ona e leai ai, e le faapea e tao, taotaomia i le faaaogaina o le leai. Ae o le tau faaitiitia o tatou leai i le aso. Ia, sao. A, manaia foi le isi fesili, manaia e manatunatu, e uma ane le aso ua fia ni au leai i nai tamaiti. Moni lelei, manaia, manaia le fesili lena. Ia o lea ua tatala tatou laina pei ni vaega o le Ia. na faasoa atu ai e mafai ona faasoa mai ai. Manaia. Fia ni au leai i le aso o tele ona e faaaogaina le leai, aua foi, le a foi le tali mai a tamaiti. Lelei ia ma le tā numera ana o 4385 2041. O 4385 2041, ia, valaau mai ai pe afai fia faasoso finagalo i lenei foi fesili manaia le taeao. Malo faafetai Penina o le Tiafau ma le pese talofa le au faafofoga. Tole le tupulaga faalogo mai ala i si au tala E aoga foi lena atonu e sui ai o le olaga Tuu le ai tapaa aloalo ese ma fale ava Tuina nau o le olaga e le maua ai so tatou laga Aua nei e ita, aua nei e ita Ae tago e faaaoga o fautuaga ma lapataiga Vai ia manaia, vai ia manaia E lelei ai lou olaga faapea foi ma lou aiga. Outou na teneti se i tuu ia le tautalaiti Faaliopu i manava fesuisuia'i foi nai aufegi Savali i le auala pei outou o ni teine muli O le toatele o lau fanau ua tamomoe solo mataufetuli Aua nei e ita, aua nei e ita Ae tago e faaaoga o fautuaga ma lapataiga Fai ia manaia, fai ia manaia E lelei ai lou olaga faapea foi ma lou aiga. Teine o le mea muamua aua ne i maua oe. Faafiafiaga lenei vaega o le taeao. Savelina, ia, O lea ua toe 4 minute ta le itula e 9, ia ta le 9 ona toe faafofoga foi lea i a tatou tala fou i lenei taeao. A o ta faatalitali i ta valaau i le mataupu foi lea ana. Ia pei ona faalogologo i tatou tala fou nei taeao. Ia e tele lava nai mataupu aemaise foi lava o le taua lea i o lea lava e tulituliloa po o le a se tulaga i le taua ae lelei la. Aua o lea na tatou faalogologo ananafi pei o lea e ua i ai se tau faalogologo po o i ai se maliliega a e taofi ai le taua mo le taimi lenei. Ia e pei la e malie foi i le faalogologo atu analeila i le taeao le toe le le toe fai o se saunoaga foi a le Alii Peresetene o le United Stete i le ita i le po o le toatamai foi ia Isaraelu lava ma Iran. Ona o lea ua uma ona fai le maliliega a lea toe faapa mai le isi itu ia ia ana ia mea tau, ia osofai atu e le isi itu, ia otegia loa e Trump ia lau vaega ia. Manatua Trump lea na alu fai lana faasilasilaga ananafi a. Ia. Lea na sau lana faasilasilaga faapea o le a i ai se maliliega. Ia ae alu ane foi le Peresetene o Iran, e ese foi lana ia. Ma faapea e leai e le i ai se maliliega. Ia lea na osofai ai lava, ia ae o leai la o lea la ua ua i ai le maliliega, ia ae lea foi ua tuuvaa atu ia Peresetene Trump i le fono lea a le NATO po o faalapotopotoga ia o le vaegaau ia o lo o i ai isi Malo ia e tu faatasi ai. Ia, tasi lena vaega o lo o, tasi lena vaega o lo o tulituliloa pea po o le a le tulaga e i ai. Ae pau lava le mea talosia ia maua pea le filemu i nei, a, nei vevesi e tulai mai i le lalolagi. E manatua Savelina la e fai ia faapāga pomu a lou vaega ia, ae la e maliliu lava tagata i Ioe. taimi uma o le aso la e siitia lava le numera o tagata maliliu. Lea la e vaai atu ai i le autala fou lea na aumai i lea ua o le a toe tatala amatalia feoaiga uma a vaalele. Ia. Ia, aemaise foi nai tagata Niu Sila, ia o tatou tagata Pasefika, Samoa, pea foi nisi o le taimi lava lenei o ese aua e le iloa le taua lenei pe toe pe toe gapa e le faaiuga o le vaiaso, ia le aoga foi le maliliega pe fia aso na e tuu e e faamuta ai le tau o le taimi nei. Ia, e paoa tama matua ia, a, ia na o le tatou matamata ma faitau, ia po o le a foi le taimi e tei au ua gapa atu ai se mea i tatou itulagi. Ia manatua foi lea na aumai foi i tala fou le i suauu, suauu ma le penisini lea ua vaaia foi le le alu ane i luga o, o le tau o le penisini ma le suauu. Mo e lei, ia, ae mo tatou lava ia le utu tatou taavale, ia o lea ua saunoa le Minisita o Tupe, ia e, e leai lava se mea e, aemaise vaegatupe e subsidize, pe o se vaegatupe foi lea a le Malo a, e faatupe ai se isi tau o le, o le penisini ma le suauu. Ioe. Ia, e, e Pe tautio atu la le pamu penisini ua alu i luga, ia, totogi pea, leaga e, o lea ua saunoa le Minisita e leai se fesoasoani ma se faamama avega i lea tulaga. Se ese la aua le, le matau atu foi i le faigamalo a le Labour lea sa talu ai, ia, le taimi foi nale lea na amata ai ona osofai e Lusia Ukraine, alu i luga ma le tau o le suauu. Ia faapau loa e latou le 25 sene mai le tau o le penisini, tele o le 25 sene. Tele. I le 2022. 2022. Ia, e tau faapaleni ai le tau o le soifuaga mo le toatele o tagata aua e aafia uma atu ai lava le tele o atunuu o le lalolagi. O aafiaga, a, aafiaga. Ia, onosai tatou ia utu taavale manaia foi e, e galulue agai ai tatou e vaai ua vaega e mafai ona sefe ai le kesi, sefe ai le penisini. Moni. Ia, o tatou tala fou lea ua ta tonu a le itula e 9 toe taliu mai ona faaauau lea ona tatou talatalanoa tautua le siufogoga laumua. Tala fou mai Samoa, Susuga Tasesa Lam Sam. I le agaga faaaloalo e toe faatalofa atu ai lo tatou aiga i lenei foi aso i le isi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Usi mai i ai lau faafofoga. O lea ua toe tasi le vaiaso na faamaea pe tapunia loa lea o le faitotoa mo le toe resitalaina atoa le atunuu e sauni ai mo le faiga palota i le masina o Aukuso. Peitai e faamaea ifo galuega i le aso ananafi, ua toe 24% mai le faitauaofai o le atunuu o lo o totoe o lo o faagasolo i ai le resitala i le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ua 76% lea ua maea ona resitalaina, ma ua 88,766 le aofa'i atoa o i latou ua maea ona faatino atoatoa la latou resitala. Peitai o lea foi ua matauina le vaiaso lenei e le Komesina o le Komisi o Faiga Palota, ua faaopoopo foi isi gaoioiga faasolitulafono o le resitalaina o nisi, ua aumai ai foi ma tusifolau sese. A lea ua maea le suesuega a le isi fualua lea ua tuuina atu e molia i le Ofisa o Leoleo, taumafai foi e resitala i le pepa fanau a le isi tagata, e le o sana pepa fanau. Ia, a i ai foi la isi cases ia e i ai, lea foi ua maea suesuega foi tuuina atu i le Ofisa o Leoleo, ia o le mea lea o le e le gata ina resitala i le pepa fanau a le isi, a ua fai foi ma lana passport. Le lau saugata moi i resitala i lana ia e sau lau o fai atu le masini ua uma ona resitala ia le view atu le ata ia o gana iloa i le e ua ia e lua Savaii cases Savaii lua i nei. A o nisi o faafitauli e afua mai i nisi o sui o komiti a sui tauva, ua faaaogaina ai a latou imeli e tasi e faaresitala mai ai i luga o upega tafailagi nisi o le itumalo. Ma o ia faafitauli na faailoa e Toleafoa, ua o latou tofiaina ai loa se komiti e aofia ai ma nisi o sui mai le Ofisa o le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo e faasee i ai mataupu faapea latou te iloiloina ma faia i ai ni faaiuga faaletulafono. O le itula e 4 i le afiafi i le aso Lua o le masina fou, o le a tapunia ai loa le mafai ona toe resitala mai o se tasi i luga o upega tafailagi, ae sosoo ai ma le aso 4 o le masina fou lava, e tapunia ai loa ma faitotoa o ofisa ma fale sa faatinoina ai le resitalaina o lo tatou atunuu, a o le tā o le itula e 4 i le afiafi o le aso lava lea, e tapuni ai loa ma le toe resitala o se tasi i luga o le lola palota, ae faasolo ai loa ona galulue le aufaigaluega mo le lua vaiaso, e toe siaki atoa ai le lola palota ma faamamā mai ai nisi ua tatau ona aveese suafa e pei o e ua maliliu, ma nisi ua malaga atu i atunuu i fafo e le i toe resitala mai. Ua aloaia nei le vaiaso nei ona resitalaina le afioga ia Maulolo Tavita Amosa, o le sa avea ma faipule o le itumalo Sagaga Numera 2, o le a toe tauvā foi mo le faiga palota o lo o loma nei e lalo o le tagavai a le pati o le Samoa Ua Potopoto po o le SUP. I le faaiuga o le vaiaso ina ua faalauiloa le Vaega Faaupufai a le SLP po o le Samoa Labour Party, na auai ai le afioga a Maulolo e pei ona ia faailoa i le nusipepa a le Observer, sa faalogologo ma mataitu foi a latou foi faalauiloa e fua i manaoga o le itumalo. Na teena le Faamasinoga le talosaga toe iloilo a le loia o lo o tulai mo le alii ia Taala Teaasi Tailo ina ia toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga ua faafalepuipuina ai o ia mo le 9 tausaga ona e manatu Taala ua fai si mamafa tele o le faasalaga ae pe le tatau ona toe silasila i le mafuaaga na afua ai ona toatamai Taala ma faatino le gaoioiga faasolitulafono ma maliu ai le ua afua ai ona faafalepuipuiina o ia. O le mataupu lenei na tulai mai i le tausaga 2018, na faia ai se inugaava i latou ia faatasi ma le ua maliu, ma tupu mai ai se feeseeseaiga, ma faaaoga ai e le ua molia lana taavale e tai ai le ua maliu, ma toe faasolomuli lana taavale ma oso ai i luga o le ua maliu a o taatia. I le faaiuga o le iloiloga muamua o le mataupu lenei mai le Afioga Fepuleai Amperosa Roma, na amata mai le 12 tausaga, peitai na toe toese ai le isi tolu, e aofia ai le taimi na nofo taofia ai i Tanumalala ma lona ripoti lelei na tuuina atu. Peitai na toe faamautuina le faaiuga laulau a Faamasino ina ua maea le iloiloga o lo o talafeagai le faasalaga. O lo o laina tutusa Samoa ma isi atunuu tauatiae o le Pasefika e luitau ogaoga o le suiga o le tau, fesuiaiga o auala faatekinolosi faaonaponei, o atinae faaauau ma le fesuisuiaiga o le tamaoaiga o le lalolagi. O vaega ia na uiga i ai le saunoaga autu a le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi i se fonotaga sa faatautei i le Iunivesite Aoao a Samoa, na faatasi mai ai nisi o sui mai Iunivesite i Saina mo le faatalanoaina o ni auala mo aoaoga faaauau o ni tomai fou faatasi ma ni atinae. Na faatusa e le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi Samoa o lo o i totonu o fetaulaiga o ni auala felavasa'i o luitau o suiga o le tau, aemaise lava le tamaoaiga. E i ai le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi ina ia maea ane lenei fonotaga, ua mafai ona faapipii atu tomai masani i suiga faatekinolosi faaonaponei e fatufatu ai ni auala ma ni metotia fou e faafetaia ia suiga ua aafia ai atunuu laiti o le Pasefika ina ia mafai ai ona gaosi ni atinae fou e faatupulaia ai le tamaoaiga. Na faamalosi atu foi le Afioga a Fiame i alo ma fanau aoga i le Iunivesite a Samoa, o se avanoa lelei lenei e latou te pueina ai metotia mai lenei fonotaga, e le gata ina taulai atu le latou vaavaai i suiga ua agai mai i le lalolagi e aoga mo lo tatou atunuu, a ia faapena foi mo le Iunivesite. O tala fou ia, manuia lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao 25 o Iuni 2025. E 9,000+ le aofaiga o tagata i luga atu o le tai 65 tausaga le matutua, e silia ma le tai 200,000 tālā latou tupe maua i le tausaga, ma le isi 33,000 e i le va o le tai 100,000 ma le tai 200,000 tālā a latou tupe maua i le tausaga. Ma ua saunoa le Komesina mo e ua malolo retire e talafeagai le fesiligia pe tatau ona maua e tagata ia le supa tagata matutua a Niu Sila. O faamaumauga ia e mai le tusiga igoa o le tausaga 2023, ua pau le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le tai 150,000 tālā ma le 200,000 tālā mai le tausaga e 2018. Peitai, e 10,000 na siitia ai le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le tai 100,000 ma le tai 150,000 tālā. Na faailoa foi i le tusiga igoa le siitia o le fuainumera o tagata i luga atu o le tai 65 tausaga le matutua o lo o faigaluega pea. E pito siitia le numera o tagata e tai 70 agai i le 74 tausaga le matutua. Na saunoa le Komesina Jane Wrightson, afai e i ai ni fesili e faatatau i le tau po o le tulaga talafeagai o le polokalame o le Supa, e le tatau ona vaavaai i se itu se tasi, ae ia vaavaai i siosiomaga uma o lea mataupu ona e faigata toe faigofie foi. E tatau ona faatalanoa e Vaega Faaupufai ina ia iloilo ai le alualu i luma o lenei mataupu. E le taliaina e le Minisita o Tupe Nicola Willis le fesoasoani o le Malo e faatupe se vaega o le suauu mo tagata Niu Sila ona o le siitia o le tau o suauu i le lalolagi i le tulai mai o le taua i Sasae Tutotonu. O lo o mataituina lelei e le Minisita o Tupe le tau o le paelo suauu. Manaia saunoa, pe tusa ma le 10 sene e toe faaopoopo i le tau e totogi e le ave taavale i Niu Sila mo le penisini. Sa fesiligia le tamaitai Minisita pe ono iloilo le faatupe e le Malo se vaega o tau o le suauu ina ia faamama avega ai mo ave taavale pe afai e siisii pea le tau o le suauu i le lalolagi. Peitai, ua mautū lava le tali a le Minisita o Tupe, e leai se fuafuaga e faamama avega ai le Malo i le tau o le penisini mo taavale ona e faapea o lea ua maua faamaoniga i le lalolagi e faigata tele ona tausisia se tulaga faapea. Na faapaua e le Faigamalo a le Leipa le 25 sene mai le tau o le penisini i le 2022, i le taimi na maualuga ai le tau o le soifuaga ina ua osofaiina e Lusia le atunuu o Ukraine. Na toe faaopoopo atu i le faaiuga o Ianuari 2023, a o le i toe faaumiumi atu i se tau paū i le amataga o Iulai o lena lava tausaga. Na faailoa e le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale i la latou aufaigaluega i le aso ananafi le isi 46 galuega o le a vaea faatasi ai ma le isi 14 o lo o i se tulaga le mautinoa mo le taimi nei, ma ua faatiatia ai le tele o isi galuega i aufaigaluega o lo o totoe ma lamatia ai le soifuaga o tagata Niu Sila pei ona faaalia e le Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA. Na faamaonia ia suiga i le aufaigaluega i le aso ananafi, ma e tele galuega o le a tuufaatasia e pei o le Manager Digital Violent Extremism, lea ua tuufaatasi ma le Manager Digital Messaging and Systems e tusa ai ma se pepa o faamatalaga a le Failautusi a le Asosi a Tagata Faigaluega a le Malo, Fleur Fitzsimons. Na saunoa foi le Failautusi, e matua matautia lava ma lē talafeagai le faia e le pule e toatasi o ni matata se lua, aemaise lava i taimi o lo o faatuputupulaia ai lava gaoioiga ma upu a tagata ma faalapotopotoga i e lagolagoina faiga faavevesi e ausia ai ni o latou talitonuga o lo o i ai. E amata atu le vaiaso fou ona tasii tau o pasese i luga o pasi ma nofo afi i le atunuu atoa, a o taumafai ai pulega nuu e faamalieina se poloaiga a le Malo ina ia faaopoopo le tau e totogi e i latou mo le faatinoga o ia auaunaga. Sa tusi atu le lala o felauaiga i pulega nuu ma pulega mo feoaiga ma felauaiga i itumalo i le faaiuga o le tausaga talu ai, e talosagaina ai i latou ina ia faaopoopo a latou lavasia i le faatupega o faasalalauga faapisinisi ma le faatauga o pepa malaga i ia feoaiga, ae le o le faalagolago i lafoga po o rates po o vaegatupe mai le Malo. Sa faatalanoa e pulega nuu taitasi le mataupu i le NZTA po o le Felauaiga a Niu Sila ma faatulaga se siitaga o tau o pasese a o le i tuuina atu i le aufailafoga. O le a siitia tau o pasese o Waikato, Taranaki, Wellingtone, Canterbury ma Invercargill. O le tau o pasese i Northland o le a siitia mai le amataga o Aukuso. E ono matala le Tulafono e faatau ai ava malosi i le aso Kerisimasi lenei tausaga, ona e foliga ua agai atu lava le Palemene i le aveesea o tuutuuga i aso malolo ia e faamamaluina e le au kerisiano i le tausaga. O le aso Gafua, sa fofogaina ai luma o se Komiti Faa-Palemene finauga e uiga i le teuteuga o le pili mo le faatauga o ava malosi i le taeao o le ANZAC, o le aso Faraile Paia po o le Good Friday ma le Aso Sa o le Eseta faapea ma le aso Kerisimasi. O le pili lea a le sui o le Labour, Karen McNulty, ma e ono mafai ona aveesea ai tuutuuga i le faatauga o ava malosi i le aso Faraile Paia, Aso Sa o le Eseta ma aso Kerisimasi faapea ma le taeao o le ANZAC. E lagolagoina e pisinisi talimalo lea teuteuga, peitai, e i ai foi nisi o le au kerisiano o lo o tetee, e aofia ai foi ma nisi o faipule ma faalapotopotoga e tetee i aafiaga mai le ava malosi. I le faitauga muamua o lea teuteuga o le pili ia Aperila, na mafai ona saofia atu le pili e iloilo e Komiti Faa-Palemene, ma e toa-67 sui o le Palemene sa lagolagoina ae toa-54 na tetee. Na tetee foi le Vaega Faaupufai a le Green, New Zealand First ma le Vaega Faaupufai a Māori, ae sa lagolagoina e faipule uma o le Act ma e luaina le National faapea ma le Labour. E le o le taimi muamua lea ua fai ai ni taumafaiga e tuuitiitia ai aiaiga ma Tulafono i le faatauga o ava malosi i nei aso paia mo le au kerisiano. E tusa ma le toa-50 tausi soifua i poto e fai ai taotoga ma tagata lagolago mo le tausiga o gasegase i le falemai Northland i Whangarei na tetee i le aso Lua, ona o lo o faaauau pea faafinauga e uiga i o latou totogi ma le soifua maloloina a Niu Sila. Sa faaalia le Faalapotopotoga o Tausi Soifua a Niu Sila, o tausi soifua ia galulue fesoasoani i le tapenaga o taotoga faatasi ai ma HCAs mai le itu o taotoga o gasegase e feauauai ona ave a latou taimi e faatino ai le tetee, ma e tolu tetee tai 4 itula sa amata mai le 7 i le taeao ananafi e oo atu i le 7 i le afiafi. Na faaalia e Steph Mole, o se tausi soifua i poto o taotoga, o le ofo lea na faailoa atu e le Soifua Maloloina a Niu Sila e oo atu i le 1% i lenei tausaga, ma le isi 1% ia Aperila i le tausaga a sau. Manaia taua, e le a'ua'u ma le tau o le soifuaga, ma o le a vaai ai le toe solomuli o tulaga tau tupe a tausi soifua ma tagata e galulue i le tausiga o gasegase. Ma o lea foi ofo, ua tuuina atu mo tausi soifua sinia e le mafai ona faatosina atu ai ni tausi soifua ua lava o latou silafia e galulue ai ia matātā. E matuā vaivai ma ova le faigaluega a tausi soifua ma HCAs pei ona faaalia ai e lea sui o le faalapotopotoga. I atunuu i fafo, Sa faitioina le Peresetene o le United States e Donald Trump le Malo o Isaraelu faapea foi Iran, ona o le lē mulimulitaia o le maliega e taofia ai le taua, peitai e mafuli lona lē fiafia iā Isaraelu ona o le toe faia o osofaiga ae faatoa maea le maliliega ma ia lalafo ai ni saunoaga malolosi. Na faaalia e le Ofisa o le Palemia a Isaraelu, na faia le faaiuga e taofia ai le toe faia o nisi a latou osofaiga ina ua maea se talanoaga i le va o Netanyahu ma Trump. Na faaalia foi e le Peresetene o Iran, o le a le solia e lona Malo tuutuuga o le taofiga o le taua vagana ua solia foi e Isaraelu. Sa faaseleselaina i le Aso Lua lea maliliega e taofia ai le taua. Muamua atu sa osofai ai e Iran se nofoaga a le militeli a le United States i Qatar. I le Aso Lua, e leai nisi na afaina ai ni soifua pei ona faaalia e le Pulega a Qatar. Na faaalia i lipoti a le Pulega o Malae Vaalele a Isaraelu, o le a toe amatalia feoaiga uma a vaalele laupasese a le atunuu ina ua toe aveesea tuutuuga a le militeli talu ai le taua ma Iran. Na faasilesila e Pulega Malae Vaalele le toe foi o galuega uma i malae vaalele i Ben Gurion ma Haifa. Na faaalia e le Failautusi o le Faalapotopotoga o le NATO, e le masalomia le taumauga o le United States i le vaega 5 o le maliliega a le Faalapotopotoga. I taaloga, ua filifilia le kapeteni fou o le au lakapi a le Māori Olopeleki, faatasi ai foi ma le filifiliga o ni tama fou e le i filifiliina muamua lava e toa-11 mo ni taaloga se lua ma le au a le Iapani 15 e faia i Tokyo faapea ma le au Sikotilani e faia lea i Whangarei. O le taimi muamua lea ua filifiliina ai le huka o Kurt Eklund e avea ma kapeteni, ma o le a ia taitaia le au e toa-29 e aofia ai le tama pito laitiiti o le au o Seivi Taele ma le alii pito matua o Jared Prophet, 31 tausaga le matua o Taranaki. Na faaalia e le faiaoga ulu Ross Filipo ua talafeagai lelei le filifiliga o Eklund o Aukilani e avea ma kapeteni. O le taaloga ma Iapani e faia i le aso 28 o Iuni, a o le taaloga ma Sikotilani e faia i Whangarei i le aso 5 o Iulai. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faafiafiaga mai le aufaipese a le Tiamaa ma le pese lena a le valaau alofa. Ia, lea ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 9, maea foi le auina atu o le faaopoopoga lona lua o tatou tala fou mai Samoa, ia faapea foi tala fou i Niu Sila nei. Ia, e toe faamalo atu lea o lo o ma galulue toalua atu pea ma le uso ia Savelina, faaauau le tautua ia po o le polokalame o le ata o le taeao i lenei vaega o le taeao. Ia, Savelina, ia, moi lava e ta te le malie tele pei o tasi ma tufue pei ua masani lava le atunuu i, ia, tasi ma tufue i le tele o la tala malie. Tele la faleaitu. Tele la. Ia le au vaega fai faleaitu na ia, ia lau fuluipo. Toe faamalo atu le au faafofoga. Ia, i latou lea foi ua amata ona gasolo ia fonotaga a nisi o Ekalesia, Worship Centre ma le Metotisi. Ia. Ia, lea ua saunia pea, lea ua sau le tā valaau Savelina po Ia. e i se vaega o lo o fia faasoa mai ai. Talofa, malo le soifua. Ia, soifua manuia ia te ulua o tamaitai o le siufofoga o le laumua. Soifua manuia. E ese foi le, e, e, e ese foi le malie o lua mea ia e masani ona togi mai, e le na o tasi foi ma tufue. Soifua le iloa. Leai, leai. E malie faata'itai. Ī, se o fai mai papa pine, e whaiwhai anai. Ia, ia. E le faapea e, ia o tatou, a, o faamanuia, ua leva ona ou fia vili, ua laga sa ou luga o le auala na ou alu e momoli lau atalii i le aoga. Ia, la lou oo mai i fale, ia ae amata loa ma talafou, a. Ae fia talanoa i le upu lea o le leai, a. Ia. Leva ona tatou faalogo i Samoa ma i inei i lenei upu. A, e ese le manaia o le faamatalatala maiga e ana o le tulaga foi e pei ona i ai, e moni lelei. E i ai taimi a manao le tamaitiiti ia ita i se mea e fia alu i ai po o se mea e manao ai pe fia ai, a ta fai atu, leai, leai. Ta fai atu, pei ua pei e faalii foi lele pe le fiafia lona loto. A. O lau grandson la lea i ai a fai atu nei lona tina i se mea foi lele po o le a se mea fai atu ai, leai. Ia na lea ua faapau loa i lalo matagi. A. O la ta te tago atu e sii mai le tamaitiiti, ia ma faapelepele, ia ona toa fiafia lea o lona loto. A. Moni. E e pei la ona faamatala e Ana. Manaia foi na, manaia foi le auala na ta te maua ai foi a. A faapea ua leva ona ta fai atu, vacuum le fale. A, ai leai ia, ai te i lou faapea mai, Dad, ia ai ia le asikulimi. A, ia taimi loa la na lea pei sao ai Ana o ta maua ai loa i ina. A, vaai oe si o atalii, sau muamua e vacuum ta fale, ia ona ta o loa lea ai ta asikulimi. A, Moni. Ia ona vaai la lea le fiafia ia. A, ia pei la, o le upu la lea o le leai, ma le upu lea o le soia, pei o upu lava ia pei ona faaaoga, a, pei tele ai ina faaaoga, a fai atu, a leai faapea, soia, soia, a, pei o upu lava ia sa tele, sa te faalogo ai i aso uma, aso uma, a. Moni. A lea la ua avea ia le faletua foi ia Ana, malo, malo lava le tufa mai ma le faasoa mai ua tailoa ai foi. Ia, le mea e tatau ona fai, a. Malo lava faafetai. Ita lena faasoa atu ai. E, aua le iloa, ou te le iloa po o le a sou finagalo, e oo foi ia tatou matutua, e ese foi le, e tatou te le mananao foi, faataitaiga ta fai atu i loto toalua, e mafai ona faatau se sau, a, ae faapea mai leai, ia, ou te iloa le, o le, e, e, e ta te le fiafia foi ae fai mai se isi leai. E pei foi la, e pei la ona e saunoa pe a lua o ma lou toalua, ia ma o foi ma le tina o le aiga. Fai atu, ta fia ai lava se mince pie, ae faapea mai, leai. A. Ta alu, na ta alu le fiafia lea i lena aso. A, ua, o lea ta te fia ai se pai, a lea ua fai mai leai. A. Fai mai moa, moa muamua le vao faatoa faatau ai le pai. Muamua fulu ipu faatau ai sau pai. Ia ngā la. Ia ngā, faafetai lava le ilua mo lau tufa mai ma lau faasoa. Ae faamalie. Teliga ana, sau fesili atu lava faamolemole. Ia. E i ai le tina sa i le, ke tailo po o oe sa i le swimming pool i le Aso Gafua. Ko le tiki au fesili i ai, o le tiki au fesili i si tiga sa i le swimming pool i le Aso Gafua po o ia o Ana. Au faapea, au faapea, e tuu ia la fesili i te ua. Ona ua sui lau vaai ona ua e tele ai na ou tilotilo mai ia oe e fai lau maka a. Ai lau ou faapea ai le Aso Gafua i o le swimming pool. Se po o Ana lea te u faapea si fafine ai o loo fia ese ia ia pe leai. Leai. O fea lea? I Lower Hutt po o i Porirua? O i Upper Hutt. Oi, Oi, tai mamao. Leai ma le isi mea o te alo ma ave lau mata langa tauaso. E le mawhai ona alo e le ave le mata. E lau atu sulu le swimming pool. Swimming pool. O le fesili tonu ala na e tali leai. Leai. Fetaui lea la Fetaui le leai. Ia ngā la, ia ngā la ua maua le tali e leai. Manaia oe le iloa e te toaga lava e te alu i le swimming pool. Sao lelei. Faapea o outou lea na vevesi mai isi fusuaga le swimming pool i le isi taimi. O swimming pool na tutonu o Savelina na e fai mo. Leai, o o ai le itu pito ai o, e le o le matou pito nuu. Apa atu, mea foi ngā e fiafia lai po lua mai apa atu ai e se saogalemu. Alofa atu manuia tele nei aso le ilua. Ia tautua nei. Ia, faasoifua ia, faasoifua. Mai Savelina ia, o lea ua, ua mane pai Taulu'i mai. Tau vai pe ua femen tafao ai. Tafao ai. Tau maua atu ai lau tafaoga i o le itu la. Ua tau maua ai e se mea alu i le aso Gafua. Na o le swimming pool ia tātou i Porirua lea sa tātou, ai tātou te le i ola i totonu o le swimming pool a Savelina. Tātou, tātou. Sa tātou. Tasi nā vaega, a, le sa tātou i ai le faaiuga o le Le Aso Faraile. Vaiaso, le Aso Faraile. Le aso malolo. Le aso malolo o le Matariki. Manaia ia, ua lelei foi lea ua manatua atu ai le isi vaega manaia lena i le tele foi o patipatiga ma polokalame Porirua sa fai i le Matariki, lea foi na manaia ia o le faiga o le a. Ioe, o lo o tatala lava i le taimi nei, o la e gasolo i ai aoga i le vaiaso lenei o e matamata i manaia ia o le potu na e faaali i whetū. Ia. Ia pe a faapea le ni, a, o la e tau sue ni mea faatafafao ai tamaiti. Ia po o tātou foi matutua lena. Tā atu pue tā. Manaia ia, e tele ia o ata na na pue i lalo i nai Lalo whetū na. E manaia, wai e pei o lea foi i ai ma le video foi lea e tā ai ma whaamat, a, pe le whaamatala ai foi, aemaise foi le tāua o lea aso, ia o whetū ia le tau te whailongaina ai le Matariki. Ia e malamalama ai au, o le a ea lena mea o le Matariki ma le Matariki. Ia ae o lea e tele a patipatiga ia lea ta te talanoa i Porirua leaga lea tatou te ona lea e i ai le tatou ofisa faasalalau i Porirua. Lea e i ai foi polokalame a le pulega nuu a Porirua lea e masani ona soso mai ai le susuga i le pulenuu ia faapea foi ma le sui pulenuu. Ia ma faamatalatala le tele o mataaga ma auaunaga ma mea manaia o lo o tupu i totonu o Porirua. Ia, e tou te o e whaonga, a, e alaki atu ai mātou i e faigaluega mai nei Porirua. Faafetai ai ia outou le o mai E whaonga. Le tou tele ana tou o mai ia. Ai a. O le tele foi le tou sao mo le atinaega foi o le tamaoaiga o Porirua ia e ala lea i le tou mai whaonga matou pani penisini o Ai a. whaatau falaoa. Whapaʻu laitiiti. Mea pau. Ae manaia le faasoa a le susuga ia Leilua. Savelina lona ia foi faaaogaaga o le upu leai i totonu o lona aiga. Pei o loo maua mai foi le isi i le isi foi metotia a e fai le tamaitiiti aua e sao lelei ia o le grandson lea fai atu ai le tina ia ona tagi lea pe a faapea e fai atu ai le tina e leai e le e le faataua le mea la e manao ai. A o le isi foi upu manaia lea aumai o le soia, sao lelei. A pei o isi lava upu ia e tele ina faa... Soia, o le Soia aua. ma le tuu. Aua. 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 Ia vaai lai tamaiti ia e pei e a foi pei tamaiti e afa a, e palagi le isi itu. Ese la le malie pe a faalogo nei e tau o le tamaitiiti lena le upu aua. Aua, aua. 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 E manatua le sa ta faasoa i le isi ta polokalame le ina i lau Savelina i le faaaogaaga o upu ia. E ese foi le uaeaina o mafai ai o tamaiti. A e fai atu aua, o la e faapea le tamaitiiti e, o la e faaauau. E manatua e fai atu nei, soia. A fai atu pe ua atili ai na, pe ua atili ai na fai i le tamaitiiti le mea lea e te manao e tuu. Ia, ae tatou te taumafai e fai sao lava le faatonuga e faamanino. Faamanino lelei le faatonuga a. Ae taumamao ma le faaaogaga o upu ia. O upu ia. Soia. Aua. Aua. E lea ua i le tā valaau, Savelina. Ia, talofa lava. Talofa, manaia le polokalame ia te oulua tamaitai auga faapae o le Maota. Tai. Faamanuia le Atua mo le lua galuega. Faafetai. O la ua faasoa atu ona ua ou faalogologo atu e le o e le o i ai nisi o na o si tama ia Leilua na o lau lau tala faasoa atu ona e i ai si au tama e tusa e tolu ma tolu tausaga masina lona matua. E o lau grandchild lea ma te nofo ala i le pō e alu lona tina e faigaluega. A oo la i le i le pō fai mai lau tama i le afiafi, Nena, au le ki lau TV. Fai atu, leai, tape le moli, tape lau TV. Mai, o le a le, ua fai mai atu po o le a le mea lea a fai. E le malamalama i le faa-Samoa. Fai atu loa laia, fai muamua se ta lotu. Ia ona fai lea o le mea lena e te manao ai. Mai, ia ua lelei, fai loa lea o le malotu. Uma le malotu i le taeao, i le po lea. Mai, oi i le taeao, amata i le taeao, ia ona alu faatuli, alu e ki lau TV. Mai, thank you nena. Ia alu loa lea ki le TV. Sau loa laia o le a fai se, o le a le mea e te fia ai ai? Mai fia ai au le aisikulimi. Sau, vaai oe. E le i taitai oo i le taimi e ai ai se aisikulimi. O le a fai lau ti i le taeao. O le a le mea e manao ai oe e te fia inu ti ai? O le e tele syrup, o le falaoa, ae fai mai, sau syrup, ia, sau loa lea ua fai le, fai lana syrup. Ia, avatu le pe lua, tolu sipuni, ae fai mai ua maona. Fai atu e leai, sau e ai muamua lau meaai lea, ia uma lelei lau meaai lea, ae alu ai loa lea e fai lau TV. Ia, ua sau loa la ua fiafia, ua sau loa e ai. A le uma ona ai lau meaai lea, e le, e le kia le TV e oe i le aso atoa nei, e te nofonofo, alu e fai lau api. Ia, mai loa ia, okay nena. Sau loa lea ua, ua fai loa lana meaai ua uma lelei lava mai. Thank you nena, I'm full. Fa, ia, ua, ua maona la mai. Ia, alu loa ave le ipu i tua mai. Ae ua alu e makamaka lau TV mai. Ia, alu matamata lau TV mai. Thank you. Alu loa la ia saofai i luma. A oo foi la i le po ma te momoe ai. Ia, na fai foi la ia o le taimi ia taua le a momoe. Mai nena, makamaka le TV, fa kilokilo le taimi. Kilokilo le taimi lea ua e talo le valu. E momoe kāua, momoe le taimi na e moe kāua ka mai ke aoga. Ia, ka pe le moli. Ia nga fa ka pe le O le a le mea la fai? Mai ia loku, fa io e fai le ka loku. Saofai loa, fai le malotu, uma la le lotu mai. Moe kāua, he la ka moe. Ia o fai atu loa la iai, a hona e moe. Ia, tofa nena. Ia, to, ia whakofa mai. Ia, manuia le pō. Ia, mai ia manuia le pō. Moe loa le ma moe loa. A o whala nā la mai taeao, lea foi no ua aua o ina i ai. A la mai le taeao, talofa nena. Ia o whakalofa ke, talofa Lisa. Talofa nena. Mai, o a mai oe. Manuia whaafetai. Ia kaukala mai fo, ia e lelei le Atua. Ia faapena la. O le mea la na ua fai e lau tamaitiiti, a oo ina na moe, pe moe kua lona tina, e ala mai loa lava, talofa nena, o a mai oe. Manuia faafetai o ka fusi mai sau kama. Manaia le aso, ia manaia le aso. E lelei ai, e lelei le Atua. Amen. Lelei tele oe na ua aoao lau kaukala ma lau faa-Samoa. A oo foi la ina faalogo mai lau teine i tua ua, ua ala mai lona uncle mo e sauni le faigaluega. Ka moe mai loa lava. Talofa uncle. Oka. Ia whakaalofa mai lona uncle i ai. O a mai oe, mea manuia faafetai. Taunku loa se uka le ua fusi mai. Mai ia faamanuia le Atua mo oe. Thank you uncle. Ia, nga alu foi la ia koe alu foi le i tua ka oko. Ia alu alu la. O, o mea faapena e faafetai ese le manaia o le polokalame a oulua i le aso ma le aso e talanoa mai, faasoa mai. Taua ia o le polokalame ae mafaufau i taimi ia na tatou soifua mai ai le amataga. Ia, sa leai nei mea, faalii e faakaukū ai. A fai mai faatonuga e pei e faalii e le manao fai feako mai mea e fai. A ua taua le polokalame ua toe fafagu mai ai le se aoaoga taua ua aumai le lua faasoa mai. Faafetai tele Ana, Savaliga, faamanuia le Atua mo oulua. Tai lava. Faamanuia le Atua mo le polokalame o lenei aso. Ia, o si au faasoa laitiiti atu lea, ma lou faaaloalo lava. Faafetai lava manuia lenei aso alofa atu tina. Ia, faasoifua, faasoifua. O ka se manaia o le faasoa se tinā a. E tusa e fai lau tala o nai tinā po o tamā o lo o valaau mai, o latou, o whānau o latou whānau a. Mo au ia, e ese le laki o tamaiti ia e feola ane, pe feola ae, o la e i ai o latou, o la e maua le taimi lea e mafuta ai ma latou mātua o latou mātua po o grandparents. Ia ae mai lea le manaia foi o le aoaoga lea e maua mai i le faasoa a le tinā lea e aoao ai lana tamaitiiti lea a. Lea la te mafuta a, mai 3 tausaga. Ia atonu e. O le foi, o le foi na te molimau mai i le faaaogaina foi o le leai. Ia. O la foi e sui i totonu o lona ia, o le fai atu i ai, alu muamua e ai lau meaai. Na vai le e alu lava le tamaitiiti ai. Na, tonu lava. Ia foi la le fai mai le tamaitiiti, manao e ki le TV. Ia pe le sui le leai, e sau muamua e fai se talotu. Ah, ia vaivai lea ia i le manaia o lena foi fesuiaiga. Manaia tele le faasoa le tina. Savalina lea ua toe i le isi tatou valaau. Malo. Talofa, soifua manuia lenei taeao fou. Malo soifua lenei taeao fou lua vaa seelua Ana ma Savalina. Talofa lava. Lava. E faamalulu atu lava feala lenei aiga i le malulu. Na malulu ma timu. Ua le maua tonu atu le. O le o le talatalanoa ma faasoa mai foi i le malosiaga o le upu leai pe a faaaoga i tamaiti. Le a fai a, a faapea mai fesili mai se mea manao ai ae fai atu le matua leai, ia ua faalii loa le tamaitiiti ma faatupu ai le ita iā tatou. Ae i ai nisi o metotia lea ua mafai ona faasoa atu e mafai ona faaaoga i nisi o taimi e sui mai le upu leai. Ia lea la e faafesili le atunuu, ia o le a le, o tele ni leai o faaaoga i totonu o le, o le aiga, ia aemaise lava i tamaiti i le aso. Oh, ia, faafetai. Tai mo le mataupu matagofie. Ia, tatou soifua ma ola mai Samoa, pei lava o le upu nei e faaaoga i aso uma. Moni. I le ola tuputupu ae o tamaiti i totonu o aiga. Ia, a o le upu foi lea leai, e tele ia o ona auala e faaaoga ai. Ia, pei o se tala faataitai tatou ola e faaaoga le upu leai i totonu o se mea o le aiga o manaomia. Ia, faapea, ia, ua leai se suka. Ok, o leai ou te le i vaai i ai. O le itu lelei lena o le upu leai. Moni. O tatou oo mai loa la i le taimi e kiliva ai le tamaitiiti, o le upu ia e lelei ma taua le upu leai. Ia. Ae i ai le siuleo e te momoli ai le tamaitiiti. E i ai le siuleo e te momoli ai. E i ai foi le upu e faaopoopo i ai le leai ai loa i le tamaitiiti. La la leai mai, ae maua i se taimi le mea lea ou te fai atu ai. O le uiga o lau tala o faapea, se leai, se i ta le lua kau. Manaia. Faaopoopo i se, nai loa lea o la, se leai se i ta le fia kao loa. A i ai la le siuleo na e matua faalii ai tamaiti, e sii i luga lou leo. Ei. Maualuga lou momoliga, toe sharp lou momoliga o le leai le tamaitiiti. Pe se tala leai. E te mea. Ei. Mafatia ai le tamaitiiti. Mafatia ai le tamaitiiti. Ae momoli le leai i le sii leo e usitai ai le tamaitiiti. Ioe, e la foi loa le tamaitiiti le mea lea e fai atu ai le matua e leai aua le faia. Leai, aua e te tago i ai. Ae i ai lava, pei lava ona ou fai atu, e momoli le leai i lou siuleo ae le o le maualuga o lou leo. Malie. Ua ko fai whāngau mai, ola ma puae. O le ngei a upu e whaonga i aso uma koe ki ao ma le pō. O po i e ia me ki wa ia kui ere kango i e kamatiki pō ua le whaia. Ia, o le upu le ai, ia, sau ia, sau e whai ka kolo. Ma lo ka kolo. Ko i loa ka ko asikuli. Ua lea va koe ma le upu lea le ai, le ai e le se asikuli mi pa ko le ngofo. Ah. Usa, o whaapele ka mai ki i le awara se. I le momoli ma le leai, a o le leai, ia momoli ma le agaga, ia kupu ma ia fai. Ia. Ia ma o le whaia le mea lea e manga ka mai ki e le kāua, e le E le moni. E i kongo le aiga. Ia, pe sina sosogi aku nga. Faafetai. Malo, manaia. Manaia. Nga o whaonga ia ngei. Manaia, faafetai lava mo lau faasoa, e se foi le anoa o lau faasoa nei taeao tama. Manuia tele nei aso. Ia, ko lio le ke fou. Tai lava ko lio, ia alofa atu. Ia, faasoifua, faasoifua. Manaia. Eseese a finagalo, a o manaia foi o le finagalo o le susuga ia Kolio. Ese foi le auala e faaaoga ai nei pei e sau faaopoopo i ai le se leai se i ta le lua tao. O le leo. O le leo. A, pei o le isi vaega lea lea na e faamatalaina, o le leo e momoli ai le faatonuga ma le feau i le tamaitiiti. Ia, aua e, a tatou fai atu nei avaavao atu ai leai, faalii i le tamaitiiti, oso ai ma le ita o tatou matutua. Ia, ona e iu lava la ia ina sasa. A, manaia o le faasoa a le tama le faaaogaina foi e ia o le leai. Ia, ma le vaega taua lea na taua e le tootoo lea e Kolio, ia leai ma tupu. Ia, ia i ai se mea e te, e pei e look forward pe vaavaai ai e tupu. Ia. Ia taua Savelina te manao se mea, e ta te manao ai ia aua ne i fai mai le loto tinā leai. Ta te manao e faapea, ia, se i oo le vaiaso lea, e ta'u mai po o le a lava le umi. O se, o se, se tasi lea o metotia Savelina na matuai suia lava i totonu o lou aiga. E. O le upu leai. Ia, ua matutua nei tamaiti o mai fai mai, mafai ona faatau sau telefoni. Ia. I ona, e ta te le faatau leai, ta te fai hei, ia, 16 loa tausaga, ia, faatau loa lau telefoni, pe te faigaluega loa e sau galuega. Ia. E vai lea ia talia lelei a, e le, e le, e le, e le faapea feita, ae ona lea te le o fai atu i ai. Leai, o ana telefoni, o ana telefoni. Na, na e te laitiiti. Na e te laitiiti. Ou te manatua i si tinā na e masani ana o ma lana whanau o laiti a a e o a le faleoloa pe a o supamaketi. Mana'o atu le tamaitiiti i lea mea, mana'o atu le tam... E a vai la le tala e whaanofo filemu le tamaitiiti. Me vaai e leai se tatou tupe, e le lava tatou tupe lea, na o mea ia lea na tatou omai faatau. Fai le tatou, e tausi ai ia tatou ma fai le tatou meaai i lenei vaiaso, e le lava, se i lava se tatou tupe faatau. Ia e vaai lea, e malie, toe olo le faatau fai mai, Mum, ou te manao i le mea lea, fai mai. Ia, tilotilo atu le tinā fai mai, e leai se tatou tupe. Pei la ua tauloto le tamaitiiti, e leai se tatou tupe. Ia, e leai se tatou tupe, se i ai se tatou tupe. Ia, na toe tuu lava lea le tamaitiiti o le oloa i luga o le fata. Ia ma uma ai lava le toe manao i matai. A lau tavaai ua matutua, ua leai ia se na mea foi lea o le, o le manao i le mea lea, a pei ua, pei la ua masani mai le laitiiti. Se ua la le manaia o le, o le vaega pei ona manaia le vaega lea ua aumai i le taeao lenei ana e talatalanoa i le upu leai. E leai ae e i ai le upu e, le mea e sui ai, a. E wha, e whaanofo filemu ai. Whaanofo filemu. Manaia o le vaega ua e saunoa ai Savelina, e vaai nei supamaketi o a taimi nei. E ala ona vaai atu, e fetāgi, tele o tamaiti fetāgisi mo, a, e te vaai atu lava i le mafatia o nai mātua pe e la e tau whaanofo filemu tamaiti i totonu o supamaketi. Tātou ia Samoa, ma, o au ia i aso ia Savelina ma toe o tamā pe a tangi. Pe a tangi. Sao lelei, ah. Faalii i totonu o le faleoloa. Ae sao lelei, e mawhai tele ia o metotia e mawhai ona whaonga e tamaiti i supamaketi. Pe a mananao i me mananao ai i totonu o faleoloa. Nā la, ia. Pei o nai vaega nā e ta te mafaufau foi i le aoga o isi metotia o la e faaaoga e isi, ia ae ese le manaia o vaega ia ua e aumai i le taeao nei Ana. Ia o lea ua toe, ia, toe 11 minute ta le itula e 10, ia manatua foi le itula e 10, ia ona susu mai lea o le susuga, ia po o le afioga foi ia Pulemagafa Talamilo, faatautaia le tatou polokalame o le Ato Fevailiai pei ona masani ai taeao aso Lulu. Malo faafetai. O le pese mai ia Vania Tolua Samoa e maopoopo mai. Ia, toe taliu mai ona tatou faamavae loa lea, faamaeaina foi ma le polokalame o le ata o le taeao. Pelele taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te ao mau ai e te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au mau i atunuu e se vavao mamao i vasa e tele Samoa e le galo atu oe o oe o la'u penina tautele O le tomai na tu'ugutu mai O le pogai o lo'u atamai O te faafetai O au tumanai auaga Faaloalo i so o se tagata Le ala lea o lo'u mitamita Penina oe o le Pasefika Lou faavae ia tumau Lau aganuu ia uumau Ia faavavau Samoa e maopoopo mai Ia e pei o le toloa Pe lele i fea ae maau lava i le vai Samoa e maopoopo mai Ia e pei o le toloa Pe lele i fea ae maau lava i le vai Ia e pei o le toloa Pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei. toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Faatuga mai le susuga ia Vania Toloa ma le pese Samoa e maopoopo mai lenei taeao. Savelina ia o te iloa ua faamaea foi i ma le tā polokalame o le ata o le taeao i lenei taeao le Aso Lulu. Ia moni lelei faafetai Ana, ia faafetai lava le malu o lau faafofoga, ia ona o le mafai foi ona ki mai o lau leitio i le 106.14 mo ae le gata i lea i luga o upega tafailagi a le tatou tautua nei a le Siufofoga o le Laumua po o le Samoa Capital Radio. Ae o le tatou polokalame lena o le ata o le taeao mo lenei foi aso Lulu, toe faaauau foi i le aso a taeao ia ma le aso Faraile. Ae o le a sosoo mai loa le polokalame o le ato fevailia'i e pei ona faatautaia atu e le Susuga ia Pulemagafa Tala Milo i lenei foi taeao. Manuia lava galuega o totoe o lenei foi taeao. Taualuga atu le ata o le taeao i le faafiafiaga mai ia Felice Mikaele Ulufia lou aao. O le a teu maua i lo'u loto. sa e mo e mo. E tasi ai ono na se Talofa, si ou alofa, talofa lava Samoa. E viia le alofa faasoa o le Atua, ia ua tatou toe feiloai ma fesilafai i pue o manu i luga o faasalalauga o le ea, aemaise o lau sila maimoa mai i luga o auala faaneionapo. E ofo alofa atu ma le fiafia tele si ou atunuu pele Samoa, faatalofa atu i ou mamalu faale-Malo, o mamalu faale-atunuu, ia aemaise le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o feoi o le talalelei, tatou te ave i ai le faamua o sui vaaia o le Atua i le lalolagi nei. Ia malo le pale, talofa, talofa lava, ia o la outou auauna a masani, Pulemagafa, Talatalaga Asimilo, ia ma le tatou polokalame o le Aso Fevailiai mo lenei foi aso Lulu. Ia, e ui lava ina vaai atu le loulouā o le tau i totonu nei o le laumua, e le o mailoa atu isi i le tafa o Niu Sila, ia aemaise foi o le kelope o lo o faapea ona faafofoga mai le atunuu, po o a mai le tau i lena itu. Ae i le laumua i le taimi nei, ia o uiga a timuga e masani ai Wellington i taimi o le tau malulu. Ia o le ea malulu. Ia ae viia lava le agalelei ma le alofa faasoa o le Atua, ia o lo o faapena ona faamamalu ma faamalumalu atu i lou lotoifale, i lou maota. Ia maua le soifua manuia, ia aemaise foi foai atu se mafanafana. Ia, ae alo mai loa o le tatou polokalame o le Aso Fevailiai, ia e faapea lava ona avatu se mataupu po o ni nai mataupu, ia faatasi ai foi ma se mataupu o lo o e finagalo e te faasoa mai ai. Ia e faapena lava ona tatala le tatou laina ma tuu atu le avanoa e pei lava ona i ai le le igoa ma le manulauti o lenei polokalame o le Aso Fevailiai, faasoa mai lou finagalo, ia matou faalogologo atu foi. O le mataupu la muamua, lea o le a taumafai e tau faamatalatalaina atu, ua tau taofiofia pe ua tau faafaigatā alo ma fanau tupulaga ona fia faia ni a latou saofaga po o se fesoasoani mo faalavelave faa-Samoa. O le fesili, aisea? Ia ua eseese foi lava le alualu o lenei vaitau ma suiga o le matagi ma suiga o le agi o le savili, ia ua faapena foi ona suisui malie ai uiga ma lagona o tupulaga. O se fesili faatupu manatu, ae o se fesoasoani mo le generation lea ia po o le augatupulaga talavou lea. E i ai se tapu faalotoifale po o se tuaoi e gata ai se fesoasoani faasaofaga i se faalavelave? O le faataitaiga, o lea ua fai atu nei matua i le fanau mo se tupe o le faalavelave. Fesili loa le fanau, po o le a le latou fesootaiga ma le faalavelave lea. Faataitaiga, pe o se maliu, faaipoipoga, ia po o se aso fanau foi ua masani ai. O le faa-Samoa, o le alofa le faatuaoia ma le foai e le faatuaoia, ese le manaia. Ae afai o se o se faalavelave i se tasi e le o iloa pe malamalama atoatoa i ai tagata o le auaiga, pe matua vavamamao foi, ailoga e talafeagai. Ia tailo i ai ae manaia tele lou faasoa mai. E pule lava Sitafune ia i la o lona vaa, ia pei o le igoa o le tatou polokalame o le Ato Fevailiai. Ia atonu foi o se faamanatu. Faalavelave faa-Samoa, o le mamafa ea o saofaga tau tupe po o le faatauaina o le aiga? A financial burden or family imperative? Samoa, Samoa e, e i ai sau faamama avega i lea itu. O le aganuu a Samoa mo faalavelave e faavae i le alofa ma le tautua. E taumafai lava e fai se saofaga aua se fesoasoani e faamama avega ai i sia foi aiga. Ae peitai, o le toatele, ia aemaise lava tupulaga na soifua mai i totonu o Niu Sila, fai mai a latou, ua taugata tele. Ou te fia aumaia se suesuega po o se survey a nisi o fanau aoga Iunivesite a i le vaitausaga lea mai 19 tausaga agai i le 35 tausaga, o le osoosoga lea o le malosi faateine faatama talavou. O i la lea alu atu ai le survey, suesuega, ia ma maua ai se lagona mo le tatou faasoa. O le tamaitai ma le Iunivesite a Aukilani, o le alii ma le Iunivesite a Waikato, fanau Samoa tupulaga, ia ma le alii mai Otago. O se latou research i le 5 tausaga talu ai, i le Pacific Studies, faapea e 500 tagata Samoa na fai i ai a latou le survey lea, ia pe sili atu foi. Na fesiligia o latou uiga agai i faalavelave, faalavelave ia faa-Samoa, e fai mai a latou, ua mamafa tele, contributions are out of control. O le tala ia a tupulaga. Le faatoa uma nei ana tā atu le pese a Vania Toloa. Sa, a Vania i le manu lea o le toloa. O le toloa o le manu o le vai. E feleleaʻi solo le toloa, ae foʻi lava i le mea e maua ai le vai, auā o le mea lea e fiafia i ai le toloa. O upu e fai i tagata e naunau ma alofa i lona aiga, auā e tāua tele le aiga i le soifuaga. O fea lava o le lalolagi e malaga i ai, e maʻau lava i lona aiga. Pei o lea e tau avatu sina, sina le faatataiga lea ina ia tau talatala ai le tatou faasoa. E molimauina le mamalu o tu ma aganuu a Samoa e faatino ai lo latou valevale alofa i osiga o aiga ma le auala e mafua ai ona ave se fesoasoani i se faalavelave. e le o le manao ia toe faaopoopo ai se tamaoaiga e maua mai ai a ni palapala malo pe a, pe maua mai ai ni tupe po o ni toga. Ia, pe manao foi e fia faaaliali atu se tele o sona tamaoaiga. Ae mulimuli ane, ia ua tigaina e totogi aitalafu ma oo ai nisi mafatiaga ogaoga ma faamalosia aiga, ia e fai ni loans. Pei o nai manatu ia lena aumai i suesuega ia a Pacific Studies. E leai se manatu o le polokalame ma lou faaaloalo lava e toe sii se matalalaga a o le tatou aganuu o se vaega o le tatou faasinomaga o le alofa ma le faaaloalo tatou te maua mai i o tatou matua, ae o se sao faatauvaa faatasi ai ma mafaufauga patino o le auaunaga tatou te tuu faatasi i totonu o le faatanoa lea o manatu, a, pe tuu i totonu o le ato lea o le fevailiai, pe tau foi o le faatanoa o manatu. Mai lea lava suesuega na taua foi e latou na soifua mai totonu o Niu Sila, o le vaaia o o latou matua ma aiga e vaai atu ua mafatia a mum ma dad, pe foliga stress pe popole ona o le tausailiga o le saofaga lea. Vaai lea a le whanau ina ia faamalie manaoga faaleaganuu. Lea la ua faapea i tupulaga, you know, we doubt. Ua latou masalomia ai le faatauaina po o le taua o le sao i faalavelave. Ia, tatala atu le tatou laina o 4385 2041. Ah, ia, mo lau faasoa a Samoa. Ia, e manaia foi a sou finagalo ia e te talatalafulu mai ai, ia, pe i ai foi sau faamama-avega, ia, o se fautuaga foi, aua o le alu ua pei ona, pei ona matauina lava, a ua ese foi lava ia lagona o tupulaga, aemaise lava ia alo ma fanau o lo o soifua i totonu o Niu Sila, a fafo mai o Samoa. E le na ma le laina, a o fanau e tua i ai matua, e tua i ai matua i faalavelave. Pei la o le age lea lea na fai ai le suesuega, 19 tausaga agai 35, ia o tausaga ia ua faigaluega, a toatele o fanau, ia o tausaga foi ia la o lo o aooga isi ma faigaluega. Ia, a o le sila lea a matua, a o i e tua i ai. Ia, a ua lea ua fai mai ia, ua e ala i suesuega, lea ua talanoa mai tupulaga, ae, se ua tetele ua taugata tele. Ea, o le a sou finagalo Samoa? Ia, o le tatou mataupu muamua lena. A o le taimi o lea ua 17 minute ua tea ai le itula 10, ia, e toe faalauiloa atu e e a foi le e faamaea le tatou mataupu i le toe 5 i le 11, ona e i ai foi le isi polokalame molimoli mai a. O le isi mataupu e lua ua te fiafia lava e fia faasoa atu se tala manaia. O aoaoga mo le mauaina o le laisene ave taavale i totonu o Niu Sila, lea o le a vave ona maua, a, le la sauni i ai le, le Ofisa o Felauaiga a Niu Sila, New Zealand Transport Authority. O le a mafai ona faaliliuina i le i gagana Pasefika ia e tolu, le gagana Fiti, gagana Samoa ma Tonga. A aoaoga ia mo le mauaina a po o le fia ausiaina o lou laisene avetaavale manaia tele, aua ou te molimau atu au ia i si o matou pitonuu lea, talofa Kalaisete, aua tou te atugalu mai ia te au ma lau tala. E feoloolo lava i latou e le o e le o i ai ni laisene, a, e le o i ai ni laisene, ia ou te le iloa po o le faatamala po o le a, ae masalo o lo o faapena foi i le, i le talafatai o Niu Sila nei. Ia, a o lea ua fai mai, lea o le a faaliliu i le gagana Samoa, Tonga, gagana Fiti. Ae na taua la e le Ofisa o Felauaiga a, a Niu Sila. O lo o i ai le fuafuaga o le a faapena ona faaliliu nisi punaoa a resources e fesoasoani ai mo le aoaoina o ave taavale o lo o taumafai lava e fia sue o latou laisene. E ese le manaia o sia tala. O, ma o ia aoaoga e aofia ai le faitau o road signs, a, ia, ma le aoaoina o le ave taavale a sou alo, a, faapea o lea ua e fia alo e ao le ave, a, ia ua faa-Samoa uma lava ia Tulafono ma mea uma na, ae o le a lava lau tala, leaga lea ua i ai le tatou valaau i luga o le telefoni. A, se i ou soso atu i le tatou laina. Ia, faatalofa atu loa i luga o le laina. Ta. Alo soifua maua ma le lagi e mama. Ia, soifua maua. Ia, afio mai ia. Pule o Gafa. Ta. O a mai ia. O loo manuia lava faafetai. Talofa a lau susuga Leo. Ia, malo foi le soifua. Ia. O a mai le tau i ngā i Dunedin? O lea lelei. Oi. A o fanogopoga e le o lelei mai outou. Leai o lea e pau timuga ia ma nai savili ia ai ona ai ona o timuga fiafia o lea ua tautele matou tama e o le All Blacks a le Hurricanes lea ua ou teine Hurricanes. O sa sa o le e le i kele i ala lo nei e le gata i le Crusader a le foi piki aku maka mai ki Otago. Ia sa saolele. Ia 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 lelei sao oe. Ia ia sao oe sia ia tasi lau sao. Ia ae saunoa ia. E a foi e pei o le polokalame pei e tau lilifa i e lilifa i whanau uma. Ae e iloa pule vagafa. Ia. Solomua iā tatou ia na omai Samoa. I. O le taimi lenei ua ua tele ua osi aiga. I. E pei o se tala foi lele ua pea lea ua leai se pa puipui foi lele o le soonga fai. I. Ia, e pei o i le, ua le gata la i fanau e, lea sa e fananau nei, a ua oo foi ia tagata na omai Samoa sa masani nei mea ia. Ia ua tau ina e foi lele ma fai mai o le tatou aganuu. Tua foi pule ma gafa o le mea lea ua lavea atu ai ma lotu. Fai mai o ua oo i fanau fai mai o mea o lotu alaina ma makiki. Ia, o le mea lena e o le pule le tagata. Ae o le faasoa a le tagata foi lele iloa fai le faasoa. E mautua nei mea na fai mai ai i aso ia, o lenei lava, e leai lava se mea o afaina ai. E leai lava se mea o afaina ai. A o le fai fuafua. O le mea lea na, ia, ola i Samoa i le makikiva i ngā aso. Ae le mafai na, na tuua e matua le mea lea o le usiga o aiga. O le mau a le matua, o tatou e leai ni faletupe i aso ia. A o tatou tupe e teu i o tatou aiga. Fai mai le mau a matua, po o le a le mativa, e lelei le mativa fesaga. Ia. Pe laitiiti lava e vaai mai lava le aiga o la e savalivali atu. A oo ina tupu se mea i i ia tatou foi, ia, e te vaai atu lava la e omai. O mea ia e te le popole i ai, a oo le mea e tupu iā oe, leaga e faatalitali lava la e i ai le tagata e alolofa mai. O le uiga o le mea lea e fekau se tatou. Ua tatou lava ia pei o le alofa lea e fai. A ua tatou masani lava tatou i le fai mea. Fai nei taeao e le mafai ona uma. Ae e le o le mea foi lele o le mativa nofonofo. Aua o le mea lena foi lea e sau loa le mativa ia ona faapea o tatou ia ua leai se mea e ave i ai. Taatia ia la e fai e latou. Ae manatua e tupu uma ia tatou faalavelave. O le aoga la lea o le mea lea o le usi aiga. Ia, e faapea a oo foi i lou taimi, e o tatou e i ai lou taimi, e i ai foi le taimi o i o tatou aiga. Ia. E manaia le mea lea foi lele lea sa taua i mea o fanau. E lelei le malamalama lelei o tamaiti i mea e ave i mea. Ia. Aua e pei foi la o, ia, o i ai lau fanau, se i tuou foi. Sao lelei. E matua masani lelei tamaiti. So o se mea, a foi o le mea a le lotu, o mea faalavelave a le aiga, o la ua latou iloa le faiga o le mea. E leai e le na o, na o faapea na o ita ma lata fanau. E i ai uso, e i ai tuafafine, e i ai aiga faapea na tausoga, po o fea e tupu ai le faalavelave, e fiafia foi latou e ave i ai. O lau la iloaina le mea lea. Ia, faafetai mo le faasoa ae so'u lave fau atu lava faamolemole a tama matua leo. Ua pei o le isi o le isi faamamafa lea o loo sau i survey a tupulaga lava nei, pei o taua atu le latou le ua i ai le osoosoga o le malosi. Ia ua lea fai mai a latou e le afaina le fai faalavelave, e le afaina foi la e malamalama pei ona fai atu matua. Ae o le latou fesili, e i ai se tapu i le lotoifale lea o faalavelave, e le faapea o le tapu o saofaga, e ua gata ai i ou immediate relatives pe faasoloatoa atu lava o le aiga o ai ma ai ma ai ma ai, pei o le latou lena suesuega. Pe, pe le alagatatau ona gata, e le faapea ua faapea mai e taofi, a o le latou manatu, ua pei ua soona faasalafa atu a tigana le tau i ai, tulou, tulou lou gutu ma le afi. Ae, ae pei ona e saunoa, o le, o le olaga lava lea o le Samoa, o le alofa ma le fai faalavelave. O le a sou finagalo i le fesili lea, faamolemole, i lea, i lea fesili faatupu manatu? A foi o le tala ia malamalama i o le alofa e o le mea lea lea e taua nei a tatou pule magafa e finau soo atu le mea lea ua fai e tatou i Samoa i le mea o le faiteu. Ia, saunoa ia. E le o se mea masani ai Samoa na tatou omai Samoa e leai ni faiteu. A ua oo nei i Samoa fai mai e i ai le faiteu. O le mea lea, ia, ua atu lava le, o le mea e avatu i fafo i Tutuila. Ae o le mea lea ua fai mai foi tatou, o le a le mea tuai, o le mea lelei. O le a le mea tuai, kasi lena avega faaopoopo. Kasi lena mea faaopoopo lea, a fua loa la i le mea lea e fai nei tamaiti. Afai lava tatou te le mafai ona fai le mea lea o le faiteu ona aua e tele le tupe e ave ave ma le koma. Ia. Afai la o le mea tasi lea vaega lea ma tamaiti ua tele tele kasi lena mea e tatau ona e fai i ai le fuafua a le matua ma le aiga. A, le a mea lea e mafai ona tupu, aua e le o ni mea e le mafai foi afai lava e fai, fai, a leai, e leai se papupu foi pe o se faasalaga e faasala ai nisi pe a latou le faia. A o le faalavelave lea ua tatou taumafai lava e tau toso atu ma toso atu ai ma tamaiti ia lea e tete'i i le mea lea. Sao lelei. Ia. Tusa o lea na avatu faamalosi i tatou le mea lea talu ai ona o lea tatou te mananao e fai. A o lea foi e i ai le itu a tamaiti latou e taua. E tatau ona toe tilotilo i pe o se mea fetaui. E i ai mea sa masani ai, mea e le i masani ai aua. O mea la na e i ai le mau fai mai loa tamaiti. E leai se mea e foi ai isi o a o mea foi lele fai mai tatou a tatou le faia ni e tatou te le faia. O le magafa e i ai le tala e ia nei te i ua umi. E i ai le tala e le ui'i. A, o le tama, o ia na le pikia le mea lea. O le vaai faatagata foi lele i le, o le mea lea na sau le toeaina faafeiloai lona kai. Fai mai tatou, ka feafeaga si matua Samoa, e alu atu la sasa loa. Ia. Ua leva na alu fai mau, sau le tama lea na matua, tutu mai fafo, a le le toeaina e aumai i totonu. Ae a na faapea o Samoa e fai mai tatou pai maka na tele le fai mai tama. Leai o le mea na, ua tatou vaai i le isi itu, ae tatou le tilotilo i totonu o aiga. Lotoifale, ia. I mea e maopoopo ai. E leai se mea o i ai i tua ia, o le mea na o le pola motu i tua. A o totonu o le aiga, o le mea na e tatau ona fai lelei. E puipui ai fanau ma aiga ina ia ia maopoopo ma fiafia ia ia fanau foi lele e fai mea ia tatou te mananao ai. Malo. O tatou e i ai le taimi e uma ai. Ae sao le mea foi lea, pei o le mea lena e auga ai. E i ai le tala foi, e taa le galo ae gase i paau. A, e taa le galo ae gase i paau, tatou te feofeoai solo lava, ae tatou te oo lava i o tatou aiga. E le mafai ona tatou tua o tatou aiga na ma ola e tatou te, o le osiosiga o o le a le tatou matitiva, ae lelei le tatou mativa i sa. Malo, manaia le O la ua lea pipi le mau mo le Ia, faafetai, leai, e le o se tautau le mau, manaia le faasoa ia te outou ina matua. Ia, ae tautuana le malulu. Ae faafetai tele lava feiloai pea. ua lelei, tatou feiloai pea Pulugafa. Ia, soifua ia, alofa atu. Soifua ia. Soifua, soifua. Fia e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Ia, o lena ua maea atu le tatou uluai faasoa, lea sa tuvao ai le tatou mataupu, ia, le tama matua ia Leo, valaau mai ai i lalo i Otago. Faasoa mai le, le tama matua ia Leo. Ia malamalama lelei le whanau. O le fautuaga, ia malamalama le whanau, tupulaga talavou whanau, i le faalavelave lea o le afai. Manaia le, manaia le fautua. E le mafai ona tuua le osiaiga. E le mafai ona tuua le osiaiga. Lou loto i fale ma le faasinomaga. E lelei lava le matitiva fesagai. Ua masani Samoa i le fai faalavelave, o lea ou te taumafai e, e otooto, e oto atu ia, a, ia aano o le faasoa a le tama ia Leo. Saunoa foi le tama ia Leo, fai le faasoa fuafua lelei i le mea ua mafai, lea ua i ai le tatou valaau i luga o le laina. Faafeiloai atu loa i luga o le laina, talofa. Ia, faatalofa atu foi ia outou susuga o lo o taafoeina foi mataupu matagofie i lenei taeao. Talofa lava tinā, po o le afioga lea ia Iliganoa ua, ua folau mai lona sa. O lea lava faamole faafetai tele lava mo le avanoa. Ia, o a mai oe? O a mai oe tinā? O lenei lava e manuia, faafetai i le alofa o le Atua. Ia, viia le Alii, maua le ta avanoa, saunoa ia. Ia, e faasoa atu foi i tulaga ia i nai fanau a, ona o le latou a, e pei ou te lagolagoina foi ia le tulaga na talatalanoa atu ai si tama ua muamua a. A malamalama lelei le fanau a. Lona uiga, aua e lea foi le oo ia te au ia a, e, e, e le taitai foi na le faapea ua masani a, masani lava nai fanau a tatou ia pe a talatalanoa i ai aua o Samoa, ia e le mafai lava ona faagaloina o tatou aiga na tatou tutupu mai ai a. Sao lelei. Po o le a le tatou o mai i nei, fai foi a tatou fanau, a malamalama lelei lava nai fanau, e faapena foi ona mulimuli i mea aua tatou te, lea tatou te faia, a. Aua e, e pei foi lava o i nei, e le faapea na o Samoa, a. O lea foi e tutupu i nei faalavelave, a la e malamalama nai fanau, ae pau le mea, e moni ma faamaoni ia a tatou aua le faia faamamafa ni fuafuaga, a. Aua foi le faaalu telea lou faapea o ai lu te masani o ai na faa... Leai, e, e leaga o le fanau, e, e manatu lava latou ia i tulaga faapena, ia ae tatou te faamalamalamaina i ai, ia o le alofa lava e, e, e sili o mea uma. Ae tatau foi na, ia tatou matua, afai ua fai se tatou taupulega, fai ma le fuafua, a, vaai ma le alofa i nai fanau o lo o tutupu i inei. Aua la, ae, ae o le, o le tulaga ia, i sa'u vaai foi i tulaga ua i ai nai fanau i nei, afai lava e malamalama nai fanau i tulaga o le fetausia'i o aiga ma le a, po o le a le faalavelave e tupu mai i Samoa, na o le tasi lava lau, ia, ta omai, tatou talanoa po o le a se mea e, a, ia na fuafua lava lea o le saogatupe, fuafua ma le, a, ia, e pei foi la o tatou i Samoa, aua e le iloa mai foi e Samoa ia faalavelave ia e fai i nei, a, ia, ioe, ia na pau lava la le mea foi lena, a ta iloa o le faalavelave e tatau ona fesoasoani atu i ai, ia fai, ia ae ta talanoa foi i ai, ia vaai, a tutupu lava ni mea i ina e tou te iloa e outou ia na e toatele foi outou i ina, ia fai e outou, a, ia ae vagana ai ni faalavelave po o se tagata po o se tinā o lota tinā foi na le na o se faatusa, a, ia o mea na e tatau lava ona aua ne i faagaloina, a. Ia o sou lagona na i ai, e afai e malamalama nai tatou fanau i tulaga o le alofa ma o si aiga i le taitai atu e tea ese ai. Aua e te talatalanoa i ai, ia vaai outou, afai e tatou te le mafuta pea, ae afai tou te ma, e tou te faia le galuega lea ma tou fefaamasaniai ma fanau a ou uso ia ma le a, ia, e tou te felagolagomai, ia e māmā foi ia le avega iā outou. A mea la lena e, a e faamatalaina uma i ai ma tulaga, ou te fai atu e tupu mai le faalavelave, e na o lou vili atu lava, pei o le a tau fai sau o taavale. Ae afai e te faia ma le loto foi le te nofo a oe ma, ia, lea ua fai mai le faalavelave, vaai la outou ma lau fanau faapea ma faapea ma faapea, a, ailoga o se leo toafilemu lena leo. Taua la le leo. Ioe, ae omai e talatalanoa faatasi, faamalamalama lelei i lau fanau le tulaga ua mafai ai ona e vili atu, na vaai lea i ai, e talatalanoa faatasi, e tau le aumaia foi ni latou manatu, a, e avatu lou manatu mai, ia manaia, o le a la lou finagalo, a, e taifia mai la matou ona e iloa lea, e o faatasi lau tatalo faamanuiaga e ave ia aua e te fai ai i ai. O au ia, na ona a o le Atua e aumai faamanuiaga iā matou, a o matou iā outou. Aua la tou te, ia outou tali, ioe, ia outou talitonu, e le avatua e pei foi a le iti ae sau ma oe ia, e faamanuia le Atua i lou agalelei. A, lona uiga la, e, o se aoaoga e te faia e lau fanau, e le mafai ona toe o ese ai. A, pe afai e malamalama lelei lau faamalamalamaga i ai o mea uma faa-Samoa, ia o se au faasoa atu lea, aua atonu foi o la e fia tufa mai nisi aua e le tutusa uma manatu o nai matua. A, Faafetai tele lava. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa a o sa'u au faasoa atu lena tulaga i nai fanau o lo o tutupu i nei. A malamalama lelei, e leai se muimui, leai se loto ita, ae na o le fiafia pe afai latou te malamalama ia te oe i tinā ia po o matua foi a i nai fanau. Ia o se au faasoa atu lea ma lou ava lava ma lou faaaloalo. Manuia le alo atu mo le fuafuaga o mataupu i lenei taeao. Faafetai, faafetai tele a tinā matua i le ganoa i lau faasoa. Ia alofa tele mo oe, manuia foi ou faiva i lenei aso. Faafetai mo lau tapuaiga ae faasoifua ia. Tai soifua. Soifua. O le se tasi na o tatou paaga totino, a he tapuaʻi mai lava ma valaau mai aso uma, a tuaa sinasina o siliaga o lenei polokalame. A le tinā matua ia Iliganoa, faafetai mafuta mai, faafetai lau faasoa, aua le faamamafaina, a fautuaina matua, afai ua taupule, a taupule ma le alofa ma ia malamalama fanau o le mea taua lea. Saunoa foi le tinā matua ia Iliganoa, manaia foi ia o lana, o lana faaopoopo. A tupu le faalavelave i ngā o, ia o i ai le vaega la i o, a, ia e fai e latou, aua e le uma ai faalavelave. O oe nei, o au taeao. A tupu le faalavelave i i, fai e matou lea i nei Niu Sila, a, e manaia tele, a pe uma lea ua i tatou valaau, oi ua toe alu le valaau lea, ia lelei. Manaia tele fautuaga, lapataiga mai o tatou le aumatutua. O lea ua toe 23 minuti ona ta 21, ia, 51 faamaea foi le tatou ato fevailiai. Ia, o lea lava o lo o tatala atu le tatou laina, tatou laina lava, laina vevela lea o le 04 385 2041. Ia, e te faasoa mai ai ia tatou mataupu na, ia, ae afai foi e i ai se mataupu e fia, ua e finagalo e te fia faailoa mai, ia, me tuu ai le au mai luga, ato fevailiai. Ae se i toe faauma atu lau, lau talanoa atu lea i, i le faasamoaina o mea nei o suega o laisene, ma tulaga uma lava i ina i le Ofisa o Felauaiga a Niu Sila, the New Zealand Transport Authority. Lea la fai mai a latou, i nei totonu i nei Niu Sila, O loo faamoemoe o lea faamaite, faamoemoe ia faaleleia le saogalemu i luga o alatele. Faaleleia saogalemu i luga o alatele. Aua foi lea ua malamalama lelei ia ave ia i latou ia ave taavale aua lea ua faaliliu atu i le gagana Samoa, gagana Toga ma le gagana Fiti. E faamoemoe ia faaleleia ai le saogalemu, lelei manaia lau ave taavale, pasi atu i, pasi mai, ua e le toe popole na ua i ai lou laisene. Ia ausia foi ia Tulafono, pei lava o lea na faamanatu soo atu lava ma lapatai atu ai le tatou ata i le taeao ia Tufoematasi, ia tuuina atu faamatalaga i le tele o gagana ia ma faamautinoa ai le malamalama i Tulafono Faatonutonu. Ia aua e ese lava le silafia ia iloa ave le taavale, tulou, ia a o lo o le o malamalama atoatoa i Tulafono Faatonutonu i luga o le auala, ia lea la o le a i ai le faafaigofie lea, lea o le a lolomi ma tusia uma i lau lava gagana. O le isi foi faamaite, mafuaaga ua ala ai lea tulaga o le faaliliu i le gagana, i gagana Pasefika ia, le sueina o laisene, ina ia faafaigofie ona maua e tagata uma lava e moomia se laisene ave taavale i totonu o Niu Sila. Pei la lea ua e fia alu e fai lau faatau i Pack and Save, ia po o ina ia Food Town, po o fea, po o le fale i'a, fale povi, po o fea lava. Ia na ona oso lava lau taavale e alu, na ua i ai le laisene. Ae ua le, a ua tuu ai loa le tulaga lea o le, le tulaga lea o le a foi lea, o le faaaoga o, faamalulu atu i le tagi o le telefoni lea Samoa, o le faaaoga lea o le a foi lea, o kololi foi ia nai faleoloa, ia ma tosotoso ai lava lau faatau e alu lava ave i le fale, a tosotoso atu lava lau trolley, fai lau faatau, toso atu lava le trolley lea, ia ma tiai ai lava i na vaipanoa. E le faapea la e leaga, leai ona e le o lelei le tulaga lena ua tatau ona tuu le trolley. A o le uiga o lau tala, ma le faaaloalo lava, pei ua ala ona faia lea tulaga aemaise lava le aumatutua. Aua foi, aua foi e le o i ai ni o latou laisene ave taavale, e foi na le mafai ai ona momoli a latou faatau. Ia lea la ua faaaoga loa trolleys ia, ia ma tosotoso atu ai lava oo i le fale, ia ua oo loa lana faatau i le fale, ia o fea lava le se magaala e taatia ai le kololi lea Pack and Save, ia ua taatia ai lava. Lea foi na aumai ai le lapataiga e le i levaleva atu. Ia, manaia tele la lea. O le naunautaiga foi o le Matagaluega lea a le New Zealand Transport, ia tulimatai tagata ia ausia laisene avetaavale, mafai ona malaga saoloto ma le saogalemu i luga o auala, ia faaleleia atili lo latou alaala ai ma papaaao i Niu Sila, o lona uiga malaga saoloto. Mafai ona maua ai foi galuega, maua lau galuega ave pasi, maua lau galuega ave loli, ia vaai, maua lau galuega ave Uber, aua lea ua i ai lou laisene, lea ua maua lou laisene. Ia, maua foi ia, ia atoa ai ma lou pasi atu i, ua tutoatasi lava lau fealuai i le taulaga, aua foi lea ua ausia lou laisene. E ai, manaia tele. Ae o fesili lava ia mo suesuega tusitusi, a le theory, na ua, o, mo le sueina o le laisene ave taavale, na ua leva ona uma ona faaliliuina i Gagana Fiti, Toga ma Samoa, le theory lea. Ae o le, o le, o le tulaga lea e talatalanoa atu ai le tatou polokalame faamanatu, o tulafono uma faa avetaavale, tulaga uma tau avetaavale, laisene, i luga o le website a le Ofisa o Felauaiga ma Femalagaaiga, New Zealand Transport, o lena o le a faaliliuina uma i le gagana Samoa, ia, ma isi gagana Pasefika pei ona silafia. Ua toe 17 minute ona taha le 11. O lo o tātou i ai pea i le polokalame o le Aso Fevailiai ia tātou mataupu nā ua tuuina atu, o lo o tatala pea le tātou leina Ae toe faatalofa atu ia i latou lena ua faatoa maua mai, ia pe faatoa ki mai lau leitio, pe o lena ua e sila maimoa i luga o alaata, le YouTube, le tatou Facebook ma le app a le Siufofoga o le Laumua, faafeiloai atu ma le fiafia tele. Ia, o tatou mataupu na o e i ai se tapu faalavelave faa-Samoa i toto, lea pei ona pei ua tau atugalu, pe tau sao ea lea upu pe a, faasao mai o pe a se, ua tau atugalu i ai whānau tupulaga, pe ua tau taugata tele. Ioe, ia ai manaia ia o faasoa ia na tūvao mai ai le mataupu. Amu ia le ao, amu ia le pō. Amu ia manu felalai i ola o. Amu ia se tasi na te leiloa mai. Lou tino lou agaga ma lou fatua vaivai tafia falogo i soleo. Pe o le sau i le vave ao e, ua malosi ai lou tino e, i le ama'i o le mana'o loto e. Ia, faatalofa atu ia e tatou paaga, ia ma le mamalu o le atunuu o le o mafuta mai luga o le tatou polokalame, le fatua ia Papali'i Sinaleo ma siona tuaa. Talofa atu ia Sina Mariner, Pina Tevaga, Val Scully, ia faafetai lava le mafuta mai, ia mai latou o nā o lo o faafofoga mai i luga o le tatou alaleo o le leitio, faalogologo i le alaleo 106.1. Siva, siva, le siva Samoa e mataina. Tele siva i si atunuu, talofa e niniva i lou ulu. A o siata siva, e pule lava oe i le A o i ai lava i luga o le tatou polokalame lenei o le Ato Fevailiai. Sa i ai se faamoemoe a le community na ou eva i ai ma lou faaaloalo lava, i le faaiuga foi o lena vaiaso, o le toatele ia o nai lauao sinasina, tinā ma tamā matutua sa matou feiloai ai. Faatalofa atu la i le faletua ia Tinaina mai Wellington, lea e te faafofoga mai. Faatalofa atu i le tinā matua ia Savalina ma le tamā o le aiga. Faafetai mo le tatou feiloaiga i le vaiaso talu ai. Ia, faafetai i le faalata nonofo ma le faamasani mai o lou foi faatauvaa ia mo outou siliaga o le atunuu. Nai tinā ia aulelei, mai nā le EFKS i Newtown ma Newlands, ioe. A lea na matou eva i Hutt Valley. Faafetai i lau tapuaiga gugu. Siva, siva, siva Samoa e mataina. Se taupou ae saasaka, e le soona gaoi a lava. E tele o taga eseese, te uga o le foga ueta tenene'e. Tagata mai isi atunuu, e mo'o i le lue mai o O se tasi o mataupu o te fia faailoa ma faasoa atu i se tasi o faamoemoega sa faapena ona faupō fauao mai le tatou community i le pitonuu lea o Hutt Valley. Ia avea ia foi lenei laolao o le ato fevailiai, ia se i faailoa atu ai foi ia lea faamoemoega tāua sa alo atu i ai sia foi a tatou ekalesia i le faaiuga o le vaiaso talu ai. Sa ou auai atu i ai i le aso malolo o le Matariki i le Aso Faraile talu ai. Siva Samoa mai anamua, na tuufaasolo mai e matua. La. Ia ma e fiafia lava le tautua a le tatou siufofoga o le laumua e faalauiloa foi, ia, aemaise foi ia atinaega, fuafuaga ma faamoemoega a nai a tatou communities, o aulotu, o faalapotopotoga tumaoti. Ia, aua o le community lava, ia, o faiganuu ia i totonu o le laumua le e maua mai ai foi nai tala e ao foi ona faailoa atu ma faalauiloa atu, ia, aua le silafia o le mamalu o le atunuu. O le faamoemoe sa i ai o le osiga feagaiga. Osiga feagaiga o le susuga ia Kereveta ma le faletua ia Faanaiataua, Faanaitaua, a Faanaitaua Tiumalu. Manaia ia o le suafa o le faletua. Osiga feagaiga le susuga ia Kereveta ma Faanaitaua Tiumalu ma le aulotu EFKS a Hat Valley i le Pulega la Wellington i Saute, Matagaluega Laumua o Aotearoa i le Aso Faraile 20 o Iuni i le vaiaso talu ai. E faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani e afua mai mauga manuia o nuu. Na faatumulia le malumalu tapuai o le aulotu EFKS Hutt Valley i Naenae i le sauniga lotu mamalu o le osiga feagaiga le susuga i le faifeau Kereveta ma le faletua ma le la aulotu fou i le taeao lea o le Aso Faraile. O le faamaloulou mai o le susuga toeaina faatonu, vasega i toeaiina ma toeaiina o le Pulega ma le Matagaluega, o le paia lasilasi o le aufaigaluega ma o latou faletua, saofaiga i tama malolo penisiona, ae tainane le lato i le ea ma le lato i le ala o le aufaigaluega paia malaga mai Samoa. Auai foi le susuga i le Tiakono Toeaina o le Nofoa Tasi o le Matagaluega, le Tofa ia Mataafa, ia faapea Samoa ua potopoto i lea aso. Na taitaia le sauniga e le Toeaina Komiti Faatonu, Reverend Elder Vaegaau Liko, lagolagosua lona auvaa o faafeagaiga o le Pulega. O le feau o le talalelei sa fofogaina e le susuga i le faafeagaiga, Reverend Isamaeli Aufai, Autu o le lauga e moni o te faia se ala i le vao lafulafu o Vaitafe le nuu naumati. Na timai le faafeagaiga, o lo oulua valaauina e le faigofie ua saunia le alafati, e le o se alafati e faamoemoe e toe foi, o le alafati lena a le tagata, ae o le alafati ua oulua sauni i ai, le susuga i le faifeau ma le faletua, e leai se toe foi. E fai o le tausaili ma taufati se ala o le talalelei, ae o lo o i ai foi ma fili o le vao lafulafuā, ia e tatau ai ona seu le manu ma taga'i le galu. O le saunoaga lea a le susuga i le alii faifeau sa lauga. Logo faatutuila ma saausi le faafofoga a le mamalu tauee na auai le sauniga a lotu, matagofie le feau faamalosi o le talalelei, Viiga o le Atua, tapenaina lava e le aulotu a Heart Valley, lea o lo o faafofoga mai, ia, ma o latou siufofoga malie, ae maeu le manaia o le pepese uma ai o le aofia sa auai, ia manatua foi o le aofia na auai e eseese tapuaiga, ae o le loa uma o le viiga o le Atua, oka le manaia o le faalogo i lea aso. Na faapena ona faia le sauniga o le osiga o le feagaiga, faatulai foi le Ekalesia i Heart Valley mo le latou folafolaga, o se sauniga mamalu. Sa faapena ona momoli mai ie tetele e lua o le osiga o le feagaiga, Aiga Sa Tuala, Aiga Sa Malietoa. Ia ona taualuga lea o le sauniga i le sakarameta o le faamanatuga, sa taitaia e le susuga i le faafeagaiga Reverend Kereveta Tiumalu. Ia o lana faamanatuga muamua lea i lana aulotu fou. Na faaiu atu le tuamaota, matagofie le aulelei o le hall i ona teuga eseese, alo atu le taumafataga tele. Maea lea alo atu i faaaloaloga maualuluga pei ona masani ai aso faapenei i le tu ma le aganuu. Tasi lenei itu e matua faigata ona aveese mai talitonuga o tagata Samoa, o le tautua lotu. Lea pei ona taua e se tasi o tamā i le tatou faasoa mai lalo i Dunedin. O le tautua lotu. O lupe faalele o le taulaga soifua ua momoli mai i totonu o le aulotu. O paolo faale-Atua a le aulotu. Ua tatala le ia o le auafa auā le maau ma le milumilusia. Faatofutofusia le paia o le aufaigaluega, pulega ma le Matagaluega, ia aemaise o Malo usu ma le valaaulia na i ai i lea aso. Matagofie le tumu e fai lau tala o le toatele o lauao sinasina, tinā ma tamā matutua na auai ai. Ua malia le papa i galagala, ua malia le papa o le faatolotologatama i faaaloaloga maualuluga na alo atu i ai le aulotu. Ia, ma aiga na lua, aiga o si faifeau ma le faletua, e tusa ma le valaaulia na i ai i le aso. Ia, o toe upu a le, a le le na feagai ma le feau o le talalelei, ia utupupuina fulu o le segaula i le tofa faale-Atua, le susuga i le faafeagaiga, Reverend Kereveta Tiumalu ma le faletua, aulotu fou i Hutt Valley. Ia, lea la o le a faaiu atu ai i le viiga lenei o le Atua. A, viiga lea o le Atua na ou tago lava pue mai e faauma atu ai ma taualuga atu ai a le tatou ato fevailia'i i lenei aso. Mai le EFKS Hutt Valley i inei i le tatou pulega a Wellington i Saute, sa usuina lava ma fofogaina e le aulotu malosi a Hutt Valley EFKS. Ia ma ua faapena ona taualuga atu ai le tatou ato fevailia'i a i lenei aso ma lenei taeao. Momoli atu ai le faafetai i le tama matua ia Leo, ia faapea le tinā matua ia Iliganoa, ua fai lava oulua ma tootoo usu, ia o le tatou ato fevalia'i, ia aemaise foi faafetai atu ma le faamalo i le tapuaiga gūgū a o tatou matua mai totonu o maota ma laoa. toe ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa i lenei foi aso lulu, taimi masani o le tatou polokalame o le moli o le ava. Faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, amata mai lava i le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, i so o se fatafaitaulaga i totonu o Wellington nei, ia faapea ai foi so o se vaega o lo o maua mai ai ia lenei foi polokalame faapitoa. Faatalofa atu i nai o tatou tama ma tina matutua, aemaise le loaloa o si o tatou atunuu. Ia talofa, talofa lava, o le tatou polokalame masani o le ogatotonu o le vaiaso, ia o le moli o le ava. O le a faia se tatou tatalo. Le Atua e viia pea la ua afio e le aunoa, taunuu mai le matou savaliga i le ogatotonu o lenei vaiaso. Maea foi nisi o polokalame sa faapena ona faaaogaina ai lenei alaleo ma lenei alaata, ia aua lava le logologo puialii o si o matou atunuu. Nei taeao a o matou sauni e faasoa i au Afioga Paia, matou faitau ma le totoa ma le manino, ina ia mafai ai ona faamanuiaina i matou uma e ala lea i Afioga folafola a lau Afio. Faamanuia i le faafofoga a si o matou atunuu. Faafetai i lou Suafa Iesu. Amene. Taeao nei ou te fia faaaogaina ai ia le tala o lo o i le tusi o le lua le tupu a o lona mataupu e 7. E aumai ai ia se vaega e te faasoa mai ai, ia ma e faaopoopo mai ai i le tatou moli o le ava i lenei foi taeao. Ia, ae manaia pe afai o i ai lau Tusi Paia, ia, e te liliu faatasi ai ma au i le Tusi o le Feagaiga Tuai, 2 le Tupu mataupu e 7, o le a ou faitauina, ia, e le faasa foi lou faitauina i lou maota i lenei foi taimi o le aso, ina ia fesoasoani i le tatou polokalame. 2 le Tupu mataupu e 7, e faitau mai i le fuaiupu muamua seia oo i le toe fuaiupu. Ia, faafofoga mai Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona fai atu ai lea o Elisaia, Faalogologo maia outou i le afioga a Ieova. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, O le ituaso faapenei a taeao, e faatauina ai i le faitotoa o Samaria le sea o falaoa lelei i le sekeli, e 2 foi sea o karite i le sekeli. Ona tali mai ai lea o le tasi alii, sa totoo ai le tupu i lona lima, i le tagata o le Atua, ua faapea mai, Faauta mai, afai e faia e Ieova ni faitotoa i le lagi, e iloga ea e oo lena mea? Ona fai atu ai lea o ia, Faauta mai, e te iloa ai i ou fofoga, ae e te le ai ai. Na i ai foi i le mea e ui atu ai i le faitotoa tagata lepela e toafa, ua fetautalatalaai i latou, Se a le mea tatou te nonofo ai pea i inei seia oti? Afai tatou te faapea, Tatou te o i le aai o lo o i ai le oge, ona tatou oti ai lea i lea mea. Afai foi tatou te nonofo ai pea i inei, tatou te oti ai foi. Inā omaia, inā tatou sosola i le itu taua a Suria. Afai latou te faaola iā te i tatou, tatou te ola. Ae afai latou te fasioti iā te i tatou, na tatou oti ai lava. Ona latou tulai ai lea i le pō, o le a o atu i le togalauapi a Suria. Ua oo foi latou i le togalauapi pito mai o Suria, faauta foi, e le i i ai se tagata. Auā na faafaalogoina e le alii i le togalauapi a Suria le taalili o kariota ma le taalili o solofanua, o le taalili o auetele, ona latou fetautalatalaai ai lea, faauta ua faaoloatauaina e le tupu o Isaraelu o tupu o Saheti ma tupu o Aikupito e omai e tau ma i tatou. Ona latou tulai ai lea, ua sosola i le po, ua tuulafoai foi a latou faleie, ma a latou solofanua, ma a latou asini, ma le togalauapi pei ona i ai, ua sosola lava i le fia ola. Ua oo atu ia Lepela i le togalauapi pito mai, ona latou ulu atu lea i le tasi faleie, ua aai ma feinu, ua latou avea ai foi Ario ma Auro, atoa ma ofu, ona o ai lea ua nanā ai, ona toe foi lea, ua ulu atu i le tasi faleie, ua latou avea ai foi mea, ona o ai lea ua nanā. Ona latou fetautalatalaai ai lea, E lē tatau le mea a tatou faia nei, o le aso manuia lenei aso. A ua latou faalologo, pe afai tatou te faatali seia malama ae le taeao, ona oo mai ai lea o le sala ia te i tatou. Inā omaia, inā tatou o, e ta'u atu i le aiga o le tupu. Ona latou omai ai lea, ua valaau i le leoleo faitotoa o le aai. Ua tala mai ia te i latou, ua faapea mai, Na matou o atu i le togalauapi a Suria, faauta foi, ua leai se tagata o i ai, po o se leo o se tagata, ua na o solofanua o noatia, ma asini o noatia, ma faleie pei ona i ai. Ona valaau lea o ia i leoleo faitotoa, ona latou ta'u atu ai lea i fale i le aiga o le tupu. Ona tulai ai lea o le tupu i le po, ua faapea ane i ana auauna, So'u faaali atu nei ia te outou le mea ua faia e Suria ia te i tatou. Ua iloa e i latou ua tatou mate laina. O le mea lea ua latou o ai i tua o le togalauapi, e lalafi i le vao, ua faapea i latou, Pe a latou o atu i tua o le aai, ona latou pupu'e ola lea ia te i latou, ma latou o mai i le aai. Ona tali mai ai lea o le tasi i ana auauna, ua faapea mai, Se i ave nisi solofanua e lima o totoe ua i ai pea i le aai. Faauta ua latou pei o le vao o tagata o Isaraelu o e totoe ai. Faauta pei o le vao tagata Isaraelu lava ua faaumatia. Tatou te aauina atu seia iloa. Ona latou ave lea o solofanua o kariota e lua, ua aauina atu e le tupu i le togalauapi a Suria. Ua faapea atu, Inā o ia ia outou vaavaai. Ona latou mulimuli lea ia te i latou ua oo i Ioritana. Faauta foi, ua fola solo i le ala uma, o ofu ma ipu, na lafoai e Suria i lo latou sosola faaatuatuvale. Ona foi mai ai lea o e na auina, ua ta'u mai i le tupu. Ona o atu ai lea o le nuu, ua vete i le togalauapi a Suria. Ona faataulia lea o le sea o falaoa lelei i le sekeli, ma le lua o sea o karite i le sekeli, e pei o le afioga a Ieova. Ona tofia lea e le tupu lena alii, sa totoo ai o ia i lona lima, ia leoleo e ia le faitotoa, ona galuvaea lava lea o ia e le nuu i le faitotoa, ona oti ai lea, e pei o le upu a le tagata o le Atua, na ia fai atu ai ina ua alu ifo le tupu ia te ia. Ona taunuu ai lea o le mea na fai atu ai le tagata o le Atua i le tupu, ua faapea, E lua sea o karite i le sekeli, ma le sea o falaoa lelei i le sekeli. E faia lea i le ituaso faapenei a taeao i le faitotoa o Samaria. A ua tali mai lena alii i le tagata o le Atua, ua faapea mai, Faauta ea, afai e faia e Ieova ni faitotoa i le lagi, E iloga ea e oo lenā mea? Ona tali atu ai lea o ia, Faauta mai, e te iloa ai lava i ou fofoga, ae e te lē ai ai. Ua taunuu foi ia te ia, auā na galu vaea o ia e le nuu i le faitotoa ua oti ai. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. E manatu i lenei ituaso, e le fou i la outou faafofoga ma la outou silasila ia lenei tala o lo o i totonu o le Tusi Paia. A o lenei tala e mafai ona aumaia ia te oe ma a'u ia ni lesona taua lava e mafai ona o tatou aoaoina. Se taimi mulimuli ane ona momoli atu lea o nisi o vaega taua o le tala. Ae manatu o le a tuuina atu le avanoa lenei pe afai o lo o e faafogafoga mai i lenei taimi o le tatou polokalame. Faasoa mai ai po o le a se lesona, tasi pe lua, e te maua mai i le matagofie o lenei tala o le Tusi Paia. E ui lava o se tala e le i iu lelei i le tagata le talitonu i le Atua, ae o se aoaoga mo oe ma a'u le tagata faatuatua. Tatala le tatou laina, numera o le tatou telefoni, 04385 2041. E te valaau mai ai ma e faasoa mai, e le umi foi sa tatou taimi e pei lava ona faatulagaina i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, a o tātā mai ia nisi o viiga o le Atua, ia e talia ai la tatou valaau muamua. Faafetai. O mea e lele ia te au, taofi mau i lou loto, e le tumau la ona faaaogaina. Aumai e Iesu le mana mo lou ola, faamanatu mai le Alii mo au. Te pai taimi ua tea ma le aso, feagai mai ai au nei, o fea o te i ai, o au se tagata e loto galo, faamanatu mai Alii e mo au. E leai sou lelei e tatalo ia, e ai ona aamanua. Mai ai filifilia le ala i Kalevario, ai se alea alofa mo au. Te pai taimi ua tea ma le aso, feagai mai ai au nei, o fea o te i ai, o au se tagata e loto galo, faamanatu mai Alii e mo au. Te pai taimi ua tea ma le aso, feagai mai ai au nei, o fea o te i ai, o au se tagata e loto galo, faamanatu mai Alii e mo au. Faamanatu mai Alii e mo I le tala sa tatou faitauina e tatou te matauina ai e lua ia mea ogaoga tetele o lo o fesaga'i ma Isaraelu. O le mea muamua o lo o latou fesaga'i ma le oge, oge tele. Afai e te fesili mai ia te au po o fea na mafua mai ai lenei oge, e te maua i le lua le tupu a o lona mataupu e 6. Ona faitau lea o le fuaiupu e 24 e agai atu i lalo i le fuaiupu e 25. Ae faapenei le tala ua vagaia e le tupu lea o Peniata, Suria ia Samaria. O i ina lea na mafua ai ona i ai le oge tele. E te maua foi i le tala lenei e le faigofie ma e faigata foi ona o tatou taliaina mea sa tutupu ai. Ae peitai lea ua i ai le tatou valaau muamua o lea o le a tuuina atu ai le avanoa. Talofa tatou valaau. Talofa, malo le soifua laulelei lau susuga i le faafeagaiga. Soifua manuia. Viia le Alii. Ia, o le faasoa e avatu le tusi, a, aua lea ua tatala mai le laina e fai atu po o le a se, o le fesili po o le a se aoaoga po o le sao lea faamolemole. Ia, po o a ni lesona taua e te maua mai i le lua le tupu mataupu e 7. Ia, o le tala i le aai o Samaria, ia, mataulia foi o lea ua vaeluaina Isaraelu, ia o ituaiga ia e 10 lea o lo o latou laumua lea ua tupu ai le vavega, ia ma lenei perofeta o Isaia. Viia le Alii, o le polomisi lava lea a le Atua mai anamua na te le tuuna lava lona nuu. E ui o a faafitauli ua oo i ai, o le isi lea mea e tatou te vaavaai muamua i le alofa o le Atua. O lo o tumau lava le alofa o le Atua e ui ina agasala le tele o tupu e oo lava i le taimi o Elisaia. Ia a o lea o lo o vaaia lava vavega o le Atua ma le alofa tunoa o le Atua e moni ma faamaoni ana afioga. E leai lava se mea e tasi na te mafai ona vavae eseina mai Lona alofa ia te i tatou. Faatusa i ai lenei tusi ua aumai, a o se tala mautinoa o se mea na tupu e aumai ai se aoaoga taua ma le tele o le mau aoaoga ou te maua mai lenei tusi. O se vavega foi e masani ona tatou faalogologo ai. Ae peitai ou te fia aumaia le Isaia e 55 lona fuaiupu e 10 e oo i le 11. E taua ia ia te au o le fuaiupu lea faapea, Aua e pei ona toto ifo le ua ma le kiona mai le lagi, ae le toe foi atu i ai, ae peitai e faasusuina ai le laueleele ma fua mai ai ma totogo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito ma mea e ai i le ua ai. E faapea foi lau upu e alu atu ai lou gutu, e le foi mai fua ia te au, ae peitai e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi le mea ou te auina atu i ai. Moni ma faamaoni. O le afioga a le Alii ua aumai i lana auauna, po o le tagata vaai ia po o le perofeta o Isaia. I ia ona po, o taimi o le oge, o taimi foi o mafatiaga o lea o le ituaiga lea 10 o Isaraelu. A o le afioga a le Atua e faapea foi e faatusa mai ai tatou i le faaleagaga ia te i tatou i lenei vaitaimi le tele o lutia ma faafitauli ma le lalolagi, the modern world that we are living in. There's a lot of pestilence, tele o faafitauli ma mea. Ua tele na oge tagata, o le ala tupu lea o le tele o faafitauli, tele na oge, oge tagata i le upu a le Atua. Peitai ia i tatou o lo o ola ai, o tatou tonu lava ia e mai ai le feau lenei taeao. Aua ne i o tatou tau faatauvaina valoaga a le tagata o le Atua. O le isi aoaoga muamua lea i lau vaavaai atu i ai. O lea ua oo mai le valoaga po o le fetalaiga ma le upu a le Atua i lana auauna, lea ua tau atu. Tau atu ia ai? Tau atu i le faauluuluga o le nuu, o le tupu, la ua avatu i ai le feau. A lea e faalogologo ai le isi auauna, lea ua tatou maua mai ai, na, na faatauemu. E le talitonu, e le faatuatua. O, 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 o lea e aumai ai se aoaoga taua, aua ne i o tatou tau faatauvaina. O a ni faaaliga ma ni moemitiga ma ni mea ua faaali ai le Atua i le tagata o le Atua i Ekalesia ma tovine o lo o tatou galulue ai, aua tatou te tau faatauvaina. O la e talanoa i ai le Atua, o la e faaali ai le Atua i mea lelei e ola ai lana Ekalesia ma ola ai ona tagata lolotu. Lona lua, e faamaoni lava afioga a le Atua, e taunuu foi pei ona ou taulaulauina atu lau mau lea na aumai ia Isaia, taunuu ia le mea e fetalai i ai. A lea ua i ai le manuia i totonu o Isaraelu, lea ua aumai ai e le Atua ona vavega, ae na galulue faatasi mea uma, e ui na ave i le tagata, e ui na tau le feau i le tagata o le Atua, ae na muamua manuia ai tagata sa tutuli ese ma le nuu, tagata faatauvaa, tagata lepela, tagata mama'i. Te iloa aua le faatauvaa ia te i tatou i tatou lava, pe tatou te tau faatauvāina le tele o tagata. O tagata la e lafoaina, tagata la e mama'i, o tagata la e tele na fai i ai vavega o le Atua. La ua omai e aumai le feau, a lea ua manuia ai ituaiga ia. E faaaoga e le Atua tagata uma. E lē faailoga tagata le Atua o lo o tatou auauna ma talitonu i ai. La ua galulue i ai, o latou ia ua muamua tali le manuia o le Atua. O latou ia na muamua vaai vavega o le Atua ma le upu o le Atua na fai i le tupu, na fai i le ana auauna la le faalogologo i ai, la e totoo i ai le tupu, ae le faatuatua. A le vaaia e tagata faatauvaa ua tutuli i tua ma le aai, tagata ua lafoaina e o latou e o latou aiga, aua e tau o le ma'i agasala, tagata ua lē manatu i ai se isi, ae auala mai ai le mea alofa a le Atua, o le a? O le manuia lea, lea ua aumai ia Isaraelu, la ua aai ua maoona. Faafetai foi i le faamaoni o nei tagata, omai lava toe o ta'u i le tupu, omai toe o toe ta'u i ai ia Isaraelu, omai laia, la le ua fai e le Atua le vavega, la le ua tutuli e, e au a le Atua, e aumai e le Atua le vavega e tutuli ai o tatou fili, e faia e le Atua vavega e faaumatia ai o tatou fili, aua ai tatou te popole, na o le tatou faatuatua ma o tatou talitonu. O le aoaoga sili lea ia te au. Malo. Faatuatua ma talitonu. Usita'i i le upu a le Atua o lo o tau mai ia te i tatou e o tatou taitai, pei foi ona e sau lenei taeao, susu mai lau susuga ma tau mai le upu lenei taeao. Oka se tele o aoaoga e maua ai ia te au a ia. O le alofa o le Atua e faamaoni. E le gata i lea, ia ou talitonu ma ou faatuatua. E le gata i lea, o le Afioga a le Atua e taunuu le mea e fetalai ai. O se aoaoga taua lea ua ou maua i lenei taeao. Faafetai. So o se tusi e tou te laugaina mai, o afioga mamana ia a le Atua, lea ua aumai le manuia mo i matou i lenei foi taeao, matou te toe vaavaai ai. O le tala tatou te toe manatunatu i ai i vavega o le Atua, o ai o mafatia, o ai foi ua leai se mea, a lea ua aumai le tusi i lenei taeao. Ua valo, ua vavalo mai, ua aumai le valoaga a le Atua i lana auauna, le feau ua aumai, alu laia e ta'u. La e i ai manuia, la e sau le fili e sau e tau, a o i ina e manuia ai i tatou. O a foi ni mea e oo mai ia i tatou, ni ma'i, ia o le fili lena ma le tiapolo, se ita, o le a se mea o faaletonu ai se isi i lenei taeao, ae faalogologo mai i le tou aumaiga o le feau, a la e i ai le manuia i mea la e aumai e le Atua. Tatou faatuatua ma talitonu i ai. Se au lea faasoa lenei taeao. Faafetai mo le Faamanuia le faasoa Atua i lau tinā. susuga ma le au faafofoga Ofisa Faasalalau. Suafa Iesu. Amene. Faafetai, matagofie le faasoa, faamanuia foi le Atua i tiute ma faiva o lo o totoe o lenei aso, ia aemaise foi lo tatou agai atu faaiuga o lenei vaiaso. Matagofie le faasoa, taua lesona e pei ona faaleoina e le tinā i lenei taeao e faatatau i le tatou tusi faitau, ia ma le tala ua logologoa i lau faafofoga mai totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ia, a o lo o tatala pea ia la tatou avanoa. Ae sa i ai lau faamatalaga ae le i valaau mai ia le tatou valaau muamua i le mafuaaga lea na ala ai ona oge ia le vaega lea. Ae faitauina le mataupu e ono le lua le tupu e te matauina ai, na oo lava le nuu i le tulaga o le O le upu e tō ia te au ae tulou Samoa i le, i le ituaiga oge foi lea ua faaaogaina ai fanau ina ia tali ai o latou sua ma maua ai lo latou toe oo atu ai i le isi aso ma le isi. O le ituaiga ogaoga lena o le, o le mea lea sa tupu i le siosiomaga o le tala lenei. Ma e i ai le itu foi lea taua o le tala lenei, A oo ina oo mai ni faafitauli ogaoga faapea, e i ai le taimi e, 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 e mou ai lou ola faatuatua. E alu ese ai lou ola faatuatua i le Atua le na faia i tatou, auā tatou te maua i le tala e pei e foliga mai o lea na tau saili ina ia faasiotia ia Elisaia o le auauna, o le perofeta a le Atua. Ua amata ona fiu tagata e tatalo, fiu e ole i le Atua, ae foliga mai e le i maua mai se tali i le taimi lea. Ae taua ia, taua ia o le, o le tala lenei, auā e i ai ia vaega tatou te maua mai i le mataupu e fitu lea sa faitauina, e pei ona faasoa mai ai le tinā, folafolaga a le Atua, auala mai ia ai, auala mai i le auauna a le Atua o Elisaia. Muamua lava fai mai le fuaiupu muamua, ona fai atu ai lea o Elisaia, Faalogologo maia outou i le afioga a Ieova. E leai se isi mea e sulu i ai le tagata pe a oo i taimi faigata. E le o faapea mai ia le Tusi Paia, ia faafofoga maia pe faalogologo maia i le afioga a Elisaia, ia po o ai. Ae o le upu ma le feau tuusao, ia na aumai sao lava e le Atua iā Elisaia. A na faapea o se feau mai se isi lava mea, se isi source, ia po o se tagata, ailoga e faailoa e Elisaia. A o le feau fai mai na aumai e Ieova, na aumai e le Atua. Ia o upu foi ia ma le feau o le faamoemoe o le feau o le mautinoaga, ia lea na faailoa atu e Elisaia i le nuu. Aua le taofia lou valaau ne i mea ane ua avea le faasoa atu i lenei taeao ma mea la e le valaau mai ai, e mafai ona e valaau mai ia ma e talatalanoa mai, ia ae le i faaumaina ia le tatou faasoa i nisi o vaega taua, faaopoopo atu i vaega taua ia sa taua e le tinā lea sa valaau muamua mai i le tatou polokalame. Ia, ae ta atu le tatou pese lea, ia e talia ai le isi a tatou valaau, ia ona faasolosolo atu ai pea lea o le tatou faasoa i lenei taeao. Faafetai. There is coming a day when no more heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye, always peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see, when I look upon his face, the one who saved me by his grace, and he takes me by the hand and lead me to the promised land. What a day, glorious day that will be. Ia, lea ua i ai le tatou valaau, ia, saunoa mai. Faatalofa atu i le agaga o le faaaloalo i lau susuga i le faafeagaiga i lenei taimi o le taeao. Talofa lava. Talofa atu Soifua foi i le tatou manuia. leitio. Ia le alii. Ia, saunoa ia. Ia faafetai. Faafetai mo lou avanoa. Ka le lua, e le umi lau faasoa. A o le mea muamua na maua ai lou faamanuiaga i lenei taeao, o tagata lea na soo i ai le aao o le tupu. E ese le matagofie le mea o le tagata e a le fai mai le Tusi Paia a o i latou o lea soo i ai le aao o le tupu, e tatau ona latou faatuatua i le Atua, leaga o le nuu o le tupu. O le nuu o le Atua Silisili Ese. O le nuu na finagalo le Atua e fai ma ona nuu. Ae le tu mai le tagata, na te le talitonuina le feai le ua aumai e le perofeta ia i latou, la e faafofoga i ai le tupu. Faapea foi ia lea o lo o sosoo i ai le aao o le tupu. Fai mai, a na fai e faapea e faia e le Atua ni faitotoa i le lagi, ailoga e taunuu na mea pe a faapea e leai ni faitotoa. A ta'u mai i, matua leai ia se mea o i ai le tagata lea, tulou. E fai mai le Atua, tulou, Afioga Paia a le Atua, e tete'e le Atua i le tagata e faamaualuga. E ka'u mai ai ana saunoaga ma ana upu, e faamaualuga i le perofeta a le Atua lea na aumai e le feau. E faamaualuga, a le fai mai, ailoga, a, ailoga. E ka'u mai ai i ina, e leai se mea o i ai ia te ia. E fesoasoani ai le tupu, i le mea lea ua tupu le tupu, atoa ma le nuu atoa o le Atua. Leai se aoga e tulou le upu ma le gagana, e leai se aoga e tau ai o ia o lo o sosoo i ai le aao o le tupu, ae leai se mea lelei na te faia mo le tupu, atoa ma le nuu ma le Malo o le Atua o i lalo nei, le nuu o le Atua o Isaraelu po o Samaria. O lau tala lea e fai atu, tama, o lau, o le sina au aoaoga maua, na maua mai ai le tusi faitau nei taeao. O lona lua o le isi au faapuupuu, leaga lea ua tele mea ua aumai e le uso ua mavae atu muamua, i mea ia foi na ou fia fai, fai tautala atu ai, a lea ua aumai uma ia. Lea la la oso mai foi nā mea laiti ia, faapuupuu le taimi na le iloa po o i ai nisi o fia omai i luga o le telefoni. O lona lua o lau faasoa, tagata ia na aumai e le Atua, ave i o Togalauapi. Tagata le pela e toafa. A. Faafetai le Atua. Eseese auala a le Atua. Te talitonu au ia ma lou loto. Pe ana ave ni tagata malolosi, oh no way, e le se, le toe foi mai tailo. E le toe foi mai. La foi la ua atu a latou fai loa le lelei lea ua latou maua, auā latou te iloa o latou e malolosi. E vave le la'u, tulou, e vave le la'u i o latou maota ma laoa i nā atunuu po o latou faleie. A o tagata ia ua ave i ai le Atua, oka se matagofie o le avefeau a le Atua. Na o le o atu ai o a lau e le finagalo o le Atua i mea uma latou te faia. Ua ai, ua maoona, ua fue isi mea o ave nana, toe aumai, ae toe aumai e le agaga o le Atua. Fai mai le upu, pe ia ua sē tatou mea lea ua fai. Viia le Alii. La ua ta'u i ai le Atua, e sē le kou mea na ua fai. Na ua uma kou ai kou ma ona koe la'u mea nana, ae kou te le ave le tala fiafia i le nuu. Lau faafetai na i le Atua Pastor nei taeao. Na ua ulufia le agaga o le Atua, tagata mama'i nei, latou te avea le tala fiafia i le nuu o le Atua. Faapea le tagata lea na tete'e. Faapea le tagata lea na tete'e. Seia e ona vaai e ona mata, se i faataunuuina le valoaga a le perofeta, e te taga'i ai, e te vaai ai ou fofoga, ae e te le ai ai. Taimi lava lea na fai ai le tala lea perofeta, a lea ua toe faataunuu lava e le Atua i le taimi lea. Sa'o lelei ma le mavae atu. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua. O a faigatā ma puapuaga, faafetai i le Atua lana talalelei. Faafetai foi ia te outou auauna a le Atua, o lo o aumai lea aso ma lea aso, upu ma lapataiga, tatou te tapena i ai, ua latalata e toe afio mai le Alii. Tatou vaavaai i mea uma. Faafetai i nei polokalame. O au tele o taimi ou te le alu atu i luga o le telefoni. Ae ou te faalogologo atu lava e au nei. Alofagia e le Atua tatou mataupu lenei aso. Faamanuia le Atua i lau susuga. Foai pea le Atua le maua tele, tulou, i lou finagalo ma lou fofoga. I ai le faauuga a le Agaga Paia. Tele ni agaga lelei ma tutumau pea mo le ola e faavavao lo tatou saili, ma matou saili ai matou tagata lotu. Faamanuia foi le leitio, auala mai ai nei faamanuiaga. Viia le Alii, faamanuia le Atua i nai tua o le atunuu. Suafa pele Iesu Keriso, faamagalo se sala tinā pe a sese, Ae viia le Atua, tofa soifua. Ia, soifua ia, faafetai mo le valaau mai ma le faasoa, e ui lava ina mamao Aukilani, ia a o lea e maua le avanoa e faamanuiaina ai foi ia le laumua nei e ala i le faasoa mai i le sona tatou te maua mai lenei tala. Ia, o lo o maua pea ia tatou minute pe 10, ia ona faamaea loa lea o le tatou molia o le ava i lenei taeao. Viiga o le Atua, ia e talia ai le isi a tatou valaau faafetai. Ua le o toe mamao lena aso pupula, mavae ai au pogisa, le toe i ai au loimata, filemu e faavavau i lena nuu e tumau. O se mea matagofie le aso. O se aso tele lea e ou tepa iā Iesu, vaai i lau faala, na fai ai lou togiola, ma te savavali ai, ma matamata i le aai. O se mea matagofie le aso. O se aso tele lea pe a ou tepa iā Iesu, vaai i lou faala, na fai ai lou togiola, ma te savavali ai, ma matamata i le aai. O se mea matagofie le aso. O se mea matagofie le aso. O se mea matagofie le aso. Nisi o vaega taua o otootoga mai tatou valaau ua mavae atu i le tatou mataupu i lenei taeao, e le fo'i fua afioga a le Atua. E le fo'i fua afioga a le Atua, e faamaoni folafolaga a le Atua. Ia, ma e faaaogaina foi e le Atua tagata e atonu e maualalo i le vaai ma faatauvaa, ae faaaoga e le Atua. Ia, se tasi o manatu taua sa faailoa mai, o le tagata lea e totoo i ai le aao o le tupu, sao lelei a. E leai se isi e tatau ona faalototele ma faamalosia isi tagata e le pei o le tagata lea e latalata i le tupu. Ia a tau loa le tupu, ia, o lona uiga o le tagata e maualuga, e tele lana pule, o lona tulaga, e i ai taimi e matuai tele le sosia ma manuia e pei e sasaa atu i le tagata lea o lo o sosoo atu ia te ia ma latalata atu i ai. Ia peitai, lea foi na faailoa mai e le tinā, ia i lana ia foi maimoaga i le ituaiga tagata lenei, o se tagata e faamaualuga lona loto. O le isi maimoaga lea na aumai e tatou sui o le faaaogaina o tagata lepela. Afai e tatou te matauina le tala e le i e le i faalogo ia lepela i le feau a Elisaia lea na na aumai mai le Atua e valoia ai le mea e tupu taeao. Ia ae taua le faasoa, a, maua foi se isi mea aoga mo au i le taeao lenei e ala i le faasoa mai lepela nei. Aisea na le faatino ai e ni tagata malolosi, tagata e soifua maloloina lelei, ia, po o ni tagata foi lea e le o i ai ni tulaga faapea, ia, ae na faapena ona o atu lepela o latou maua, ia, ma o latou iloa ai, e le gata i se faamanuiaga mo latou, ia, ae e le i taofiofi na o latou, ia, ae na musuia e le Agaga o le Atua, ia, e tatau ona sasaa atu, ia ma tafe atu le manuia lea e faamanuia ai foi isi tagata o lo o i ai aafiaga e pei ona i ai i le taimi lea o le tala. Manatu ai laia Samoa ua lea ua taunuu mai ia le tatou polokalame i lona mutaaga. Ia ae le i uma le tatou taimi aua pe a ma le toe 14 minute ia o lo o totoe. Ia ae ia te au ou te faafetai atu i tina sa maua le avanoa e faasoa mai ai. Ae i le tala lava ia e pei ona ou faailoa atu i le amataga, o se tala e fau ma soloi ai manuia o le Atua, pe a e toe nofo ma e faitau i fuaiupu taitasi ma e mafaufau ma manatunatu i le musumusuga a le Agaga Paia. Nisi nei o lesona sa ou mauaina mai i le tala. Muamua, e fou afioga a le Atua i lea aso ma lea aso. E fou afioga a le Atua. E le na o nei, e le na o ananafi, ae faapena foi taeao seia oo lava i le faaiuga o le vaiaso lenei. Fou afioga a le Atua. E pei ona fai mai le fuaiupu muamua i le feau na tuu mai ia Elisaia, o se feau e matuai fou. Lona lua, e aumai e le Atua lana feau i le taimi. Taimi e fetaui ma le tagata, taimi e fetaui ma le siosiomaga, taimi e fetaui ma le tulaga pagatia o lo o i ai tagata o le Atua. Lona tolu, a oo mai le Afioga Paia a le Atua, e tatau ona o tatou e le gata tatou te faafofoga ma o tatou faalogologo i ai, ae e tatau foi ona taliaina i o tatou loto. Pe afai tatou te matauina le tala lenei na aumai e Elisaia i le tupu i totonu o le vaega taimi o le 24 itula, pe a tuu i le taimi o lo o tatou i ai nei. A ua fai mai ia Elisaia, e faapenei ia taeao o le a tupu ai le mea lea. O le a se feau mo oe ma au? E le tatau ona i ai se taimi e faatalale ai ma faatumutumulima ai ia la tatou faalogo ma la tatou suesue e ala i Afioga Paia a le Atua, a o tatou maua le avanoa, a o e soifua ma ou ola, a o tatou maua le malosi. O se mea pito sili lona taua i le olaga lenei, o le ave atoa o la tatou faalogo, o la tatou faatuatua i le Atua e ou mea uma lava. Sa taua e nisi o sui, o le isi foi lea vaega taua sa ou maua mai le tala, e faamaoni folafolaga a le Atua. Faamaoni folafolaga a le Atua tatou te maua mai totonu o le tusi ma le tala sa faitauina. E le taalo se isi i folafolaga a le Atua. A oo ina folafola e le Atua se mea, e tupu, taunuu. Ese mai la le tagata. Ia ua fia ni folafolaga ua e faalogo ai e fai e se tagata e le taunuu. Ia po ua fia foi ni folafolaga sa e faia, sa ou faia, e le i mafai ona taunuu. A o le Atua, e faamaoni ana folafolaga, e taunuu. O le isi lesona sa mauaina i le tala lenei i lona faitauina, e pule le Atua i le auala e faataunuuina ai ana folafolaga. Ia, e tele naua tatou fesili, ia o lea tatou te mautinoa i le tala lenei, ia na faataunuuina e tagata lepela e toafa. A o le isi foi lea aoaoga taua, aua o lepela nei, ia, e le gata o la e ban mai o i totonu o le lotoa, e faasa ona o i totonu, o lea e nonofo i fafo mai o le pa i le mea lea o lo o i ai faitotoa. O lona uiga e le tele tele ni mea latou te maua. Afai o la e oge totonu le mea la e i ai le nuu, e sili atu la le oge o fafo i i le mea lea e i ai lepela. Aua o tagata pito sili ia ona maualalo, ia, pe a oo ina faatulaga ia le level foi lea o tagata i le taimi lea. O lona uiga, e matuai leai lava se isi mea e i tua atu. Ia, a o le vaai foi a lepela le vaai ai, o la e latou te malamalama e i ai le fili lea o lo o i luma atu. Afai ae nonofo i i e oti, afai ae o i o, e oti foi. O le isi la lesona mo au lava ia, e i ai taimi e tatou te faia ai ni faaiuga e aunoa ma lo tatou tutū i luga ma o tatou savavali. E tilotilo, silasila ma vaavaai, ia ma ia tatou molimauina ia le la foi pito o le ituvai. Ae faafetai i le tala lenei, e le i faia sa latou faaiuga i le mea o lo o i ai, ae sa latou filifili ina ia o latou tulai, savavali ma vaavaai, o i na o latou iloa ai e i ai manuia i tua atu o faafitauli, ia, ma o lea sa faamanuiaina ai ia le nuu o le Atua. O le a se aoaoga mo oe ma au i lenei aso Samoa aemaise paaga o lo o maua mai ia lenei faasalalauga? Aua e te fiu gofie i lou soifua faatuatua. A lu'i oe e le lalolagi, a lu'i oe e faafitauli i mea o lo o tutupu i lenei taimi o le soifuaga ma le olaga, ia fai mai le pese foi lea a Vania Toloa, tago i lau Tusi Paia, tago i lau Tusi Paia, tago e susue, faitau, e le gata e fetalai mai ai le Atua i lou finagalo ma lou loto, ia a o se taimi foi e aveese atu ai faigata ma faafitauli o le olaga lenei. E faaiu lava le tala i le toe foi o Elisaia e faamanatu ia lana tala na fai i le amataga i le tagata le talitonu i le Atua. E ui lava na ia vaai i ai, ae na te le i tofo i ai. Aua ne i pei tatou o le tagata le talitonu lea Samoa, a ia avea i tatou e le gata ua tatou faalogo, ua tatou talia, ua tatou tofo i ai, a o se taimi foi ina ia tupu pea lo tatou soifua faatuatua seia oo i le aso e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso ma le Faaola. Faamanuia tele mai le Atua i le toe taimi o lo o totoe o lenei aso. Agalelei foi le Atua i galuega ma tiute o lo o feagai ai le au malolosi i totonu o fale faigaluega, nai a tatou fanau i totonu o faleaoga, aemaise nai o tatou tama ma tina matutua o lo o taputapuai mai maota ma laoa ma siitia ae ia si o tatou atunuu ma nai o tatou tagata e le gata i totonu o Niu Sila nei, ia ae so o se vaega lava o lenei lalolagi. Faamanuia le Atua i le aufaigaluega o le siufofoga o le laumua, ia mo avanoa o lo o maua e le aufaigaluega i lea aso Lulu ma lea aso Lulu. Ia aemaise ai foi faamanuia ia te i latou na maua le avanoa e faasoa mai ai, ia aemaise i tatou uma o lo o maua le avanoa e faalogologo mai ai. O le a ou faia ia le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei tala tuai o le Tusi Paia. E ui lava o se tala faanoanoa i lona amataga, mafua mai i le olaga toilalo ma le olaga fulitua o le nuu, i lo latou le faatuatua ma lo latou le talitonu atoatoa ia te oe le Atua o le ola. Ia ae ua matou maua i le 2 le Tupu mataupu e 7, ia se tala ina ia fafagu ai ma toe faatepa ai le tagata faatuatua i le manuia ua saunia e le Atua, faamanuiaga o ana Afioga Paia, o faamanuiaga o folafolaga tuusao, o feau e aumai i le taimi, ina ia aua lava ne i sepu se tagata kerisiano, a ia tumau ma onosai ma savali pea seia oo i le taunuuga. I lenei ituaso le Atua, avea au Afioga Paia o se vai malu e pai atu i o latou finagalo ma o matou loto. Avea foi lesona o se fatu e paū i se eleele lelei, ina ia mafai ona tupu ae ma ola. O le matou tatalo i lenei taeao le Atua, ia i ai lou agalelei ma lou manuia, e le gata i luga o lau aufaigaluega i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, totonu o Wellington nei ma so o se vaega o lenei lalolagi, i ai le agalelei o lau afio. Matou tatalo faapitoa foi, ia, mo nai o matou tamā ma tinā matutua, nai o matou aiga seia oo lava i fanau, i fanau iti, ia i ai faamanuiaga a lau afio. Tatalo faapitoa lava mo si o matou atunuu o Samoa, a o latou i ai i le sailiga o taitai tauaveina si o matou atunuu, ia matou tatalo mo i latou uma lava, aua ne i faapito manu ia tasi ae matou tatalo faamolemole, ia e totoina ia se loto faamaoni, o se loto alofa, ia ma se loto e mafai ai ona fesoasoani i nai o matou tagata. Faamanuia lau afio i toe taimi o lo o totoe o lenei aso, faamagalo foi so matou sese ma so matou faaletonu. O le tatalo lea ua auala atu ia Iesu Keriso, o le Alii ma le Faaola. Amene. Upu. Toe faatalofa atu le faaopoopoga o Tala Fou mai le Siufogo le Laumua mo lenei aoauli. Na fautuaina le Matagaluega o Tupe le Faigamalo ina ia aua ne i faatauina mai vaa mo feoaiga o le vao motu e i ai ma pa po o auala e faigofie ai ona ave nofoa afi lau uta i luga o vaa, ae 3 vaiaso mulimuli ane, toe faasilasila e mafai ona faatau mai ia ituaiga o vaa. O le aso 31 o Mati na faasilasila ai e le Faigamalo o le a faatau ni vaa fou se lua mo feoaiga i le vao motu. E mafai ona oo atu i le tausaga e 2029 ua aumaia e sui ai vaa tuai o lo o i ai nei. O le 2023 na faaleaogaina ai e le Minisita o Tupe Nicola Willis le fuafuaga a le Faigamalo ua mavae atu i ni vaa e faatau mai ma sa faaigoaina lea polokalame o le IREX. Na faasilasila i le masina o Mati e faapea o ia vaa e tai 200 mita le uumi ma mafai ona lau ai uta. O faamaumauga fou na faailoa i lalo o le Tulafono o le Official Information Act na iloa ai e na o le 20 aso muamua atu i le aso 10 o Mati. Na fautuaina ai e le Matagaluega o Tupe le Malo e faatau ia ituaiga o vaa. O le tala a le Matagaluega e taugofie atu ae mafai foi ona ausia i faamoemoega o le poloketi o lo o faia. Sa faatoese le supamaketi o le Pak'nSave a Henderson i se tagata faatau na sese ona masalomia ua gaoi i le faleoloa. I se faamatalaga i luga o le Facebook i le Aso Lua, na faalauiloa ai e lea tagata faatau e faapea, Na o atu le aufaigaluega ia te ia ma talanoa atu i se auala na matuā maasiasi ai lava ma oso ai ma nisi lagona o le popole ma le atuatu vale i le aso 5 o Mati. Na faaalia e le supamaketi sa le tatau lava ona tupu lea tulaga. O le auala na faatinoina ai e le gata o le taimi nei ma le auala na faagasolo ma vaai ai le faasea a le tagata faatau, ua matuā paʻū maualalo lava le tulaga na faataunuuina ai. O tuuaiga na fai e faasaga i lea tagata e le faavaea ma ua faaoo atu ai le agaga faamaualalo o le kamupani faatasi ma le faatoesega ona o aafiaga ma faafitauli na tulai mai. Sa matua tautino lava le Pak'nSave lo latou sese i lea mataupu. Ua faanatinati nei ona toe iloilo le aoaoga faataitai o tagata faigaluega taiala faatasi ai ma le faatuputeleina o auala e faamautinoa e leai se isi tagata faatau e toe aafia ai. Na tapa e le Radio New Zealand se faamatalaga a le Foodstuffs lea e onaina le Pak'nSave ma le New World. E 9,000 ma ona tupu le aofaiga o tagata i luga atu o le tai 65 tausaga le matutua, e silia ma le tai 200,000 tālā latou tupe maua i le tausaga, ma le isi 33,000 e i le va o le tai 100,000 ma le tai 200,000 tālā a latou tupe maua i le tausaga. Ma ua saunoa le Komesina mo e ua malolo retire e talafeagai le fesiligia pe tatau ona maua e tagata ia le Supa Tagata Matutua a Niu Sila. O faamaumauga ia e mai le tusiga igoa o le tausaga 2023, ua pau le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le tai 150,000 tālā ma le 200,000 tālā mai le tausaga e 2018. Peitai, e 10,000 na siitia ai le numera o tagata e i ai tupe maua i le va o le tai 100,000 ma le tai 150,000 tālā. Na faailoa foi i le tusiga igoa le siitia o le fuainumera o tagata i luga atu o le tai 65 tausaga le matutua o lo o faigaluega pea. E pito siitia le numera o tagata e tai 70 agai i le 74 tausaga le matutua. Na saunoa le Komesina Jane Wrightson, afai e i ai ni fesili e faatatau i le tau po o le tulaga talafeagai o le polokalame o le Supa, e le tatau ona vaavaai i se itu se tasi, ae ia vaavaai i siosiomaga uma o lea mataupu ona e faigata toe faigofie foi. E tatau ona faatalanoa e Vaega Faaupufai ina ia iloilo ai le alualu i luma o lenei mataupu. Na faailoa e le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale i la latou aufaigaluega i le aso ananafi le isi 46 galuega o le a vaea faatasi ai ma le isi 14 o lo o i se tulaga le mautinoa mo le taimi nei, ma ua faatiatia ai le tele o isi galuega i aufaigaluega o lo o totoe ma lamatia ai le soifuaga o tagata Niu Sila pei ona faaalia e le Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA. Na faamaonia ia suiga i le aufaigaluega i le aso ananafi, ma e tele galuega o le a tuufaatasia e pei o le Manager Digital Violent Extremism, lea ua tuufaatasi ma le Manager Digital Messaging and Systems e tusa ai ma se pepa o faamatalaga a le Failautusi a le Asosi a Tagata Faigaluega a le Malo, Fleur Fitzsimons. Na saunoa foi le Failautusi, e matua matautia lava ma lē talafeagai le faia e le pule e toatasi o ni matātā se lua, aemaise lava i taimi o lo o faatuputupulaia ai lava gaoioiga ma upu a tagata ma faalapotopotoga ia e lagolagoina faiga faavevesi e ausia ai ni o latou talitonuga o lo o i ai. E amata atu le vaiaso fou ona tasii tau o pasese i luga o pasi ma nofo afi i le atunuu atoa, a o taumafai ai pulega nuu e faamalieina se poloaiga a le Malo ina ia faaopoopo le tau e totogi e i latou mo le faatinoga o ia auaunaga. Sa tusi atu le lala o felauaiga i pulega nuu ma pulega mo feoaiga ma felauaiga i itumalo i le faaiuga o le tausaga talu ai, e talosagaina ai i latou ina ia faaopoopo a latou lavasia i le faatupega o faasalalauga faapisinisi ma le faatauga o pepa malaga i ia feoaiga, ae le o le faalagolago i lafoga po o rates, po o vaegatupe mai le Malo. Sa faatalanoa e pulega nuu taitasi le mataupu i le NZTA po o le Felauaiga a Niu Sila ma faatulaga se siitaga o tau o pasese a o le i tuuina atu i le aufailafoga. O le a siitia tau o pasese o Waikato, Taranaki, Wellingtone, Canterbury ma Invercargill. O le tau o pasese i Northland o le a siitia mai le amataga o Aokuso. E ono matala le Tulafono e faatau ai ava malosi i le aso Kerisimasi lenei tausaga, ona e foliga ua agai atu lava le Palemene i le aveesea o tuutuuga i aso malolo ia e faamamaluina e le au kerisiano i le tausaga. O le aso Gafua, sa fofogaina ai luma o se Komiti Faa-Palemene finauga e uiga i le teuteuga o le pili mo le faatauga o ava malosi i le taeao o le ANZAC o le aso Faraile Paia po o le Good Friday ma le Aso Sa o le Eseta faapea ma le aso Kerisimasi. O le pili lea a le sui o le Labour, Karen McNulty, ma e ono mafai ona aveesea ai tuutuuga i le faatauga o ava malosi i le aso Faraile Paia, Aso Sa o le Eseta ma aso Kerisimasi faapea ma le taeao o le ANZAC. E lagolagoina e pisinisi talimalo lea teuteuga, peitai, e i ai foi nisi o le au kerisiano o lo o tetee, e aofia ai foi ma nisi o faipule ma faalapotopotoga e tetee i aafiaga mai le ava malosi. I le faitauga muamua o lea teuteuga o le pili ia Aperila, na mafai ona saofia atu le pili e iloilo e Komiti Faa-Palemene. Ma e toa-67 sui o le Palemene sa lagolagoina ae toa-54 na tetee. Na tetee foi le Vaega Faaupufai a le Green, New Zealand First ma le Vaega Faaupufai a Māori, ae sa lagolagoina e faipule uma o le Act vaeluaina le National faapea ma le Labour. E le o le taimi muamua lea ua fai ai ni taumafaiga e tuuitiitia ai aiaiga ma Tulafono i le faatauga o ava malosi i nei aso paia mo le au kerisiano. I atunuu i fafo, sa faitioina le Peresetene o le United States e Donald Trump le Malo o Isaraelu faapea foi Iran, ona o le lē mulimulitaia o le maliliega e taofia ai le taua, peitai, e mafuli lona lē fiafia iā Isaraelu ona o le toe faia o osofaiga ae faatoa maea le maliliega ma ia lalafo ai ni saunoaga malolosi. Na faaalia e le Ofisa o le Palemia a Isaraelu, na faia le faaiuga e taofia ai le toe faia o nisi a latou osofaiga ina ua maea se talanoaga i le va o Netanyahu ma Trump. Na faaalia foi e le Peresetene o Iran, o le a le solia e lona Malo tuutuuga o le taofiga o le taua, vagana ua solia foi e Isaraelu. Sa faasilasilaina i le Aso Lua lea maliliega e taofia ai le taua. Muamua atu sa osofai ai e Iran se nofoaga a le militeli a le United States i Qatar i le Aso Lua. E leai nisi na afaina ai ni soifua pei ona faaalia e le Pulega a Qatar. Na faaalia i lipoti a le Pulega o Malae Vaalele a Isaraelu, o le a toe amatalia feoaiga uma a vaalele laupasese a le atunuu ina ua toe aveesea tuutuuga a le militeli talu ai le taua ma Iran. Na faasilasila e Pulega Malae Vaalele le toe foi o galuega uma i malae vaalele i Ben Gurion ma Haifa. Na faaalia e le Failautusi o le Faalapotopotoga o le NATO, e le masalomia le taumauga o le United States i le vaega 5 o le maliliega a le Faalapotopotoga. I taaloga, ua faatuina le tamaitai Niu Sila o Zoe Hobbs e matatia a le Oceania i le 100 mita i taaloga afeleti o le World Athletics Continental Tour i le Czech Republic. Na toe faaleaogaina e Zoe lana matatia sa i ai i le Oceania ma Niu Sila i se saosao e 10.94 sekone, ma sa tulaga tolu ai i le Ostrava Golden Spike. O lana taimi pito saosaoa sa i ai o le 100 mita e 10.96 sekone ia Iulai 2023 i Switzerland. Ua faasaini le Hurricanes le alii o Warner Durance o le au faava-o-Malo a Iapane mo le taaloga o le lakapi Super 2026. E 23 tausaga o Durance ma ana fanau i Wellingtone ma ola ae Hawke's Bay, a o galue ai lona tama o Grant o se tasi o faiaoga mo le au i le NPC. O lona tina o Tania Durance, sa taalo i le au netipolo le Silver Ferns, na sifi i Iapane a o talavou ina ua galue lona tama i le Green Rockets e lata i Tokyo. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. E le agaga faaaloalo e toe faatalofa atu ai lo tatou aiga i lenei foi aso i le isi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. Usi mai i ai lau faafofoga. O lea ua toe tasi le vaiaso na faamaea pe tapunia loa lea o le faitotoa mo le toe resitalaina atoa o le atunuu e sauni ai mo le faiga palota i le masina o Aukuso. Peitai e faamaea ifo galuega i le aso ananafi, ua toe 24% ma le faitauaofai o le atunuu o lo o totoe o lo o faagasolo i ai le resitala i le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ua 76% lea ua maea ona resitalaina, ma ua 88,766 le aofai atoa o i latou ua maea ona faatino atoatoa la latou resitala. Peitai o lea foi ua matauina le vaiaso lenei e le Komesina o le Komisi o Faiga Palota, ua faaopoopo foi isi gaoioiga faasolitulafono o le resitalaina o nisi, ua aumai ai foi ma tusifolau sese. A lea ua maea le suesuega a le isi toalua lea ua tuuina atu e molia i le Ofisa o Leoleo, taumafai foi le resitala i le pepa fanau a le isi tagata, e le o sana pepa fanau. Ia, a i ai foi la isi cases ia e i ai, lea foi ua maea suesuega toe tuuina atu i le Ofisa o Leoleo, ia o le mea lea o le e le gata ina resitala i le pepa fanau a le isi, a ua fai foi ma lana passport. Le lau sau gata moi e resitala i lana ia e sau lau o fai atu le masini ua uma ona resitala ia le view atu le ata ia o gana iloa i le e ua ia e lua Savaii cases Savaii lua i nei. A o nisi o faafitauli e afua mai i nisi o sui o komiti a sui tauva, ua faaaogaina ai a latou imeli e tasi e faaresitala mai ai i luga o upega tafailagi nisi o le itumalo. Ma o ia faafitauli na faailoa e Toleafoa, ua o latou tofiaina ai loa se komiti e aofia ai ma nisi o sui mai le Ofisa o le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo e faasee i ai mataupu faapea latou te iloiloina ma faia i ai ni faaiuga faaletulafono. O le itula e 4 i le afiafi i le aso Lua o le masina fou, o le a tapunia ai loa le mafai ona toe resitala mai o se tasi i luga o upega tafailagi, ae sosoo ai ma le aso 4 o le masina fou lava, e tapunia ai loa ma faitotoa o ofisa ma fale sa faatinoina ai le resitalaina o lo tatou atunuu, a o le tā o le itula e 4 i le afiafi o le aso lava lea, e tapuni ai loa ma le toe resitala o se tasi i luga o le lola palota, ae faasolo ai loa ona galulue le aufaigaluega mo le lua vaiaso, e toe siaki atoa ai le lola palota ma faamamā mai ai nisi ua tatau ona aveese suafa e pei o e ua maliliu, ma nisi ua malaga atu i atunuu i fafo e le i toe resitala mai. Ua aloaia nei i le vaiaso nei ona resitalaina le afioga ia Maulolo Tavita Amosa, o le sa avea ma faipule o le itumalo Sagaga Numera 2, o le a toe tauvā foi mo le faiga palota o lo o loma nei e lalo o le tagavai a le pati o le Samoa Ua Potopoto po o le SUP. I le faaiuga o le vaiaso ina ua faalauiloa le Vaega Faaupufai a le SLP po o le Samoa Labour Party, na auai ai le afioga a Maulolo e pei ona ia faailoa i le nusipepa a le Observer, sa faalogologo ma mataitu foi a latou foi faalauiloa e fua i manaoga o le itumalo. Na teena le Faamasinoga le talosaga toe iloilo a le loia o lo o tulai mo le alii ia Taala Teaasi Tailo ina ia toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga ua faafalepuipuina ai o ia mo le 9 tausaga ona e manatu Taala ua fai si mamafa tele o le faasalaga, ae pe le tatau ona toe silasila i le mafuaaga na afua ai ona toatama'i Taala ma faatino le gaoioiga faasolitulafono ma maliu ai le ua afua ai ona faafalepuipuiina o ia. O le mataupu lenei na tulai mai i le tausaga 2018, na faia ai se inugaava i latou ia faatasi ma le ua maliu, ma tupu mai ai se feeseeseaiga, ma faaaoga ai e le ua molia lana taavale, e tai ai le ua maliu, ma toe faasolomuli lana taavale ma oso ai i luga o le ua maliu a o taatia. I le faaiuga o le iloiloga muamua o le mataupu lenei mai le Afioga Fepuleai Amperosa Roma, na amata mai le 12 tausaga, peitai na toe toese ai le isi tolu, e aofia ai le taimi na nofo taofia ai i Tanumalala ma lona ripoti lelei na tuuina atu. Peitai na toe faamautuina le faaiuga laulau a Faamasino ina ua maea le iloiloga o lo o talafeagai le faasalaga. O lo o laina tutusa Samoa ma isi atunuu tauatiae o le Pasefika e luitau ogaoga o le suiga o le tau, fesuiaiga o auala faatekinolosi faaonaponei, o atinae faaauau ma le fesuisuiaiga o le tamaoaiga o le lalolagi. O vaega ia na uga i ai le saunoaga autū a le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi i se fonotaga sa faatautei i le Iunivesite Aoao o Samoa, na faatasi mai ai nisi o sui mai Iunivesite i Saina mo le faatalanoaina o ni auala mo aoaoga faaauau o ni tomai fou faatasi ma ni atinae. Na faatusa e le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi Samoa o lo o i totonu o fetaulaiga o ni auala felavasai o luitau o suiga o le tau, aemaise lava le tamaoaiga. E i ai le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi ina ia maea ane lenei fonotaga, ua mafai ona faapipii atu tomai masani i suiga faatekinolosi faaonaponei e fatufatu ai ni auala ma ni metotia fou e faafetaia ia suiga ua aafia ai atunuu laiti o le Pasefika ina ia mafai ai ona gaosi ni atinae fou e faatupulaia ai le tamaoaiga. Na faamalosi atu foi le Afioga a Fiame i alo ma fanau aoga i le Iunivesite a Samoa, o se avanoa lelei lenei e latou te pueina ai metotia mai lenei fonotaga, e le gata ina taulai atu le latou vaavaai i suiga ua agai mai i le lalolagi e aoga mo lo tatou atunuu, a ia faapena foi mo le Iunivesite. O tala fou ia, manuia lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Ai. solo, si au si vai le ta'alolo. Lenga lolo afioga, o le ula tai mane wa amora. Oe o le tapasa o si o uola, si o u i e lino mai rona. Tofia whalongo, e so me oe, e o le sauni le vave a oe, o malosi ai lo o tino e, i le ama'i o le mana o loto e. E tasi a e lasi, si au nei wo, ma uma ona filifilia i lo u loto, ma ne i o umao, whalualu o, ai nana i tua se isi au o. O oe o le fetuo, sa o sa ili mamao, ma o le mole o la ua muni tia i au, walu si o vaa, walu alu sese, i la tele o fetu ese ese. O i lo ua ue, e te whamaoni ea, o i sunga e ie, whai se tonu ko awhea. E tali i tai Sofia lelei, ae lilo atu o ni mase. Oi lo Oi lo ua ue sa se mea e pule oe. Amu ia le aho, amu ia le pō. Amu ia manu felelei i ola o. Amu ia se tasi na te leila mai. Lo tino lo uanganga ma lo u fatua vai vai tafia whalongo. I so me oe, pe o le sau i le vave a oe. Ua malosi ai lo o tino e, i le ama'i o le mana o loto e. O ka, o ka, a woi. O ka, o ka, a woi. Siva, siva, le siva Samoa e mataina. Tele siva i sia tuluku, talofa e nini vai lo ulu. A o sia ta siva, e pule lava oe i le faiga. Siva, siva, le siva Samoa e mataina. La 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 la, le manaia siva Samoa. La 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 la, e roa oe i sia u siva. Ia, i le agaga fiafia e toe faatalofa atu, ia, ma ofo alofa atu i lau faafofoga, lau faafofogaaga tapuai Samoa. Ia, po o e galue mai foi i lou falefaigaluega. Ia, toe faafeiloai atu le tautua lenei a le siufofoga le laumua mo oe i lenei vaega o le aoauli. Savalivali mai le tatou taimi ua afa tonu le itula e 12. Ia, na ua faatoa maea atu le toe faasalalauina o a tatou tala fou mai Samoa, ia, faapea foi a tatou tala mai le lotoifale o Niu Sila nei pei ona galulue atu ai, ia, le vaega o tala fou, le tautua mo oe. Ia, Ia, e manatu o lo o malualii pea lau faafofoga mai Samoa, e ui lava ina vaai atu i fafo o lo o tō pea ia uaga i le taimi nei i nei Porirua lea o lo o auina atu ai a tatou faasalalauga i lona ofisa autū. Ia, e manatu o lo o faapena foi le tele o pitonuu o Niu Sila nei ona o le vaitau o le malulu, winter. Ia, o lea na maua mai nai au fesootaiga mai nai Aukilani o lo o lelei. O lo o lelei le tau i nai Aukilani. Ia lea foi na maua mai le tala mai lalo i Dunedin o lo o faapena foi ona lagi lelei. Ia, e pei lava o le laumua lea, ia, e i ai pea, manatua pea au laei o le tau mafanafana. Ia, ma faafofoga mai i a tatou musika, musika o le aoauli, ia o feagai ai oe ma au feau, au galuega, faigaluega, ave taavale, ia po o e tofa foi, ae le o mafai ona e faafofoga mai musika. Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu ma le agaga fiafia faaauau le tautua a le tatou alaleo nei. Ia, seia paia foi le itula e 2. Ia lena. O le sifoga malie lena o lo o e faafofoga mai o lava pese a le fauula. Ia pei uma le fai mai ia fauula e i ai foi tevolo o le ao latou. Tatou o le happy lava, o le fiafia. O a mai oe tama? O a mai oe tinā nei vaega o le aoauli, o le aso lulu lenei ua taunuu mai ai le folauga. Malo le folau, malo le pale, malo le tauatai. Aso 25 lenei o Iuni. Ia vaai, ua afa tonu le tausaga masina. Ia lea foi toeitiiti foi ia uma le folauga a Iuni latou, oka le vave o le kamoe i le taimi. A ea. Ia, a o le kalena lava ia o lou soifua ma soo foi ola vaivai, ia, o lo o faapena ona faasoasoa mai pea e le Atua. Ia faafetai foi lenei aso, i lava le timuga, ia, ae o lo o lagona lava o lo o manuia, soifua laulelei a le mamalu o le atunuu. O le vaavaai atu i le tala o le tau, i numera ia faamaumauina, o le maualuga o le malulu, ia, po o le vevela, po o le a la le ituaiga tau e tau ai, faamauina ia Porirua i le taimi lenei, 13 tikeri. E tutusa la ma le pitonuu lea o Lower Hutt. La foi e faatimutimu si a matou pitonuu. O i ina i le Wellington e 14 tikeri. Mai timuga, ia, ma savili ea malulu. O lo o faapena foi ona valoia mai ia foliga o le tau i le aso a taeao pe a aulia. Ia e tai tutusa ma le aso. E leai ni suiga tele e aliali mai te ulu timuga, 13 le maualalo o le ea faamauina, ia ae 16 tikeri le maualuga o le ea. Le a vevela, a o le 13 o le susu lea o le ea. Lelei. Faafiafiaga lena Don Bosco e faafofoga mai ai, ia e tā faapitoa atu ai lenei pese, ia e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai ma alofaaga o le tatou polokalame mo i latou uma lava o lo o feagai ma galuega i lenei aoauli. Ia ma latou o lena ua i ai i taumafataga a talesuaga ua maea le isi afa o le taeao. Malo le galue. Ana i alii e fai ai o le tafolo, asa mai miti fafo e le tunuulu, titiulu, a uma ona fifi, matuisu o le toliga ulu. Ana i alii e fai ai o le tafolo, asa mai miti fafo e le tunuulu, titiulu, a uma ona fifi, matuisu, cha cha. Leo fila ua mu. Leo fila ua mu. Leo fila ua mu. Leo fila ua mu, leo fila ua mu, mu e pe ia, matu mai mu. Leo fila ua mu. Leo fila ua mu, leo fila ua mu, mu e pe ia, matu mai mu. Leo fi mai lunga. Leo fi mai lunga, o e suma panga, suma e tingua, umai o ngala. Leo fi mai lunga. Leo fi mai lunga, o e suma panga, suma e tingua, umai o ngala. O e tufefe. O e tufefe, so so se, so malo se, o e fe. O e tufefe. O e tufefe, so so se, so malo se, o e fe. E atongi e. E atongi e, matsumaya, matsumaya, ai e, salamu mai, hey. Ia mana o e faafofoga mai pea Samoa ia, atu, ia tatou pesepesega ma musika sui fifila o lenei aoauli. Ia, fia taina atu le pese lenei e faatalofa atu ai ma momoli atu alofaaga e tele na ua mo a tatou paaga o lo o mafuta mai. Agi mai a se matagi se i momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le laumua mo oe. Momoli mai ai ma se fugalaau manogi masua malie e faamatagofie ai ma teuteu lo'u lao ai la'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. E loloto le moana e afatia ai lo'u vaa e sousou o le vasa e lē saofia sa'u alofaga. Taulai tue ta'u mai a po o fea o iai oi la'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. Ua sualua le vai o Sina e le mafai na ou tofoina tafia pa'i atu i vai o le tama na te faamaluina a o se maataua se'i faamagoto atu lo'u nei fatu e saili mai o oe mo a'u. E loloto le moana e afatia ai lo'u vaa e sousou o le vasa e lē saofia sa'u alofaga. Taulai tue ta'u mai a po o fea o iai oi la'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. E loloto le moana e afatia ai lo'u vaa e sousou o le vasa e lē saofia sa'u alofaga. Taulai tue ta'u mai a po o fea o iai oi la'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. Oi la'u pele ea ua ou galala i le fia vaai. Ia o musika sui fifilou lava, sui fifiloi, a le tautua le siufogoga o le laumua. Ia e taitoluaina lau susuga nei vaega o le aoauli. A le fa mai ia Pesaili Maleota. A ua galala le fia vaai, ia vaai. Faapea ata ita ia o lae galala le fia tausami, ia o le fia vaai ia o le mea sili. Ae ua savalivali mai le tatou taimi ua toe 15 minute ona talo le itula e tasi. A nai minute ia ona tatou eva, togi atu foi le isi tamai fesili foi na le se'i vaai po o ai lea e o lo o eva mai ma mafuta mai lenei aso tau malulu. A ea, ia ae malo lava le faafofoga mai, faafetai lo mafuta mai nai a tatou paaga. Ia aemaise lava nai o tatou tuaa matutua, o lo o faapena ona faafofoga mai i totonu o aiga, maota ma laoa. Faafeiloai atu ia i latou o lo o maua mai le tautua i totonu o tatou maota o gasegase o tagata matutua, ia faapea foi ia falemai. Alofagia le Atua o outou mafatiaga tiga ia faapea ona lagomalua atu. Ioe, e le faagaloina lava le faafofogaaga a le atunuu, e le gata i le tafa o Niu Sila nei, ia o le tafa o le kelope i fafo atu o Aotearoa, ia lea o lo o outou mafuta ai. Faafetai tele lava ia tatou paaga, ou te alofa tele mo outou, alofa nutimomo ia mo outou uma lava, ioe. Ae faamolemole, ia aua ne i galo toe faamanatu atu lava, malie lou finagalo apaapa ane foi nā e tufa le tatou polokalame, like it, subscribe it, ia, ia luga o le ala ata YouTube, ia luga o le api o foliga, ia faapea foi le app o le tatou Samoa Capital Radio. Faamolemole, tufa atu, ia. Ae faapena foi ona faatalofa atu, ia ma momoli atu alofaaga mo i latou na o lo o paʻo mai a latou leitio, a ea, i luga o le 106.1, na o lo o, ioe, afai ua tau uma maa o ta leitio, ia toe faatau nisi maa. E faafofoga mai pea i tatou musika ia, e lulu ese ai le, le a le malulu, ia ona unaʻi atu lea o se tatou fesili o mafaufauga. Ae fai mai ia Sila the man, fia mafuta lava. Ia. Ua 25 minute o te le itula e ono, oi, sorry. Ia vaai ala ia. Faamalulu atu Samoa, leai e le i tea le ono. O lea, o lea ua ou sese i le aso 25 o le masina e ono. Ia vaai ala ia. Ia, o le tofi lava lea o le tagata ia o le sese. O le taimi sao ua i ai nei Samoa, o lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 1, faatalofa atu ia Ause Faamatuainu lea ua le mafuta mai. Faafetai lava le mafuta mai. Ae faamalulu atu e i ai le tatou valaau lea na sau i luga o le tatou laina. Ia, afai o i, ia, toe valaau mai po o i ai se, se feau tāua o lo o e finagalo ai, ia, lelei. Toe 9 minute ona ta loa i itula e 1 a maea le pese lea, ia ona uunai atu lea o se tatou fesili, ia e avatu ai foi se mafanafana ia te oe ona ua malulu lava lenei aso. Latou o feagai ma galuega, malo le pao mai o lau masini, ia afai foi na te faasipasipa i tafatafa o lau kesi, ia ma omiomi lau telefoni, malo, nai manaia. Faafetai le mafuta mai. E maua foi e latou o lo o feagai ma femalagaaiga lenei aso, ina ia tatou malae vaalele, faalotoifale, ia ma le tatou international. Manuia tele faigamalaga o lo o feagai ai ma outou, alofagia le Atua, ia faalaolao ala i luga o auala, i luga o le ea, luga o le sami. Safe travel, you guys. Ua savalivali mai le tatou taimi, ua toe 6 minute ona ta loa lea o le itula e 1. Ia, le tautua faaauau o le siufofoga le laumua, lea o lo o faasalau atu le tatou ofisa autū i Porirua nei. Ae o lea la o le a avatu loa le tatou fesili lea, e faatopetope ai foi ia lou taimi. Ioe, ma tatou e vaai seia tā le itula e 2, a ea. Le la oomi atu tā fesili e 2, aua e faigofie ia tali, a faapea e faasee mai lau tali i luga i nā, ia palua mai ai, double up. A faapea foi te valaau ma le tatou telefoni, talia ma le faaaloalo, ioe. O aso malūlū faapenei, ioe, o le a foi lena le o le nofonofo atu ina ma le lomatua, talatalanoa, talatalanoa, ia, ioe, e sa le misa. Mea lea ke lelei ai talanoa a toeaina ma loomatua a e fai a lata fagogo. Fiafia, ia la foi ua sauni ae ia le au tausi matua e avane po ma le faapāpā e i ai ia papali'i a Sina na ua vela lana faapāpā. Oh, nice. A tele tufa. Ioe. Ia, o aso foi faapenei, o la e pulou lava le i'a folesi, ua musu lava i tu i luga ua timu, leaga tele oe, lava lena tofa. Ia, o aso foi faapenei, o la e galue lava le isi ma tilotilo i lana uati, po o taita le taimi e manava ai. Lea la, o le a omiomi atu ana i tatou fesili ia e o faiva o mafaufauga, a e faigofie a tatou eva ai foi. Ia ma faasolosolo atu pea tatou musika, ia ma tatou eva atu ai lava, ia ma nisi o tatou faasilasilaga, ia seia ta le itula e 2 a ea, ioe. Ia, lulu ese la'i o le tau malulu, ae alo maia a ma lau peni, lau api, lau telefoni, o lea la alu atu tāua. O aso a faapenei o le malulu, e talanoa ai a tatou i le Tala o le Tupe. Ioe, toatele foi latou la ua aga atu i o le Western Union. Ioe, malo lava le aitaumalele, malo le alolofa i o tatou aiga i Samoa, a, lafo le tupe, lelei tele. A lea la la tatou talanoa i le $100, lea la alu atu fesili, o le faigofie ia. Lua tatou fesili o le avatu, muamua, afai o lena e i ai lau $100, e faafia ona e tago e toese mai le $10 i lau tupe lena, ia ua e vaai le faigofie. E sa le lau faalua, a ea. Tulafono lea ua faamauina i api o le Tulafono, e sa le lau faalua. A ua misi a, ua misi. E faafia, na i ai lau $100 a ea, le la e alu e lafo. O le fesili a le polokalame, e faafia la ona e tago toese mai le $10 i lau $100 lena? Ioe, e moni. Toe 3 minute ta le itula e 1. O le isi a tatou fesili, o tatou e tāmomoe a le taimi. Fea o i ai tāua le i. Ia. O le a tatou talanoa i foafoaga i luga o le fogaeleele. A, hoi o tatou e o i luga, o hoi autafa, tatou foi mai la i luga o le laueleele. E lua pato. Ioe. E lua pato o loo savavali lava i luma, talanoa fiafia ana i pato. Ia, e i ai foi ma le isi lua pato la e o loo talanoa fiafia la e savavali i tua o le isi pato. Ae ogatotonu e ala ma le pato lea. Le pato lava lea e ogatotonu. O le fesili a le polokalame, e fia la pato la e savavali, a e fia pato la e nofonofo, faatalofa the boys, e 40, faatalofa atu, talofa e faatalofa atu i fale Seigafo, Seigafo Toali, oi sole, oh, Seigafo Toalima. Ioe, fai mai le tali a le vaega lea e 40. Ia toe taumafai mai a ea boys ma lau susuga i fale, faafetai taumafai mai, ae toe sau tāua. Ia vai le la ua mai le au, e vaai ai. Paaga nei o le Aso Lulu. A talofa Iva Malatai, e 40 ona toe ese $100, ona totoe ai lea o lau $100 toe taumafai mai. A aso valu tau fafo, e faaiva te fai atu sole o o make matika paaga leitio e seki. Talofa aso valu. Tulou, ua taumafai mai faamolemole. Afai ua maua ma lau tali o pato, una'i mai ma pato latou. A savavali fiafia pato e lua i luma, talatalanoa, a la foi i ai ma isi pato e lua la e savavali fiafia i tua mai o le isi pato, ae ogatotonu ai lava le pato lenei. Fesili, e fia le aofai o tamai pato? La e savavali, ae ai ni pato o nofonofo. Na ua le atu numera, alu atu ai ma foafoaga o le laueleele. Ioe, ua tā tonu nei le itula e tasi, musika o le aoauli. Faatalofa atu ia Fuialo Brown. E tolu tamai pato. E tolu tamai pato sa ou vaai i ai. Faatali la se i tusi lalo tali. Talofa Desmond. Faatasi ona toe ese le 10 ma le 109 ma le tai. Lelei. Ia, faatali la se i ka atu le tatou pese lea ua. boys, e whā pato lapopoa tasi. Pesepese atu the Crichton Band. Fai mai o lalo lava o le talie, lea o loo savalivali ai nai pato. Faafetai le mamalu o le atunuu, lelei tele o ka fei lou fiafia o lea lava tou te tou te evaeva mai, tusa lava po o le a le tou pisi, faafetai mafuta mai, Pese lea ma outou. Ia, toe sui ane i le afiafi o le aso Lulu. Ia. Margarita Moananu e $10 e toese mai le 100, o le totogi lenā o le lafoina o le tupe i Samoa. Ae, o le matuai detail o le a le sau o le tali lea. Malo Margarita, alofa atu, manaia tali. $10 e toese mai le 100, o le totogi lenā o le lafoina o le tupe. Ia, faatalofa atu i le atunuu, a ia tatou paaga, oi so le vevela, vevela, le vevela o le sau o tali, faafetai lava, the boys, fea le mafuta mai ai outou the boys, ia toe taumafai mai, manaia le aumaiga o le tali, Margarita Moananu o lo o laufofoga fiafia mai, faapena foi, give it back to you, ta, Ia lelei, o le taimi o lea ua 4 minute ua tea ai le itula e 1. Ae o lea ua maua a tatou tali, a foi na fai atu a le polokalame faigofie. A o foi tatou e muamua ona avatu nai mea faigofie, a ea. O le a tatou o mo le Tala o le Tupe, a, Tala o le Tupe. La i ai lau $100, ona alu atu lea o le fesili, e faafia ona e toesea mai le $10 i le 100? Oka le sau a le matematika, a, a. E le iloa atu nei e le polokalame, na e kofo uma a outou ma e $100 le taimi lenei, amuia outou. O le tali sao e tasi, e faatasi, lea na maua mai pei ia o le, o le tamaitai ia Eva, a, ia, lea na maua mai e faatasi. O le faa, o le faamaninoina, faamaninoina la lea o le faatasi. A, a e tago e $100 o le fesili, e faafia ona e toesea mai le $10 i le $100. Lona uiga na o le faatasi, aua foi a e tago e toese mai le $10 i le $100, ona totoe ai lea o le $90. Ae o le, o le palo lea na i, o le $100 a, o le fuainumera. Uiga na o le faatasi a. Aua a, a faalua, ia, e le o 100, la e totoe le 90, 90, ea, e seki. Malo, malo lava, malo le Eva, faafetai lava, ia va ai ai. Ona tātou see mai ai lea ia Pato, tamai Pato. Manatua foi o tātou evaevaga ia faale-mafaufau. E niniva ai lava le mafaufau, a o le tele ia o le aoga ma le aoga e maua ai. Ioe. Na fai atu le fesili, e lua, ta, e lua ia pato la e savavali fiafia i luma atu o le isi pato. A o tua mai foi o tua mai foi, la e savavali fiafia atu ai foi isi pato e lua. E i ai la ma le pato lea i le ogatotonu. Ona alu atu lea o le fesili, e fia le aofai o pato ia o lo o alu le latou laina i luga o le auala? O le tali, lea foi na maua mai, pei ia o le au boys lea na maua mai le tali. Na o lo o faafofoga mai na i Sydney, Australia, talofa, faafetai le mafuta mai. O le tali e tolu, e tolu a, a. O le lua la i luma, lea savavali i luma o le, ta, i le, i le, i luma o le tasi, a, ona tolu lea. Toe fai atu lea o le isi tamai fesili a le, a le Capital Radio. E i la ma le isi toalua la e savavali mai tua, ae ogatotonu ai le pato i totonu. So, o le tali, na o le tolu a tatou pato. Faafetai le mafuta mai, ua 7 minute o te ai le itula e tasi. Ia, tatou musika lea te saasaa mai ai. Latou o lo o faapena ona mafuta mai i falefaigaluega, faafetai lava i le faaavanoaina o lou taimi e tuu ai lau galuega faigata ma le anagatā, ia e mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le laumua. Faafeiloai atu ai le lau susuga Kevin, Kevin Schwalka ma le tou aufaigaluega, i ina le tou falefaigaluega milionea lena, malo lava galulue lenei aso. Nai avetaavale le faagaloina lava outou o le faigata ia o le tou galuega, aemaise lava aso faapenei, timuga ma le maseesee o le auala, ia o lena o lo o e you know, faafoeina le pasi ia o lo o i ou aao foi soifua o pasese uma na o lo o i ai i totonu o lau pasi. Ia, malo le galue. A ea, ia, ae tautuana, ia, na o le faamanatu lava, faamanatu lava, a, te i foi lava ua alu lava lau alu i lau saeueu i lau telefoni. Ia, e le tilotilo le taua i luma sipa o le itu o le pasi, ae ou te lagona e le faapena. 9 minute o tea ai le tasi, malo le galulue Samoa. Ua 12 minute ua tea ai nei itula e 1 o le topetope ia o le alu a tatou taimi, ia ae manaia foi lea le fai lava ma tau atu o le taimi. Ia e fiafia i ai le au galulue i le tuliga o le taimi e vave ai na manava. A ea, malo galulue. Talofa atu i le susuga ia Saulaga, ia le ua mafuta mai, a Pali'i sina leo ma si ona tinā, talofa atu, ea, ua vela le leo ma faapāpā, malo, malo, malo le bake. Ae, a o tatou i ai pea i le Tala o le Tupe, tatou $100, a, ou te, malo lava, malo lava le, le, le eva mai. Ou te iloa foi, a o i ai si o tatou tofi Samoa i faiga palota, alo atu le atunuu i faiga palota, lea ou te iloa lelei le toatele o le, o le atunuu o lo o faapena ona lafolafo tupe i Samoa, ia e fesoasoani ai foi i o tatou tauaiga, malo, malo lava. A, ona o, mana, o manatu, manatua ai lea o le faiga palota lenei tausaga. O se faiga palota ese, ona o le toatele o sui tamaitai, lea o le a tāmomoe ai le faiga palota. E sao lava e au lava le ina i lau o tinā ma tamaitai, ia ae pau lava tatou o le tatalo, talosia le faamoemoe ina ia uli ma sao, sao ma uli a o alo atu i ai si o tatou atunuu. Ia ae malo lava le lafolafo tupe, faafetai lafolafo $100, vaai le manaia o le faaopoopo ma le toese lea na sau. Ioe. Ae faafofoga mai le pese lea a si ou uo lea o Pesa i Leota. Fai mai na ia e leai sana mama. A maea lea, aua te alu ese ma lau leitio ma lau telefoni. Ah, sila maimoa mai pea e uma toe omiomi atu le tatou laina o mafaufauga. Tatou eva atu e ala ia e vai lea ua 14 minute o te ai le itula e tasi. lava mai ana moa. I le sasao o le leaga o alii toga. Fai mai o tala i fei o le ula lena e matautia tele pei o Koriata na kolone ai Samoa atoa i siana po le faasoesa. Se mea ina leaga tele o le pologa o le pule esea e isi tagata. Talofa e la o Samoa o pei o Isaraelu ana mua na soifua i lea taimi alii se toalua. O ni alii lalelei e pei o Tavita. O le atiogi e si o latua a fe e po le tuaa o lo latua a o se aiga faamanuia i lai so se faagatama. Ua ita tele tama i le mea ua tupu ua fia faaola i lo latunuu. Tala i feina nofo i Salafai o mai i Upolu i se faiga ai ua avau le taua tele aiga i le tai. O le manu Samoa na muamua maua ai. Ua alalaga atu tama i tagata na i ai aua le mai motu tu ae mata nofo mai malie mata i vaai i lau mai oi mai wala latou pese usu mai. Makamaka me, makamaka me, ta Samoa, ta ia sese. Makamaka me, makamaka me, ta Tonga, ta ia pe na fatala i fei i le taaloga lea. 200 Samoa Tonga e leai se mea. Ua agi Tonga i o latou vaa i le mea ua igoa nei o le tulatalatala i fei ua alaga i le fia o la fai ai malanga tau Tonga. Ua malie toa ua malo tau le a o alu o te le toe sau a o te toe sau le uliuli folau ai o te le toe sau i so'u fia tau. Tupulaga manatua o le tala lena. Le igalo ia oe nai tamaliina. Le galuega taua sa lafai ana e ai Samoa ai le pologa le au sootu na mafata o lasua faaulua i manu Samoa na. Le au sootu na mafata o lasua faaulua i manu Samoa na. Ulua i manu Samoa na. Talanoa manu i gagana o taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Le tioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao ngai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo i nei Samoa. I niseti taufau le suamalie o le vine ula. O le a seʻi aumai i lalo te isi a le tatou musika lea faamolemole le mamalu o le atunuu ona o le tatou taimi o lea tuli tamoe o lea ua 23 minute ua tea ai nei le itula e tasi. Ia, e avatu foi le faatalofa i le ava tele ma le faaaloalo, a faamalo atu ai le malaga manuia i latou o lo o faapena ona asiasi mai i lenei vaitau o le tau malūlū i totonu o le laumua a Wellington, ia ma le talafatai o Wellington o fea lava se pitonuu o lo o, o lo o e alaala ai, ia o lea faatoa e toai taunuu mai le faigamalaga. Ia, faamalo le malaga manuia, ia asiasiga foi i aiga ona o fuafuaga ma faamoemoega faaleaiga, faale-ekalesia. Ia, malo le malaga. Talanai maia lou sa, ia, maua foi se asiasiga saogalemu, ia, ma le matagofie, ma le fiafia, ia, a o i ai foi i asiasiga i totonu o le laumua. Le sau o taeao e Ae talu ai la ona o le tatou taimi, a o le i ai le isi a tatou, pei e fiafia le polokalame ona o le atunuu o le e fiafia e faafofoga mai, ia, ma pei e, e tulituli mai lava ia nai fesili ia e faapasi ai le taimi, pasi ai le tou taimi na o lo o feagai ma galuega. Malo lava. Ae toe faafofoga mai la, ia faamolemole lava, lea ua uma le Tala o le Tupe, ia lea ua uma le savaliga a nai pato ia na alu le latou savaliga nei i le taeao. A o lea la o le a tatou o atu se i feliuliuai a tatou mafaufauga i lenei foi aoauli tau malūlū, ia ona toe faaauau atu ai lea o a tatou musika. E faapea la le fesili, faamolemole a, ua seki tatou. Ua faafuasei lava ona loka oe i le potu. Ioe, faafuasei lava ona loka ia lau susuga i le potu. O le potu la lea, e tolu ona faitotoa, 1, 2, 3. Ua e fia alu i fafo, ua e fia sau lava i fafo ona na ua loka oe, e mafai la ona e sau i fafo. Ae tasi lona, e i ai nai faafitauli na e poloka atu ai oe. O le faitotoa muamua, matua lea na fai atu le polokalame e tolu faitotoa. Faitotoa muamua o lo o sasao ai le afi. Ioe. A lea e te fia sau i fafo. Faitotoa lona lua, ia e tatala atu, ia la e faatali mai ai le cowboy ma le laau malosi, ia po o le fana tulou, lona uiga e ui atu loa i ina, ia faaumatia loa oe, faatali mai ma le laau malosi. Faitotoa lona tolu, ia tilotilo atu, ui, la e faatali mai le liona. 3 tausaga e le i ai le liona, talofa e se liona. A o lea ua loka faafuasei oe, a ua e fia sau lava i fafo. O le fesili, faigofie, o fea o faitotoa ia e tolu e sefe ai oe? Ia, faitotoa 1, 2, 3, ia, lena, ia mai faigofie lava. Faasee mai laia o lau tali ae faafofoga mai i tatou musika. Tolu faitotoa o le potu, fea o faitotoa ia e te silafia e te sao mai ai i fafo? Ia, ae aisea foi, e alu atu ai ma le aisea. Le masina ua vaai ai luga o mauga ma Ia, ae asiasi mai loa ma le tamaitai o Tofagameke, faame'i. Ioe. 27 minute ua tea ai le itula e 1. Aua ne i galo, toe faamanatu faamolemole le mamalu o le atunuu ia ma tatou paeaga tufa le tatou polokalame a ea tufa faamolemole. Faatalofa atu ia i fale Segafo Segafo Tualima, ia vaai, fai le sala i fale. O Sulufaamalama e le i fai. Oi, manaia foi le tali a. Uiga la te fefe e oso i faitotoa ia e tolu e oso loa i Faamalama. Ia, se i Australia lau tali ona e le i fai atu le fesili i se faamalama. Ae faafetai, malo le Eva, alofa atu mo oe. Faitotoa muamua o lo o sao ai le afi, a ea. Faitotoa lona lua o lo o tu mai ai le kaupoe ma lana pom pom pom, a ea, laau malosi. Faitotoa lona tolu, ia o la e, la e, la e kalafai si liona, la e nofonofo mai le liona, a, faatalitali mai ia oe. Faitotoa lona tolu. A o le liona lea ua tolu tausaga e le ai, luga ua matuai lagona le fia tausaga, a, fia ai o le, o le liona. A, talofa Kevin Schwalka, ia, e, fa mai Kevin, tatala uma faitotoa lua ma tolu. Na me. O ka le manaia foi o, o le filosefa a Kevin latou ia, nice. O le, o le, o le tali a Kevin Schwalka, fa mai e tago e tatala uma faitotoa ia faitotoa lua ma le tolu. Ia, o le tamaloa la lea i ai le laau malosi. Tago loa la ia fana le liona. Tago loa fana le liona. Faafetai a Kevin taumafai mai ae oka le sese o lau tali. Ia, faame'i ma faasau le tali faamolemole 10, o lea ua afa tonu le itula e tasi. Manaia tele le faasoa a le atunuu e maua ai foi isi mafaufauga. A ea. Toe taumafai mai ia boys mai Australia, oso i fafo le faitotoa la i ai le leona. Ai fai, ai fai le leona. Ai sole, ai fai le leona e alu e ai le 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 fanga la i sau. Ah, manaia, manaia tele mafaufauga boys. A ea. Mamao le sau lou toe taumafai mai boys. A ea. Leaga tele lena. Te e le alofa tele ma lau fai o tali. Toe taumafai mai faamolemole. Ia foi tātou, tātou e vaevaega, e i ai lava le happy ma le fiafia, a o totonu o lena fiafia, o lo o afiafia ai le aoga ma le faleaoga. Faafetai Samoa. Ia, sa atu lenei a pese faatalofa atu ai, ia momoli atu alofaaga mo i latou uma lava o lo o afifio ma papaaao i lenei alaalafaga aulelei Siupapa Falelatai. Io, io, ia, siva mai. Faatalofa atu, a, ua, ua vevela le tatou taaloga. Tailo foi le, tailo foi le finals a le Sifi ma le Crusaders o le a, Saulaga talofa nga o lou liu loi a oso i fafo. Faitotoa i le liona. Oh. Manaia sau le tali vaai. Na ua kaamilomilo ai a, kaamilomilo ai a, toe taumafai mai faamolemole. Toe lima a tatou minute ia tatala atu. Ah, ia, a mo tatou tali. E ala ona tala umi atu, o ka le manaia o le faasoa mai a le atunuu. A o mea sa, sa le o silafia e le isi, ia, la ua, la ua na silafia. Pei foi la o au, o mea na ou le iloa, tele ia o lou faleaoga le maua mai ia outou. A sina leo, faitotoa lona lua, e sefe mai ka ika i le cowboy, doa, i lo le mu i le afi, po o le toalua e ai kaikalio. Tasi la le fefe vale lea o lo i ai nei, a. Tasi la lea palaai. Faafetai a Sina lea o le mafuta mai. A koe ki ki a sa o lo tali a ea a sister. Ua toe 26 minuti ona tā lea o le itula e 2. A tā le lua ona faamaea foi lea o le tautua. Sau ia oe o lau penina, liuliu mai au foliga, ia e pito. Ia ma o le o lo faapena ona fetu, fetuleni mai pea tatou Superman, Superwomen i le tatou tali o tatou sili. Faatalofa atu i fale, lea ua toe taumafai mai, faa-Superman loa ae oso le faitotoa. Ae oso le faitotoa mo le afi, manaia e a ua e, ua, ua e manao ai ai a, faafetai, manaia. Oi, ua se galue fati, lou alofa ia oe hani, o a ni fua o sou alofa, fai lea ma vai o lou ola, e faapena oe suga, le amataga o mafaufauga, o le a uma lava le tausaga, ae leai ma se iuga. Faaui e oi lagi, ina e fai tino ia, se i e malaga atu i tu e fā, e tau lou fiafia. Pua oe ua i mauga, maligi mai e i ou lagona, e mo le uila i ou fanoga, ma fai titili u le alofa. Oi, ua se galue fati, lou alofa ia oe hani, o a ni fua o sou alofa, fai lea ma vai o lou ola, e faapena oe suga, le amataga o mafaufauga, o le a uma lava le tausaga, ae leai ma se iuga. Ua toe 22 minute ia ona tā loa lea o le itula e 2. Ae o lea lava o lo o taumafai mai lea atunuu ia a saulaga i lana sau faaselau ia e fai mai na ia e i ai lava si tamai pule itiiti lava lena e oso atu ai le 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 tamai a pe se cat door ia vaai. Oso atu lea i totonu oso atu ai i fafo. Mea lea ou te fiafia ai i le mamalu o le atunuu a ia. E avatu E avatu le tatou fesili o le polokalame. Ae nonofo lava latou i lana ia pule faitalia ma sui ma aumai ai lana tali. Malo saulaga, faafetai ou mafaufauga fagota le loloto, ae faamolemole toe taumafai mai. Manaia, manaia lau scenario, a ea, ae leai faamolemole. O le a uma lava le tausaga ae leai ma se iuga. O le a uma lava le tausaga ae leai ma se iuga. Ina ne i uma atu fasaga a ua mule foaga. Lea ua taunuu mai Victor Mafanu, ia, avatu la faafiafiaga. Se i tau faanofo filemu ai le mamalu o le atunuu lea ua matuai hot hot mai ai i luga o le tatou leina i le taumafaiga mai a po o fea le faitotoa. A, 1, 2, 3 e sefe ai. Faatalofa atu ia Margarita Moananu lea ua toe taumafai mai oso i le faamalama. Ia vaai tasi la lea faalogotā lea ua nofo lelei ma faaopoopo i le faamalama. Faafetai Margaret, taumafai mai, alofa atu mo oe. Ia, faafetai pe afai o faamalieina i faafiafiaga o le aoauli, James Moko, na ua alo atu ia le falefaigaluega lea Terry Pololua mo le latou malologa. Ia vaai, amuia outou. Ia, na foi la tausami tou, ah, o le a? O le a le afternoon tea? E tasi ae lasisi au nei uō, ae toe, a, toe oo mai loa, a, toe oo mai loa le sa o sina leo. Faitotoa lona lua. Ia, manaia, manaia le tali ae puupuu. Aisea, manatua vaai. Tasi la lea le faalogo lelei i taimi e fai atu ai le faiaoga. O le au le, o le au le faalogo lava ia i le faiaoga i aso lava ia. A. Lea, lea ua sau fai mai o le faitotoa lona lua, ae le i uma lau tali, aisea le faitotoa lona lua? Ioe. E le faapea e tauai mai full stop, tauai mai ma aumai ma le faamaninoina o le Tala o le Tupe. Ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 2. Ah, manatua foi, ah, a aumai lau tali ia faamanino, faamalamalama. A ea. Ae o lea ua maua le tali. Ah, lea la o le au tago e faamatala lelei atu. A lea ua maua le tali. Ah, faafetai tele lava. O, o le taumafai mai a le mamalu o le atunuu. E, e ese le anoa, a, o mea sa le mafaufau i ai, a la ua oo i ai le latou a, filosefa. Lea la ou te fai atu ai a, o le tele ia o au faleaoga e maua mai le mamalu o le atunuu. And I want to say thank you so much. A ea. O le fesili na fai atu, o le tali sao a o le faitotoa lona tolu, lea na maua mai e, e Kevin Schwalka ina ua maea ana suesuega faaloia, faafaamasino, ioe, faakamuta, a faapule, ia maua loma lana tali i lana sau faatolu ea pe a. O le fesili, ua loka faafuasei oe i le potu, a o le potu lea e tolu faitotoa. Ua e fia alu lava i fafo, a ea? Ae peitai, o le faitotoa muamua, o lo o sasao ai le afi. Uiga e ala atu ia, e te mū, a, e afaina le soifua. Faitotoa lona lua, o, la e faakali mai le cowboy e tama sasao foi na e. A, la ia ma lana laau malosi. O lona uiga e ono afaina lou soifua. O le faitotoa lona tolu, o lea o lo o faatali mai le liona lapoa. Ae fai mai le faamatalaga liona lea, 3 tausaga e le i ai le liona. O uiga, ai ua fia ai se liona a ea. O le mafaufau loloto. O le tali, o le faitotoa lona tolu. O le faitotoa lona tolu. Aisea? O le liona na e manatua nai vailaina ma fasilaina na e alo atu. O le liona ua 3 tausaga e le i ai. O lona uiga, o le liona ua mate. A, ia o se liona ua 3 tausaga e, o le liona ua mate. A, ia o le faitotoa loa lena e alu i ai. A, na ua sefe. Ua o le liona la e, e le o se liona o la e ola le liona ua mate. 3 tausaga. A, 3 tausaga le ai. O le vailaina lena lea e, e faapalopalo atu ai. Ia, a o lea na maua le tali. Faafetai Samoa, le mafuta mai, ae sao loa ma the boys. Talofa e. Thank you boys. Fai loa le salamo i 23. O Ieova o lou leo, ia manaia. Ma lau afioga e faamafanafana ai. O Ieova o lou leoleo mamoe o ia, o lau upu ma lau afioga e faamafanafana ai le leona. Vaai la ia. Manaia foi le tali a The Boys. Leai faamataupu silisili mai i. Faafetai tele lava o lea ua maua le tatou tali, ae ua, ua ou iloa ai foi i, a, i, i, i le mamalu o le atunuu lea sa taumafai mai. O le, a, filosefa eseese o lo o aofia ai ia, le auloto tetele, a, o le au pala aai. Ua lifa mai le e liuloi, a, ia o le au vaega ua nonofo ma faaopoopo, a, e fai atu e leai se faamalama ae nofo ma tuu i ai le faamalama. Ia nonofo ma tuu i ai le tamai faitotoa foi lea e ulufale atu i ai le tamai pusi. Ae le i fai atu lava le polokalame, mea la lea ou te faafetai atu ai i le faaopoopo ma faalautele ai le tatou polokalame. Ia faafetai Samoa, ia ma o le iuga foi lena o tatou faiva o mafaufauga o tatou evaevaga i tatou fesili. Faafetai le mafuta, a Sina Leo, se i koe o le aoga amata. Ia lelei. Ia ma o te fia tāina atu nei pese momoli atu ai le faafetai ma le faamalo ma alofaaga i a tatou paaga ma i latou uma lava lea na taumafai mai i le tatou you know, sina mea taumafa o le mafaufau e vaivaiga o le aoauli o le Aso Lulu. Faatalofa iā Figau iā Isila o lo o eva mai ma lana fatu mumu lapoa and a thank you and it goes back to you too. Ia, soo falemoe, pese lenei mo outou. Tofia avea. Ia, le tatou musika lena, e faigata ona faatofa, sao lelei lava lea upu. Ae ua oo mai foi le taimi o siui o le ua maea le tautua. Ae ou te le i tuua le nofoa, e toe fia momoli atu lava le faafetai tele i a tatou paaga. Si tamai taimi lava e tuu atu ai a tatou vaivaiga ia e fesili faiva o mafaufauga. E ese le tou taupati mai, faafetai tele lava. Afai e le lava lau faafetai, faamolemole le Atua faalava atu. Ia, manuia foi tiute, The Boys, faafetai le mafuta mai. Ia, o le a foi se tautua a le tuafafine, ua le, le afafine, le uso, ia, ua le tautamalii. Ia, faamolemole le Atua faalava atu ma faamagalo mai. Ae ou te le i tuua le nofoa, ou te fia faamavae atu i si laina lea. E le tauilo a tama tausala. E le tauilo tama tausala. Ua ala ona ou fia faamavae atu i lea laina, ma lea foi muagagana lauiloa a le atunuu, e faatatau lea i a tatou paaga ma le faafofogaaga a le atunuu. Faafetai la outou faatausala i la outou tiu faamatalaoa i lenei lava tasi ma le afa itula na tatou mafuta ai. Faafetai ou faiva a manaia, faafetai lo mafuta mai. Ia, ou te fia tuua ai la le tatou tautua, tatou tautua faitoatele, e le tauilo tama tausala. Ia, mai le tautua lea a le siufofoga le laumua, i lenei foi aso. Faamagalo se gagana ua sala ese, ae o alofaaga e le mavae, ia mo tamā ma tinā matutua uma lava o si o tatou atunuu. Le nonomanu ma le talosiaina o tama fanau a Samoa e le vasega o le au Sa Levi, a feoi o le talalelei, faafetai tele le fai tatalo. Ia ae mo le taimi nei, e faatofā, faasoifua. Aua ne i galo toe kī mai lau leitio, ia ma le sila mai moa mai ia tatou le alaata, le app a le leitio, ia ma luga o le Facebook. Ia toe feiloai ai ia ma le aufaigaluega ia Tasi, ia ma Tufue i le aso a taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Pulemagafa Talatalaga Asimilo, faasoifua ia. So o se mafutaga ua mautu ma ua mafana Le fili e taumafai e le peti ma ia faaleaga Ia e nofouta i le lalelei o nei mea uma. fa'i lou agaga i le Alii o le faaolataga. Ia manuia oe lo'u uso ma uo. O le a ou fo'i ia te uita i lou loto. E tasi ae lasisi a'u nei uo, o manu fili.